lea ua ufitia i Vaimalu le uulima na alualu mamao. Ua mapu foi Tuigaolo le toa na lagitaua, a o lele ua mavae Sauila, ua tepa foi i lagi le mua ma le faasagi i le Atua, e pei ona feagai ai le aufaigaluega totofi a le Atua ma le mamalu o le atunuu ma le fesagaiga ma le Atua i lenei aso paia. Faamalo le tapuai, malo le onosai, faamalo foi le tauatai, faamalo le folau manuia Samoa. Ua tea i tua Apolima ma ua mapu atu i Fagalele i laolao lelei le folauga a Samoa i lenei masina, le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia e ui foi ina fai i lagi le folauga a nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise o auauna totofi a le Atua, ae faafetai i le Atua o lo o faatoe i tatou e toatele, faia Lona finagalo. Viia le Atua, Aleluia, Osana. Le Aso Sa mulimuli o Ianuari le Aso Sa mulimuli o Ianuari, aso 29, 2023, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bidwell Lisini, Ausetalia, Vaalua ma le Koufamo 88.0 94.3, le auaunaga le ataatanoa i le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai tala o mea o tutupu o le a tutupu tau tutupu mai Samoa, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, ia aemaise foi le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Malosi o le Telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga o le mamalu o le atunuu, i si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i talafou moni ma le faamaoni ma le ataatanoa a le Telesa, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai i auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcos Hazelman, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeiloai foi i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Susuga ia Reverend Esau Viona Leaga ma le faletua ia Upulasi. Ia, le Afioga i le Sea, le faletua foi, ia lagona foi le faanoanoa, ia, o lenei foi itula, ia, pe le foi mama e, o uo mama e, o auauna totofi a le Atua, ia, ua motusia foi ia mafutaga faalelalolagi nei, ia ona o le valaau paia a le Atua i lana auauna le sa avea ma sea, le Ekalesia Metotisi, le puleaga i le Matagaluega i Sini i Ausetalia. Momoli atu ai foi alofaaga ma faamaisega i le polokalame le Maota Samoa, le viiga, o viiga o le Atua i lau Afioga i le Faletua Kasalautele, aemaise foi nofo a alo, paia o aiga galua, ia, maua foi e oe le Faletua le Peresetene o le Auuso Fealofani, ia maua foi e oe le Peresetene le loto tele, maua foi se finagalo lelei mai le Atua, ia aua toe aso o le sa pele ma mamae ia te oe le faletua, oe foi le uso, ia a o se uo mamae foi ia ita nei. Ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaio Poleka. Faatalofa foi i le faafeagaiga le Ekalesia EFKS ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, Susuga i Toeaina o le Ekalesia, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia IOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama ma le faletua ia Katenari. Faatalofa foi Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, aemaise foi Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu i Brisbane, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, i le agaga faaaloalo e faafeiloai ia te outou uma. Malo le onosai, malo foi le tautua i le Atua. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, le tina malolo manumalo ia Pevi Tautua, maua se aso Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, faafeiloai ia te outou uma. Faatalofa i le ao sinasina si o tatou atunuu, malo le onosai, le soifua matua o lo o feagai pea ma outou. Faafetai i le tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o Samoa. Faamanuia pea le Atua ia te outou matua matutua. Faatalofa i o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia avea ia musika o lenei alaleo se faafiafia loto ia te outou, maua ai foi le malosi, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai pea ma outou. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Talofa i le paia o Aiga ma latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. Ia, faamalo foi le onosai, avea foi faiga malologa i Kalifonia i Amerika, ia o se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters, ia ona o le lagolago malosi o le polokalame nei. Le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Woods Alele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Vaitovi Filemoni, Susuga ia Felise Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Fetalaiga ia Alofi Popa Ole Patuu ma le faletua ia Viena, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Asovale Faalavaau ma le nofo a alo, Maasiliifiti Fulisia Inuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu, Toalima Pope ma le faletua ia Faiainoa, Momoemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Malo soifua manuia i lau Afioga Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, pea foi Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Frederick, Papaalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Talofa Moananu, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Maumau Salafa, pea foi le tama matua ia Tupai Lefau ma le ia Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa, malo lava le soifua Tapuai, pea foi Seumalo Fereti Fuga, Pepe Siitia Epa, Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, Tama Matua ia Saipele Kome Saipele, ma le faletua ia Anofale Kolisi, Aloisi Korileota, malo le soifua manuia. Telesia Sekolatika, malo lava le soifua maua i lenei aso. Pea foi Oloamanu Usini ma le faletua Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Tina Matua ia Olele Matapula, talofa Olele, paepaea lelei a le Malietoa Tolu Esera ma le faletua ia Trish, Malagaoma, Mati Malagaoma, malo lava le onosai, malo le soifua. Faanaea upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akiau, le afioga ia Fatialofa Povi Faleula ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Poloma Branch, Pule Lealofi, Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, aemaise foi le Saili Vao ma le faletua ia Peresitene Tuifaasisina Perkins Tauvao Hiro, mafuta mai Faalai-palauli, malo lava le soifua manuia. Aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi ma le faletua Pitone, malo lava le soifua manuia ia te oe le tama matua Pitone, ia po o okay pea tatou. Faailoa mai pea o soifua maloloina oe le tama matua, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, pea foi a fai Fai vaaiga le ana, Taatiti mo Kisiota, le Fauaitu Misa Nanaimafoe, Silia Laei ma le faletua ia Lelovi, Tama Matua le Susuga ia Papalii Tago, malo soifua manuia Papalii tele, Julia Moli, Manusina Bert Joseph, RJS, Fonoimoana Pelesauma, faapea foi ia Namulauulu Esera ma le Tausi, Tuala Maria Blacklock, Faatili Tamausu Patolo ma le tausi ia Matalena, talofa Faatili, Tologata Matafai Samuelu Avito ma le faletua, Heni Autagavaia, faapea foi tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko, Peni ma Ianeta Motunuu, Lofi Posi ia Moapeilua ma le tausi ia Rosita, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Afa Malau Brown, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu Ross Tuiletufuga, pea foi Toa Niko ma Folorina, Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selestina, Tiosa Faatonu Niumata ma le faletua ia Atalina, a Tiono Tiosa Faatonu Niumata ia Elestina matua tele foi. Faapea foi le uso ia Atalina Patiole, malo le soifua manuia Atalina, Toa Mataio ma le aiga, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa ma le aiga, Tama Matua ia Seiulialii Lagolago, fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia aemaise lava le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Roots Hill, fetalaiga i le Falefitu ia Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, lau susuga Falealii Anau Aiono, faapea foi le susuga ia Asuelu ma le faletua ia Silia. Malo le soifua manuia i lau afioga le Sao, afioga Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki, ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, ia aemaise foi o tupu o le, aemaise foi o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le o maua foi o latou suafa i lenei itula, ae o lo o mafuta mai le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ia te outou uma. Malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo le folau, ia aemaise foi la i latou e feita mai ia tatou i na vaega na e autilotilo mai. Ia faamanuia pea le Atua ia te outou, maua ni loto mama ia te outou, ese ia le loto leaga ma le faitatala. Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hido, malo. Faapea foi ia Poto Fou Soti, ia o lo o popo mai le tatou polokalame nei. Tuifaasisina Broken Tauvao Hido, happy Holy Sunday ma siofo ai u iniganoa. Savainaea faapea le tapaau faasina le afioga mamalu o to se o se kui faasina se Poto Fou Soti, ana Blue Heart tele lagolago le tatou HRPP. John Sa'u, faafetai tele. Sioni Seloti Ese, faafetai lagolagoina pea o le tatou HRPP. Singfred Ann Koleti Tiangi, ia faafetai tele le mafuta mai. Tafa foi lima viia le Atua and my best Josia Leau, faafetai mo le tapuaiga aemaise foi o le lagolagoina o le Blue Heart o le HRPP. Tafa foi lima viia le Atua, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga o tatou mafuta. Feao Taito Swan, faafetai tele, viia le Atua. Ia faapea foi ia Masina Ayang, faafetai faafeiloai mai. Fuga Olo, ia o oe lava o le best. Piuiva, faafetai tele. Mafuta Veta Arona, ia viia le Atua. Timu Auvaa Tito, pea foi le uso ia Mapuni Tauvao, mafuta mai. Tania Lafaele, ia viia le Atua. Hosana John, faafetai tele le mafuta mai i tatou polokalame. Le uso ia Mapuni Tauvao, mafuta mai i Uta i Amerika, viia le Alii. Peretiso Moevao, faafetai tele. Kuini Sofeni Matafeo, ia faafetai le mafuta mai. Tiosa, Tiosa Faatonu Niumata, ia oe lava foi o le best. Sa Samoa, viia le Atua, ma malo Peleseuma, a malo Pelesauma, ia faafetai viia le Atua, faamalulu atu foi malo pe a le o sao le tau atu o lou suafa. Angela Masoe, mafuta mai Melepone, faafetai ia le mafuta mai. Ia Hosana John, ia alu a oe mama ngā lava e kiseki. Ia faafetai lava le lagolago mai tatou polokalame. Ia o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te feiloai ai i lenei aso sa matagofie, ia faatea ese ai foi nisi faaletonu, ia ae tatou faafetaia le Atua ia ona o lana agalelei mo i tatou. Pea foi ia Kalara Sofeni, Kara Sofeni, Kara Sofeni, o lo o mafuta mai Sam, Sam Sela Mulitalo, ia viia lava le Atua, faafetai tele. A o le viiga lea o le Atua tatou te feiloai ai ma tatou lululima ai mo lenei aso. Mike. Ua 26 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na tatou feiloai ai i luma o le Atua i lenei itula o le afiafi, a saunia e le aufaipese EFKS mai Fugalei, ua faafetai ua faamanu, taofo foi, ua taofo foi i lenei lelei na saunia e le Atua mo tatou nei. Ioe, sa o lelei lava, tigaga feika lakou gale ma faasa ia lele na toe saunoa i luga o le media, ia a o lo o alofa mai pea le Atua e matalasi lona agalelei ia lakou ma tatou nei. Ia, a o lo o mulimuli mai lava le toasa o le Atua ia te i tatou uma lava. O le mea lea e tatau ai ona tatou faia na o mea lelei, ia ne i te i ua tatou oo i le aso tatou te opiilima ai i luma o le Atua, ia tatou faamasino loa lea ma le Atua i mea sa e faia ma mea na ou faia, ae viia le Atua. Leai se tatou malu i lenei aso, malu taeao i lenei aso. Ou te talitonu ua faatumulia outou i upu lelei mai i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga sa outou faafogafoga i ai. Talitonu ua tau masuasua foi i lau faafofoga, ia aemaise foi le tausiga o lou agaga faaleagaga i lenei aso. Ia viia le Atua. E le gofie lava le tagata e oso mai i luga e le migao. O lona uiga e matuai maumau lava le Aso Sa Paia o le Atua pe le alu foi i se lotu. Ia ae o le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, Afioga ia Toleafoa le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo. Ia o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga foi o le Aiga Sa Tunumafono o le Aiga Malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rotihio nei, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Sini, Ausetalia. Malo lava le soifua manuia Toleafoa, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise foi le tautua Ekalesia. Faafetai lava Ainuu i le faatalofa mai foi i le paia lasilasi foi o le tatou atunuu, lea ua maea ona e fatulima foi e tusa ai foi o tulaga mamalu o mea nei o polokalame, ae faigata foi le tatou mafutaga. Talitonu foi o lea ua faafofoga foi le agaga o le Atua i le tatou mafutaga i lenei aso. Tele foi tatou mataupu Ainuu, faapena ona mafaufau totoa mai tatou, a na tatou faalogologo, e faapena foi le taimi e osofai ai le fili, ia faapena foi ona aumai le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia e talatalanoa foi po o a foi nisi auala ia tatou te see atu foi i le fili, po tatou vaavaai atu foi i aga o le fili, ia e aafia uma lava tatou. O le tatou aiatatau, o tulaga faapena, ia lea la e te faatalofa mai, o lea faatoa uma ona tau tusitusi i lalo nai mafaufauga, leaga e faigata lenei aso Ainuu, e le faigofie mo ia i aso uma, ia a o le aso nei, ia e tele lava ia le manatu foi, ia e le tatau ona tatou faatamala. E i ai foi mailei a le fili ua tatou vaavaai atu foi, ia ae faigata tele na le tasi le tatou tama i Samoa, ia ma le tatou Vaega Faaupufai, ia ma le tatou hero ia Lealailepule, ia e le lava tatou e tetee atu le fili. Toatele lava ia tama ma tina o lo o fia o e tautaua, ia ae paga lea, pau lava lea le auala na aumai e le Atua i tatou, ia na o le faaleo lava o tatou. Lea la ua tatou faaleo, faaleo, ia ua vaai foi ua sui foi le metotia foi a le fili. Ua le sau la le fili foi lele i latou mea masani, togi mai lea mea, tauai mai lea mea, pei o se kasa le mea lea ua sau. Ia ua tatou fetaui foi lava ma le faamalamalamaina e le Afioga i le Professor ia Fualo i nei mea o kasa oona. Ia lea ua tatou oo foi i se isi foi vaega sili ona taua. O le ala na o ata ai Nu'u, ona o le matagofie o le Atua e faapena ona aumai mea e faafiafia ai tatou. O lea foi ua tatou au i le lotu i lenei aso, ia faalogologo foi i le upu o le Atua i lenei aso. Ia totonu la le Ekalesia, amuia e, mativa i le agaga, ia, ua e o latou na malo le lagi. Le agaga maualuga lava lea tatou te mafaufau ai, ia tatou faasoa, aua ne i tatou ese ma le agaga o le Atua, ae ia tatou faapena ona tatou tumau i le agaga o le Atua, o na o lo o maua ai le tatou malosiaga, tatou te finau ai, tatou te finau ai i le fili ma le tiapolo, o lo o faapena ona, pei e uiga le manaia le taua la ua i ai nei. E ui lava ina toatasi le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le fesoasoani a le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le tatou hero i Lealailepule, ia ae tasi ae lasi. Lona uiga e le manaomia ni tagata se toatele i nuu. Ioe, e i ai le matou pese a le matou ekalesia e faitaga, o mea o pese faaevagelia, e faapea la le pese, Ia, e tu, malosi, e tau mo le fili, a, tetee atu le fili. Ia, a oo la i le faitaga o le faavaivai, ona faapea loa lea, aua lava ne i e fa, na pei e le tau pugou i lalo o faavaivai. A lea la ua keaka i le Tulafono lea ua teuteu lea ua faapasia, a. Ioe. Ua faasa nei la le Afioga i le Taitai Sili na na toe saunoa i se media a, i mea tau le Palemene ma tulaga faapena, ma tusi atu i le... Ia lea la o le se i oo foi la i le taimi foi lea e afio mai ai le Afioga i le Taitai Sili i le tatou polokalame, ona ou fai lea i ai, e aua e te toe talanoa mai, ae tusi mai. Leai, e le, e le, e le tau tusi leaga o le mea lena lea e faasa, e faasa ona toe tusi le Afioga i le Taitai Sili, e toe tusi i o i le Fofoga Fetalai. O le mea la lea nei, tatou aemaise tagata foi lea e mafai ona faamatala i sign finagalo ia. Mo e tutuli. Mo e tutuli. Atonu e le malamalama ai le vaega lea. Ia ona tape loa lea o le, o le sound lena tatou faalogologo ai o tatou. Ia ona fai lava lea o tatou faamatalaga, atonu e le malamalama ai. Ua le iloa se mea e kulioso i ai nei tagata telefoni. Ioe, o part lava o le finauga. O part o le toilalo. Ioe, e le gata i toilalo. Ua osooso nei Laauli i luga o le media ma TV, faasalalauga o lakou o lakou leitio ma lakou a, ia ua oso nei faaleaga, faaleaga, faaleaga Tuilaepa. A na o le tasi lava le oso i luga o le toeaiina, kali loa i le faaleaga a. Faalogo mai la, la tauau ina o uma le atunuu e sao mea nei e fai mai, e faasa sao loa si toeaina. Leai. O le, o le agaga lena e tasi o le saunoaga a Laauli, a, ia fai mai, ia lau lau pepelo, a, lau lau vaivai, a. Ia, ae ta te vaavaai atu lava, a, ia na a ka moe le 10 mita e le i umi ae sela. Lona uiga e le se tagata malosi. A, a lea la e fai atu e vaivai ae le malie ai. Lona uiga o le a le vaivai lea, le vaivai malosi. La ua tatou iloa le pepelo lea ua maua, a, tatou iloa foi le tatou pepelo. A o le mea lea e fai mai, lau lou vaivai, a, lau lou pepelo, lau lou vaivai, o le a la lou vaivai, a, a lua tau momoe nei ma le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, a, te lua mili i le 100 mita, a, e taunuu Tuilaepa e le taunuu ia la. Po ua tele foi lena 100, a lava se 10 mita. A te fai atu la. Ua oti. Lea le fai atu ai nuu, a, le uiga le upu fai mai, lau e la e iloa atu e le atunuu, e le se tagata malosi. E te vaai atu lava e le o malosi e, a. Lea la e fai mai, lau lou vaivai, a la e vaai atu a vaivai. Se oe se ko le afoa se. Ioe. Ia le agaga lena, e le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia faatumulia foi tatou i le oa faaleagaga mai le Afioga Paia a le Atua, tatou talatalanoa, tatou eva. Aua ne i galo foi nai tatou, leai o tatou talatalanoaga o le tatou show. Tau ona amata mai le tatou polokalame o le show a le Maota o Samoa Viiga le Atua, tatou talie. Pei foi o tatou talafina le pei ona masani ai tatou eva. Ia e a tagata foi na le le fiafia ai foi i lea ituaiga show, ia ituaiga ia e le se tatou mea e mafai ona fai atu i ai. Pau le mea ia ina ua faaali mai loa e le fiafia, ia, it's okay, aua e ua i ai foi le auala a tatou ia e tuusao lava i le vaaloa. Ia lea la ua tatou vaavaai foi i le tulaga lea ua i ai nei, ia o le toatele lava o tagata e fiafia i totonu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia o tagata e fiafia i le tatou show ma le tatou polokalame. Lea foi ua aafia mai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia viia le Atua. E tatou te le maua ni tagata faapenei, e seasea maua. E le soona o foi le mamalu o le atunuu aemaise lava ia tagata aloaia po o le Afioga i le Taitai Sili, 23 tausaga o avea ma Palemia o Samoa, 16 tausaga o avea ma tagata e vaaia tatou tupe totonu o le atunuu, ma tausaga e fia na faigaluega ai. Ia, a o le vaega lea e omai fai ia tulaga faapena, ia, toatele o latou e le i faigaluega i totonu o se galuega a le Malo. Ia, e laki foi pe a faigaluega i ni galuega lelei a ni kamupani. A o le tele o latou tagata e le i faigaluega i totonu o le Malo. E le i i ai ia ma se upu ua faigaluega ma malamalama i mea tau le Malo. Ia, lea lea ua o atu i totonu o le auala faasolitulafono, ia lea ua omai ia ma auala ma tulafono faasolitulafono. O fua na o le malamalama atu o le atunuu, a, tele le faaletonu lea i inei. Ioe. Ia, o le tali, o ai e faasaoa nei mea? A, ua i ai le Tulafono, o ai le Tulafono? O le Ao o le Malo i luga o mea uma nei. Talu ona sau e toe faasao le mea lea ua sese. A, ia lea ua tatou vaai ua tatou o sese. Ae manaia, se i afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili, se i faamatala atu i ai. A, o le a foi sona lagona, a o le a foi se faasoa lea ua tusitusia ia tagata na valaau mai ia te au. E i ai foi nai fesili e avatu foi i le tatou tama, ia faapena foi ona tatou faasoa ai nu. Malo, ia ae tatou te le i o atu i le faagasolosologa o le tatou polokalame, lenei foi tatou aso soifua ma aso faailogaina, ia talitonu foi ia pei na e soifua i lenei masina, ia e se taimi foi ia ona usu atu foi lea o le pese e faamanuia ai lou aso soifua. Ae Toleafoa, talu ai leaga lea ou te faatalofa soo atu lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ma Faatalofa atu foi o le faauluuluga o le aiga malosi. Ah, o lou fesili la lea Toleafoa te fia malamalama tele ai aua lea ou te faalogologo. Lea foi na saua foi i lau saunoaga po o le ta polokalame ea i le aso Tofi lea na faapea ai, aua o le tele lava lau faalogo o faapea o lea sa feausi ia le aiga malosi lea o outou, e aumai ia le Lau Afioga, Afioga Toleafoa mai o i le nuu o Salaia lea sa faaaunuu ai foi ia ona o le taua foi ma le uso, taua faaleuso. O le mea lena Toleafoa ou te fia fesili atu foi e lelei lava le malamalama Toleafoa, o le a se i e saunoa po o le a le saoga o le mea le faalagiga lea e faalagi ai lau Afioga o le Faauluuluga o le Aiga Malosi Toleafoa? Faamolemole. Ia, faafetai lava Inu. Ia, e leai se manatu e fesili mai i ia tulaga. Ia, talitonu le aso nei o le aso paia. Ia, ae pei ona fesili mai foi pei o le tulaga foi lena, ia e i ai le upu foi lena o le manao e le talia e vaivai ai le tino. Ia, o fesili foi lava e tuu mai, ia, e i ai le agaga maualuga foi lena, ia, o le au faalogologo, o tatou uma lava o le aiga, o tatou foi o le uso ma tuafafine ia Keriso, ia, e gata foi lena o le polokalame faapitoa mo nai tagata matutua. Ia, e i ai foi le faaeteetega o Toleafoa e talanoa i tulaga ia Ainu. Ia, e taua tele ia Toleafoa lau fesili, ia, e i ai foi le agaga maualuga. Ia, e aoga foi le fesili e malamalama ai foi se mataupu. Lea foi ua e fesili mai foi i tulaga i le matou aiga, le aiga malosi, ia, po o le faauluuluga foi o le aiga malosi, ma tulaga faapena. Ia, e leai la se mea i ai Nu'u, o le agaga maualuga lava ona e talu ai, o le toatele foi lava o tagata foi nei e faapea o le aiga malosi, ia faapea na feausi ia le aiga o matou i o i Fina le motu o Salaia i Tutuila, ia e mai e toe aumai Toleafoa mai toe tau taua ma Fonoti le tupu. Ia, sa manatu foi na le i ai, ia ae e tele foi e fautua mai foi na le ia, ia a o le mea foi ta te vaavaai foi na se isi itu foi na lea ai Nu'u pe a ta vaavaai i se isi itu tulaga lea i nei. Ia o le tele lava o mea lea i nei o le tele lava o le le malamalama o le toatele foi o tagata. A, ua atu foi le le malamalama o isi tagata, ua atu isi tagata, e leai. E leai se manatu e le mafai ona, e le sao lea faaupuga faapea na feausi ia, a, le aiga a Sa Tumafono i o i Tutuila e moto salaia mai Toleafoa, e le sao lena, o le sao lava o le aiga malosi. Ia ua tatou iloa foi ai Nu'u e le faapea ta te faamatalaina nei mea. O le aiga nei e i ai le pāpā lea o Vaetamasoalii. O le pāpā lea o Vaetamasoalii, o le tama a le teine lea, o le Tuiaana Tamalagi. Ia o le teine lea, o lona aunty po o le uso o lona tina, lea e ka'u o le tuitui o le Gataitele i fina le ia Fega. Ia, a o lona tuagaane, o Lalovi Mā, lona talii lea sa avea ma Tuiatua. Lona uiga la, o le pāpā lea, i totonu o le matou aiga Sa Tumafono, ia o latou fanau uma mai lava ma tofi ai pāpā ia le salalau ai nei i le tatou atunuu, le tumu ai nei tupu ma ee o le atunuu. Pei e aumai uma lava i Safata i le a le Vae Tamasoalii. O le o veins la po o alatoto la le teine lea, a. Lea la le sau ai le upu lea ia matou o le aiga malosi. Ia, faapea la lea na feausi ia Fina le ia matou ma te o e aumai, a, lea pei ona ou fai atu foi i le isi aso foi na le, e fai le vaa a le aiga lenei, a, le vaa Sa Tumafono lea na kuka i Taga, a, lea e fai ai lana upu faa-Samoa kuka i Taga le vaa o le Aiga Malosi po o le Aiga Sa Tumafono po o le vaa o Sagalala, a. O le, o le mea lea lea e pei e faapuupuu faapena se tala Fainale Ainuu, o le tulaga lena o le Aiga Malosi, a. Ia, e le mafai ona feosi se isi, ioe, faafela e lua kulula na o, a. Ia, o le isi vaa na sau ai Toleafoa na omai ai, a o le isi vaa lea na fesili ai le si ona tulafale foi na lona alu lea na lao, a. Ia, ae te sili atu fai mai ua oti lau alii. Ia lea la na puga ai loa lea o galu i lalo sami, lea na maua mai i fina le e Toleafoa, ia ua taoto atu ia si ona i si ona tulafale i Piapia le sami, a, lea na sui ai loa lona suafa ia Galu, ia ae suafa loa ia Alepia, a. O le a le oo tele la i le faamatalaga o ia mea, ae tuli pea lau fesili, a, leai na omai ia ia fina le le matou aiga, na o lelei ai le vaa, a, e i ai le vaa a le Aiga Sa Valasi, ia, e i ai foi le vaa a tautele o aiga, le vaa Fonti, a, ia e fai foi le vaa o le Aiga Sa, Sa Tumafono. Ia, e le sao lea faamatalaga faapea na feausi. Tatou oo mai nei i le vaega lea faapea o le o le kanifa, a, le falefaluga kanifa, a. Ia, o le fanau a Tumafono, e fina le e faatusatusa le malosi o tama ia i le i'a lena, a, o le kanifa. Ia, lea la e base e faapena faalagiga o le matou foi itumalo po o le matou foi aiga i Safata ma Satumafono. A, e afio mai Toleafoa o le Faauluuluga ma Lamutiamanu. Ia, afio mai ia Tumafono ma le Falefa o le Gakanifa. A, e i ai la alo ia Tumafono, o le taua, ia mamalu mai le Taulauniu ma le Utagata. Ia, ma le mamalu ia te oe le Alataua o le Tupu. A, pau foi lea o le pāpā e fai lana alataua. A, ia, o mea lava faapena, e finale, na aveaveai mai ai le uiga o le upu aiga malosi. A, a oo la na tupu se, po o le a lava se mea finale e tupu finale, ia e malosi lava le aiga lea. A, e tau mai lava pāpā uma ia, tatou iloa uma Tuiaga Tamalagi, o lona tina o le Vae Tamasualii. A, lona uiga la, faasolosolo mai ia Sanemasina, faasolosolo mai ia Tuala, faasolosolo mai uma ia Piau ma Tagitau, faasolosolo mai lalo atoa, o le matua toatele lava. A, pei o le tulaga lena finale ainuu ua mafua ai. A o le upu lea o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, a, Toleafoa Toleafoa, a, o lona tama ia Vaafusuaga po o Toleafoa Vaafusuaga. Ia ma tali o le tama lea o Seiulialii, e alu atu la i le nuu lea o Toamua, a, le alo o le atalii o Fina lea o Ale, a, Ale Ulu ma Ale. Ia lea na usu atu loa i Safata maua loa lea o Tumafono ma le teine o Fenuu. Ia lea na usu mai loa le Tuiaaga a Fina lea Vaafusuaga ia Fenuu, maua loa lea o Toleafoa. Ia lena la lea e faalagi ai ia Toleafoa i totonu i o le afioaga ma le itumalo, o le Faauluuluga o le Aiga Malosi. A, ae nofo la ma Tuasiasi i tua ainuu, ia e te teena lea mea faapea na o le matou aiga feausi. A, ia a leai, e sese lena faamatalaga, ma e leai foi se pine faamau o lena faamatalaga. Ioe, a avatu foi ia pine faamau a ia, o le aiga nei, a latoto uma o le Vae Tamasualii, lea tatou te aiga ai. E lana tau, so se mea lava e tupu i o, a, ia e aiga uma lava i le pāpā lea. Ia pei o le tala lena inu e faasao atu ai lena mea, faafofogaaga a le atunuu. O le oga o le oga a le isi fai mai na feausi le matou aiga. E leai, e le faapena le faiga o le mea. Ia atonu foi o ni tala e talie ai, a, ae lelei foi faamalamalama atu, o outou uma lava. E ui lava leaga laitiiti le matou sikete, a, le faatulagaga o Aana ma Atua ma Tuamasaga, a, ae laitiiti lava matou whina le Safata, a, le whina le Satumafono. Ia ae alu lava matou i le tauvaga, a. Tai pei foi lava o Iesu i Petelehema, a, mo e laitiiti le nuu na fanau ai Iesu i Nasareta i Petelehema, a, ia e matua logologo lava tala. Ua pakele lava le tala i le Nasareta, a. E faapena foi la si o matou itumalo, e ui ina laitiiti foi pe manatu faatauvaa ai, a, ae leaga e fai le latou papa, e fai lana lana whina le alataua a le tupu, a. Ia, e fai foi, e tele la tala ou te fia faamatala, ae pei e faaataata faapena, e faailoa atu i ai o le aiga o le aiga malosi. Ia pei o le tala lena Ainuu. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Mafua foi ona ou fesili leaga ou te fia malamalama. Aua o le toatele foi o tagata e faalogologo i lau faatalofa, e faifai lava talanoaga te i lava lea ua fesili mai. Se i ou fesili atu lava. Ua uma foi ona fesili, po o le faataitaiga, ua uma foi ona fesili mai le isi foi tagata, tagata la matou te aiga, matua aiga lelei lava matou, aiga Sa Malietoa. Ia, o fesili mai nei ma faapea mai, e tasi lava le Tapaau Faasisina na o na o na o na o le tatou aiga, a, ua tusa o lea e tautala mai ia ita lenei, a. Ia, ua faalogologo lava lea, faalogologo, ua ita lava, a, faalogologo, ia ona ou fai atu loa lea, ia vaai, aua tatou te manatu, aua le manatu maualalo, a, aua le manatu maualalo le isi tagata i le isi tagata, leaga e tupu lava le tagata ia i lona nuu ma lona aiga. A, e ese foi le tapaau faasisina ia a Malietoa, ia, lea ou te iloa le mea, ia, faamatala, a, se ua ou sasao malosi. Ia, ae lea foi ua ou faalogo foi au ia i, ma e tago e kuko. Faapuupuu lava i ai le mea, tago e kuko le suafa lea Toleafoa, na e tago lea e faitau le, a o lau faapuupuu atu lava, ia, o lea foi e i ai le tapaau faasisina foi a lea aiga ia, a, ma lea foi nuu ia o Fasitootai. Ia, uma lena, faamatala le Tui ia Ana Ae mafua la Toleafoa, ua oo mai nei la le fesili i le mea lea o le aiga malosi. Ia, o au la, ou te faaleiloa i le tali le mea lea, aua leaga pei leaga e mai agai tua i i, a, ou te faaleiloa la tali tele le mea lea. Lea la ua ou fesili atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, se i e faamalamalamaina mai lava le luma o le mamalu o le atunuu, leaga o lea ou te iloa o lea e faalogologo mai le ula lea na fesiligia au. Leai, o le mea taua lena ua sa e saunoa ai Nu, a le agaga ia te au, aua e mataulia foi ia e malamalama lelei lava i lou faasinomaga. Ioe. Leai e se matai e finale soona siisii ae le malamalama. Te gofie ai le matai finale siisii ma tautala i tulaga faapena, e le o i ai sona malamalamaaga. O mea o finale, te malamalama lelei, a o tago e faamatala mai le Tui Fiti ma le Tui Toga ma le Tui Samoa, e faamatala mai e relate uma i mea uma nei. O le faigofie ia. O le mea la lea ta te nofo ai ma finale, o le faapuupuuga la, a tou maua lava le vae Tamasualii, o le pāpā na i Safata. O le pāpā na na tofia uma pāpā ia i ai. O le pāpā foi lea a tou sisi itu, o lona tama pāpā le Tuiaana, tama le lagi. Ia lona, le uso o lona tina o le pāpā, na tofi ma le teine lea. Lea la e fai atu ia na tapai foi lea i tulaga finale, e tele lava le sootaga o le vae Tamasualii. Pei la ou te nofo ma mafaufau, o le laitiiti o le matou sekeke, a pei o i lea e, lea e i ai le power tele, e aiga mai ai le tele o finale o tupu ma ee o le atunuu. Ia pei o lena la e mafua ai le upu, e malosi lava le aiga lea i Safata. E malosi lava latou o le aiga lea. Ioe. E le o le, e le o le malosi foi lea lea tatou te pisa ai o le vaivai foi lea pei o le mea lea nei, lea i ai nei foi nei pei o Laauli, lea e fai mai, lau lou vaivai. Ia a o lea ou te fai atu nei, e tamoe atu la i le 15 mita, e le i mea sela, e le faapena la le mea lea nei. O le malosi, o le malosi lea e talatalanoa atu ai, o aiga, mea foi lena e sau ai, aiga malosi. E eseese la faauigaga, a o le uiga lena o le matou aiga. Malo saunoa Toleafoa, faafetai foi ua malamalama lau faafesili. Talitonu foi o lea lava faafesili ia e aoga mo tagata uma lava. E pena foi ia, aua o le mea e tupu, e tautatala ai tagata foi ia e le pai ai i lea aiga, e le sau ai foi i le aiga lea, a o la e pisa ai fua latou, a o mea o le isi itumalo ma le isi aiga ma tulaga faapena. E faapena foi la Toleafoa lau au foi ia faitau i mea nei o tusi, tusi faa-Samoa, le tele o tusitusiga, ou te faitau ai foi au ia, ma ou faitau ai foi i mea o a foi, o a foi igoa o mea ia i totonu o nuu, o a foi ia tauga o mea na Toleafoa? Faalupega o nuu. Ona ou nofo lava lea o au ia ma ou ofo. Nofo lava lea o au ia ma ou tilotilo po o faapea, pe faapefea ona fai e nei tagata nei mea ae le nuu ai i lea nuu, a, lau faataitaiga Toleafoa. E tele lava foi le manaia uma o tusitusiga, ae a oo mai loa i mea ia o faalupega, ua pei la i ina e oti ai mea nei o tusi, ona la e ese ia faalupega la e feagai ma totonu o le nuu, ese faalupega ia e tusi mai e tagata ia e fai a latou tusi. Pei faataitaiga la si a matou foi ia nuu, Lea foi e faafofoga mai le matou nuu aua leaga o au ou te le tautala i se mea pepelo. Lea foi e faafofoga mai le matou nuu, o le matou nuu, ia, ua silafia foi, ia, fai mai la le matou nuu e tasi, fai mai le matou nuu e tasi e fai mo faataitaiga, si a matou nuu lea i Salailua, ia o le matou nuu, ia, o le suafa Samalaulu, e faatatau, e tasi lava le tamalii e ana le suafa, na o le suafa, na o le tamalii lea o Lealaitafea, pau lava lena, o Lealaitafea e alu i ai le taupou lea o Samalaulu. A o le taupou lea o Iliganoa lea ou te igoa ai, e alu i le igoa lea Savainaea, pau lava lea. A leai la se Savainaea, faatoa faaaoga ai loa lea o le aiga lea Amituanai. Lea la e i ai le faalupega lea a afio mai le aiga Sa Amituanai e susu ai Savainaea. Pei na o le pau lava ia o matai e lua e alu i ai le Iliganoa. A o se isi lava matai, e leai, leai lava i totonu o le matou nuu. E faapena le suafa Samalaulu. E leai, leai lava, na o Lealaitafea lava ma lana Samalaulu uma upu. A o lea ou te vaavaai atu ai, e faanoanoa ai la le loto. E moni lava la e faanoanoa le loto, ona o le sese o le faiga o tusitusiga, a. Ae i totonu lava la o le matou nuu, leai la e le, pei o lea ou te tilotilo atu pei o lea ua lua mai ua tolu mai ia tagata latou te faaaogaina le Samalaulu, ia faapena foi le Savaiinaea. I totonu lava la o le matou nuu e leai la. Na pau lava le mea la e faaaoga i totonu o le matou nuu e oo mai i le taimi lenei, Samalaulu e alu agai i Lealaitafea, Iliganoa e alu agai i le Savaiinaea, ia po o le Amituanai. Pau lava lea, e leai lava ma se isi igoa matai o le matou nuu e alu i ai se Samalaulu po o se Iliganoa. Pau lava ia o igoa ia na ou tautala i ai ananei. O le mea la lea ou te faanoanoa ai Toleafoa, ae a, e pau la le mea e lelei ai ona taua, ona e moni lava o la e sese tusitusiga, a o totonu lava ia o le afioaga, o la e lava e faaaoga le mea na masani mai ai i aso anamua Toleafoa. Na o nai tamai suiga lava foi ia ona o le atamai foi ma, ae le o faaaogaina lava se isi lava mea. Matou nuu foi Toleafoa, na o le lua lava taupou, na o Iliganoa lava ma Samalaulu, pau lea. Ia ua ta talanoa nei i nei mea ona o tusitusiga, e faapena foi ia faaupuga ia e fai e le tele o tagata. Ia ae ui i lea, Ia, lelei, o le faamalamalama foi lena aua foi le faafofogaaga a le atunuu, e leai lava se nuu e le o i ai faafitauli. Ioe. Tofu lava nuu e le o fuatasi foi i le tou afioaga i nuu po o vaega foi le faafofogaaga o le... E la e tutupu lava i nuu uma lava, e leai se nuu. O le kiu a le tama lea, o tusi ia e tusi e tagata ia ma nei, ou te faafetai foi i tagata i nuu. Ioe. Ioe, aua ana le, ana latou le tusia foi mea nei, ia ua maua atu, ua maua atu i le mataulia foi ia tatou tatou te nofo i fafo po o fea lava, e te le iloa seivagana ua e alu e tilotilo le tusi, tusi lea pe, a o le agaga la o le mea pei o le taua o mea nei, ae te le i oo i le nuu lea e te alu i ai, e te toe fesili tasi i ai, o le a le sao o le tou faalupega. Tou faalupega faamolemole. Ia a fai mai la le nuu e tilotilo atu i le tusi lea, e tutusa lelei ma le mea lea e fai mai ai le matai o le nuu, ia na alu loa lea faapena, ae e le o se faafitauli pe a faapea tatou te o malamalama. E oo foi a ou alu foi i se mea ou te alu ai e ave se faaaloalo po o se mea faapena, e muamua lava, pei foi la le taimi lea ou te taamilo ai i Savaii e fai au galuega ia faa-recording, recording pei se lotu. Ia le tele o nuu na ou alu ai i Upolu ma Savaii, e le o mea lava na e fai. Ou te taunuu loa i le nuu, ia o le tagata lea e piki au i le malae vaalele po o lea e piki atu au i le uafu, ia e muamua lava lau fesili, o ai le, o a faalupega o le tou nuu? Ia, a tau mai loa, toe fesili atu i le isi, o ai faalupega o le tou nuu? O ai e autu ai le nuu? O ai le matai o le nuu? O ai le tulatoa o le nuu? O ai e... E uma lava ona fesili, e oo atu i o i le mea ou te alu ai, ua malamalama i le nuu. E le gata la i lau tapenaga ou te le i alu i le nuu, a o lau tapenaga i lau faalogologo atu i mea e, ou te alu atu loa ou saofai, ua tea le nuu i lau pese atu. O le uiga o lau faamatalaga, e faapena le mea. Ta te faafetai ai la i nei mau tusi ia, tusitusiga nei. Ia o nisi foi ia la e tusi ai i luga o mea latou te iloa. A tau atu lava e le fetau, ta pei la foi lea o le mea lea lea ou te talanoa ai au ia, a o le matou foi, a le matou foi matou aiga i Safata, ia e fai mai loa faapena, e tai mafaufau ai, leai, e le o le sao lena, ma e leai foi se mea faapena. E le mafai foi ona feausi nisi, e le mafai foi ona na na leai pine o o fina le matou e fina le, ia pei la i ai le vaa o le Aiga Sa Tunumafono. Ia o le a mea la feausi ai le matou aiga lea i le latou vaa, I know, a, pei o mea na e i ai pine faamau fina le faamauina ai. E tusa la pe ua tulaga na i ai, ia e le oo la se tala tele atu a le fua i le tulaga na i nuu, a, leaga la e tupu ai i nuu uma. Pau lava le mea, a, ia e toe alu foi i le nuu, uma e tilotilo i lau tusi faalupega, ia e te le alu e ave le sii, toe tasi lava toe faalogologo. Le isi mea, e te alu atu e faalogologo i tagata la e muamua atu ia oe, a, faalogologo atu fai mai, o le sao la lea o, a, o faalupega o le maliu lea la ua alu ai, a, ia tai pei o mea sa fai toeaiina i aso ia, na faapea e ta le koneseti i le matou nuu, ia ona omai foi isi nuu tuaoi mai faalogologo i faalupega, a, ia e alu atu la le koneseti, pe alu le koneseti i le nuu tuaoi, pe alu atu le koneseti i o i Nofoalii, ua iloa mai e whina le matai o lena vaimea, a, ia faalupega o le koneseti lea e sau, a, e faapena le faa-Samoa, a, e le ni faleaoga faiga lea i nuu, ae nofo lava oe ia ma fai lou faleaoga i lou mafaufau. Pei pau lena o le cure, a, ae alu atu lava lena e te faalogologo atu o la e siva mai le taupou, a o lea e te faalogologo atu o le taupou lava lea e i le tusi faalupega, a, a o la e siva mai, ia na e folo foi la oe o le mea lena o la e tupu. Pei o le tulaga lena e fesoasoani atu foi, tali atu foi se lagona o faaalia foi i le mea lea e te iloa e oe, ia, a o le tali atu o lea fua, ia, e ia te oe lava le isi auala fou, e uma ona e alu ao, ao, ia, e oo foi i le matou nuu, ou te faalogo atu, ia o le matou nuu o Fasitoouta, ae a sau falagiga, o Fasitouta, a, o nofonofo lava la ia lea, o le iloa pe ou te fai atu i le matai, a, leai o lou matai e sau mai i Fasitootai, a, E le o, e, e tusa la e faapea latou, e i ai tutusa uma Fasitoo, a, a tau loa Fasitoo, a, e le iloa, e lua nuu, a, e ese Fasitootai, va ai loa i le isi nuu, a, faatoa sau lea i le matou nuu, a. Ia, ai la e tutusa ia, ia, ia faalagiga, faalupega lea na fai atu ia oe ma faalupega fai e le isi maliu, a. O le maliu, ae sau foi mai Savaii le sii. Ia, o le maliu la e alu, o le sii e alu agai i Fasitoo. Ia, a o le sii, o le maliu foi taua foi o le tina matua foi, ia ma le faafofoga mai o le aiga, ia o faalupega uma o Fasitootai le. Na lauga mai lava lea i le isi tulafale, a, sau lava faalogo atu, o faalagiga uma a si o matou nuu i lalo i Fasitouta la e sau, a, ia sau i Satuala, a, Ape, sau Ape, sau i Tauauvea, a sau uma la, alu atu e nofonofo lava ma ou mafaufau, a, po o le a le auala ou te seua ai le, po o le ata le mafaufau, ae ua uma lelei lava, a, ia na ou faamalulu loa lea i ai, a, ia te, te faamagalo mai foi ae ta te matamuli foi, a, leai o tausiga lava a Tutuila ma Ape, a, e tausi lava e Ape ia Satuala, ae tausi e Tutuila ia le Aiga Taulagi, a, ia e lea la la e te matamuli, a, ia vaai mai ia Ape, a, ia ua ua whina le ua ou le tautala i le mea sao. Ia pea vaai mai foi Tutuila ua ou le tautala i le mea sao, ia na ou faamalulu loa lea i ai. A, fai mai, oi, ia, faapea ka ika ia fai atu, mea na e taua ai lau fesili muamua. E le, e le faapea whina le, e, so se mea te alu ai, taua na e fesili. Pei la o Lia, Lia Tagiala, a. Ia o Lia Tagiala, o lea ua lau mai e Lia faamau faavalevalea, a. Fai mai e le na o le matou nuu e i ai se Samalaula. Ia, ua tau mai lava e ia lona ia aivalea. Ua ova atu i tua ma le aivalea ma le faavalevalea. Le ou te le o taena uma lava le tele o afioaga e sao le tala, ae te le o tautala fua, ia o ai au o le a ou tautala ai fua i paia ma mamalu o isi afioaga, a o lea lava ou te tautala au ia i le matou nuu o Salailua, leaga o le matou nuu e i ai le suafa lea, a ou te le o pai lava i isi samalaulu o isi nuu ma, e sa ia te au ona ou tautala fua i paia ma mamalu o isi afioaga, a o lea e faasao le mea lea e sau mai le matou nuu, leaga e le lua ni matai na te i ai le faalagiga lea o Samalaulu na o le tasi lava le matai e faaalu agai i le leai tafea, pau lea. Leai lava se isi matai. Leaga e fua i aiga e nuu, e whina le, a tala le gafa, e fua le alu ai le suafa i le, e whina le i sa tamaitai o lea tamalii, ia ae iloa loa la whina le, e le o sao, ona ave loa lea i le faamasinoga, faamasinoga la lea e aumai ai, e tele o mea, te pei foi mea nei o saomaga, ia o le tele o nuu. E leai la o le matou lava ia nuu la e ok, a o mea la ia o tusitusiga o tusi ia lea e feseai ai le mea, A o le matou lava, e a lea na ou fai atu tali atu ai la le tali a le si tuafafine lena, a, e leai, e le na o outou i ai le ia sa tamaitai na, e tele lava nuu foi na le e i ai, a o le uiga o lau faamatalaga, e taua le fesili ai nuu, a, taua aua e mea na lea e i ai nei, ona o le tele o tusi faalupega, ma tusitusiga ia, ia ta te vaavaai ai ia, e ona o au ia te faafetai ia tagata ma nei tamalii mafai ona latou tusia ni, ua tatou atunuu e leai ni, e leai ni tusitusiga, e leai ni faleaoga e ni ua. E pau lava lea o le mea e maua ai, o le talanoa ma fetufaai i totonu o Ekalesia ma mea faapena. Ia lea la ua se mai sina tamaitai ia, ia ae le na o latou e i ai le sa tamaitai. E le faalogo atu loa o le a oso tu i luga oso palasi loa i le omo. Ioe, aua pei o finale pei foi o matou i le Vaimauga, ia o sa tamaitai foi na matou i le Vaimauga, ia faapena foi ia mataulia foi o Samalaulu Tufina Toleafoa, ia faafaul foi le gafa ma tulaga faapena, ia lea e alu atu i Vaimauga le isi pito o le teine lea o Samalaulu, lea e tuua ma le uluai alii, ia lea e alu atu foi i le Malietoa, ia o le Malietoa Tolopapa lea e aafia ai foi lau Afioga Ainuu, lea la la e te talanoa oe i Sa Tamaitai, ia la e te malamalama oe ia i lou tupuaga, ia e manaia foi, o le tele o tagata e talanoa mai, e le ni matai, a faapea e te fia talanoa mai faapenei, alu e fai sou matai, a faapea o lena e te Samalaulu, ia fai faalelei le mea lena e sau laia e le faapena ni aga o ni tagata. Aua la na e matai, e te malamalama uma i tulaga faamatai Ainuu, e te malamalama, mea foi lena e taua ai le mea lenei o lou faaaloalo, aua ne i e vaai alalo i le faasinomaga o le isi tagata. Ia e faaaloalo lelei, aua e te le iloa po o lou aiga lena ua e alu atu pena le fai ni o faamatalaga. Ae pei o le tali atu lena Ainuu pe tusa foi ma lou faasoa mai lena tulaga. Ia, ae viia le Atua, faafetai foi i faasinomaga o tatou taitoatasi, tatou tagata Samoa ma o tatou faasinomaga. O nei mea uma ia, o mea sa fau ma fuafua mai foi i le atamai mai le Atua, faataatia ai foi lea o lea tagata ma lea tagata, ia ma le mea e. E ua mataulia foi pei foi o le tatou malu taeao Ainuu, o tatou ua uma ona i ai le meaalofa a le Atua i le tatou atunuu, e i ai le tatou aganuu. E taunuu mai ia faiga fou ia i inei, ae ua leva ona taatia, mea lena e taua ai le Samoa, e leai se isi e toe tofia Samoa. O le tatou atunuu, o le atunuu tofi. Na uma ona tofi Samoa taatia e oo mai i le taimi lenei e le toe i ai se isi e finale e toe mafai ona toe toe suia se isi oka se tasi o le faavae o le atunuu. Fefe Toleafoa pe ana mafai ona toe tofi e le vaega la le Samoa. Ia, e tusa po o fea mea e fia o ai le latou fia tofi, ae e le mafai. Leaga o Samoa ma ona upu, ua uma ona taoto, e leai lava ma se isi. Fefe pe ana mafai e le vaega le la ona tofi Samoa. E mafai pe a soli le faavae. E leaga faalavelave la, le mafai ona latou solia le tatou faavae lea, faavae i le Atua Samoa. Ia ae latou solia la le faavae i le atunuu. Aua foi la o le Atua lea e i ai le faalagi, le tala lea mai le Tusi Paia, e vave le tele, e tele le alofa ae mulimuli mai le toasa a. A o tagata Samoa, e muamua le toasa ae mulimuli atu, ia faamalulu atu foi ua tele foi. O le tou vasega o se vasega faatupu faalavelave tele. Toleafoa, ia talu ai lea ua vaai atu ua 4 minute tea ai le 5. Ua ta savalivali foi i le taimi o le polokalame a le Taitai Sili, le Afioga i le Taitai Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le HRPP. Ia ae Mike, aumai se viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Amen. 10 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na momoli atu ai alofaaga mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, saunia e le aufaipese Metotisi Samoa mai Tanugamanono. Ia, talu ai o lea tatou te faatali pea i le faasootai mai a le ataatanoa le tesa, ia, ou te talitonu e le o e le i sauni mai ia le ataatanoa le tesa, ia, ae o le taimi nei o le a faaaoga mo aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ia, ua le iloa po o fea le mea ua mou atu i ai aso soifua o le mamalu o le atunuu na auina mai. Ou te faamalulu atu ai foi i le mamalu o le atunuu aemaise lava i nai tinā ma nai tamā matutua na soifua mai i le masina lenei o Ianuari. Ia, e tasi la le aso soifua lea na tusi mai nei lava e le, o le aso soifua Momoe Malo Tanielu Tito. Talaiga ia Moe Malo Tanielu Tito, 57 tausaga o lona soifua. Lea na tusi mai nei lava e lua timu, ou te masalo ana ana aumai foi ua disappear atu foi fai mai ai le isi toeaina. Ia ae ia te au i le agaga faaaloalo, fai ai le leo o Ainuu, faamanuia atu ai i aso soifua o le mamalu o le atunuu. Tele nisi aso soifua, o nisi aso soifua lea ua ou le manatua le igoa o le tina, le suafa o le tina sa faailogaina i Samoa i le tau mesina, 99 tausaga o le soifua, 98 tausaga o le soifua. Ia o nai isi tinā ma nisi tamā matutua lava, ia ae ia faamanuia tele lava le Atua i outou aso soifua. Ia mai lava i le aso muamua Ianuari seia oo atu i le vai le aso 31 o Ianuari, faamanuia le Atua mo outou uma na soifua mai ai, saga faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele mo lo outou soifua, maua pea le malosi mai le Atua, ia aua le feagai ma feau ma tiute, tausiga o aiga, ia aemaise foi fanau. O a lava galuega o lo o feagai ma outou, ia falute atu manuia o le Atua, aemaise foi le fetalaiga ia Momoe Malo Tanielu Tito, ia o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, o le faisapasui numera 1. Faamanuia le Atua ia te oe le tama, maua pea lou soifua maloloina, lea ua 57, tele nei tausaga ua faaopoopo mai e le Atua i lou soifua. Ia maua pea le malosi, maua le fiafia mai le Atua, aemaise foi i latou o e na tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga, fai ua faatoa fou le mafutaga, maua le fealofani ma ia fua tele le niu, fai foi ua leva na mafuta, ia saga faamanuia le Atua ma saga faaopoopo nisi tausaga se tele e mafuta ai, e fiafia ai i nei olaga le tumau tatou i ai. Ia a lea o le a ta atu le pese o aso soifua, ia manu e le i fesootai mai Samoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ma se patipati mo le mamalu o le atunuu. Manuia tele o outou aso soifua ma aso faailogaina. Pese lea o le a ta mai e le tatou inisinia, momoli atu ai alofaaga mo outou uma. Oh. 19 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e na soifua mai i le aso 1 o Ianuari seia oo atu i le aso 31 o Ianuari, aemaise foi i latou na tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga i lenei masina. Ia viia le Atua. Mai le aufaipese Katoliko Samoa i Paia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai, ia o lea lava e faatalitali ia fesootai mai a le ataata noa le tesa, ia ae Toleafoa, o lea la faatoa fesootai mai le atanoa le tesa, a o lea ua ou tau faitala atu fai mai Sam Sela Mulitalo, Ainuu ma Toleafoa, vaai atu le news a le Observer nei, ia o le a molia Tuilaepa ae o lo o faatali le faamasinoga mai le faamaoniaga mai le Loia Sili. Oka. O le mea lea e sao ai ia le isi le oke a loso lea ua matua. Oka oka e fio la e fefe fia. A o tau sekiseki mai le a tau sekiseki mai le a finale le video a tatanoa te sa. Ai nuu ia faasilasilaga a le matou vasega i luga o le matou vasega o le matou au tuitusi. Ia aua ne i o tatou anomaia le pola e motu i tua. Ia ai foi nisi po o ai foi nisi finale o fai mai ni ni finale ni ni a finale ni komeni faaletonu ia ia finale ia Toleafoa mai nuu aemaise ia Toleafoa. Ia fale fale le Atua ia tatou manatu ona e talitonu ia ua lava tapena foi Toleafoa e finale e tatalia ia tulaga o mea faapena, po o ai lava e faasea mai ia tatou vasega ia outou alolofa ona talu ai ona o nisi o nei tagata e komeni mai, ia ou te talitonu ia latou te faaaogaina suafa o nai isi foi aiga. O le mea la lea tatou onosai, o lea lava e ou te lava tapena lava le tatou polokalame, a ua vaai atu lava se komeni i ona faafinale i ona aopapa foi nale aua foi tou silasila mea, ia e tago lava Toleafoa ave sao i le vanoa, ona ou te talitonu ia tatou manumanu foi nai a tatou ia leaga e toatele o tagata ia ua omai mo fake pages na mai lea latou faaaoga suafa o nai aiga. Pei lea i ai si tamalii lea ua ona faaaoga mai se suafa taua foi i luga o tatou polokalame, ia lea ua uma ona tuua i totonu o le vaaloa, ia ma aveese ma luga o le tatou polokalame i mea lea e faamalulu atu ai le tatou vasega i Toleafoa foi e seasea a tagisa atu i luga se mea e manao ai Toleafoa. E pei o le agaga lena ia te au finale ia tatou alofagia, ia lea e maimoa foi le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, ia pei o le tuualalo lena i le tatou mafutaga i lenei taeao. A lea la se i toeitiiti lava ready le video atanoa, a ready loa ia atatanoa le tesa, tau faafesootai mai foi le faiga lea, ia ona faapena loa lea ia ona tatou talanoa loa ma le afioga foi i le tatou Taitai Sili, ia tulaga foi i ai foi nale ia tulaga foi a nisi mea uma, ia i uma tatou fesili ia ua uma ona line up aua foi le tatou mafutaga ma le tatou tama i Samoa o lo o faapea ona tautuaina le atunuu e ala i ona manatu ma ona mafaufauga aemaise foi le tulaga ia aua lava se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia e le o faiaina lava le finau o lo o taumafai, ia tatou te faamoemoe lava i le agaga o le Atua. Taimi nei. Ataatanoa le tesa. Ioe. Faamolemole se i toe liliu ae lava lau video faamolemole o lo o faaletonu mai le tulaga. Ataatanoa le tesa pe a faafofoga mai se i toe liliu lau video. Atanoa faatusa. Ia na, manaia lena. Ia, i le agaga faaaloalo, faailoa atu ai foi i le mamalu o le atunuu, ia, e faafeiloai foi i le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi, malo soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le toa, malo le onosai i lau Afioga i le Taitai Sili. Alo, ia, tatou te tau fai faamalo lava. E le iloa po o le tou faalupe soo mai o au o le Taitai Sili. O lea ua fai ai le iuga a le Palemene o le a aveese au ma ma le faalupega lena o le Taitai Sili. A lea la o le au taitai le sili. Malo. Ia, e faamalo atu i lenei itula afiafi. Viia foi le tatou Matai i le lagi i le soifua maua pea ua mafai ai ona tatou talatalanoa faasamasamanoa i lenei itula afiafi. Ia ma tatou fefaasoaai manatu, ia ma nisi o mataupu i le tulaga saoloto. Ioe. Ona o aga ia o le tatou atunuu, o le saolotoga e faaali ai taofi. Ma e leai lava se Tulafono e faia e se Palemene e taofia ai le aiatatau lena. Le saolotoga lena na aumai e le Atua ia i tatou, tatou te talatalanoa ai ma le le fefe i mataupu e taua mo le soifuaga o lo o tatou i ai. Lea foi ua ave i ana auauna. Malie. A se taimi ona tatou oo lea i ai, a ia outou manatua, talu ona tulai mai le faigamalo lenei o lo o i ai nei, ua latou ave ia tagata e laugaina afioga a le Alii. Malie lava. Molia e le Faamasinoga. Ua latou pasia se Tulafono taofia ai lou saolotoga faapea foi le afioga ia Leala. Sa ne i matou talanoa, a ma fai se tautalaga ma nisi o le outou. Moi lelei. O lona uiga, o le Tulafono e faaauala mai i ina, a o lona uiga o le pupuniga o le au tusitala, sa ne i toe faasalalau e ni tusitala ni talanoaga ma au nei. Moi lelei. Ia ona ou manatu lea, o le a taatia i i lea vaega. Moi. Aua o ituaiga Tulafono uma faapea, e taofia ai lou faaaogatatauina o meaalofa na aumai e le Atua ia te au. Malie lava. A lea o le a faalava ai le tagata eleelea, le tagata alualua, Malie. Le tagata piopio, le tagata fai mea leaga, le tagata tau faasee, tau faasese, Malie tagata pepelo. Ona tupu mai lea o le fesili. E tatau ona ou aloaia ia ituaiga manatu faapea, e aumai e ni tagata loto leaga, ae lafi i tua o le Suafa Paia o le Atua ina ia sao ai mea ia ma faasese ai tagata o le vaega e faatuatua i le Atua, ae fai mea faatiapolo. Malie lava. Ona tupu ae lea o le fesili, ou te usitai i mea ia, pe le tatau ona ou faatinoina le musumusuga lilo a le Agaga Paia ia te au. Ia, amata i ina le tatou talanoaga i lenei aso. Ioe. Pei o mea ia e lololo ai le Mo'i lelei. Le olaga faafaipule, ae sua malie ai le olaga faatusitala. Malie lava. E le gata la ina lololo, sua malie, ia tulaga faapea. Ia, o le tulaga lena na ou look forward ai. Tatou te faasoa i lenei itula afiafi. Malo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. Le soifua maua pea. Moi. Tatou te talanoa ai ma ave pea le viiga i le tatau ai. Malie lava. Ia, tatou faamagalo ia i latou e faataga-le-iloa mea la e latou te faia. Malie lava. Moi lelei. Ia, faatalofa atu foi i mamalu o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, leai o le tatou talanoaga faasamasamanoa pei ona masani ai, ae ina ua faateia foi le loto ma le mafaufau i le aso ananafi, ina ua vaaia foi i luga o upega tafailagi, ia matou faatalitali lava la lea se i e afio mai i lau Afioga i le Taitai Sili, ia tatou talatalanoaga masani. Ia matou, o le aso foi lenei, ia o le Aleluia i lenei aso, amuia e mativa le agaga, e o latou i le Malo o le lagi. Ae matou te pese atu i le Salamo foi lena, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, aua o oe ta te faatasi ma matou usua le Salamo lena, e amata ai le tatou faatalatalanoaga e tusa ma mea ua tupu. Ia, ia matou, i matou foi matau atu i le aso ananafi, e o le toatele lava na valaau mai, o le matou mau, matou te le o faanoanoa. Ua atili ai ona matou fiafia, ona o lea sa saili po o ai nei tagata e faaleagaina lau Afioga. Ia, lea ua tali faaaliali mai lava le Atua ia i tatou. O le mea lena na matou fiafia i ai. Aua o lea na pei o le tala faa-Samoa foi lena o le amo uta ma le amo tai, ia toe o le aso nai Moamoa lau le iuga o le lua faamasinoga e, aua foi le tulaga ua faalua ona ave oulua, e lua manumalo lava. Ia lea la ua vaavaai atu foi le la itu, ua leai lava ma se isi mea e mafai ona molia oulua, fai loa le mea faatopetope le mea lena matou fiafia ai. Ia, lea la ua fai le mea lea. Ia, o lo o ia te oe le agaga o le Atua i le tapuaiga o le mamalu o le atunuu, e leai lava se mea e tupu fua. Ua matua manino lava le auala ua latou faia ai, ona e leai se mea ua lua solia i totonu o le Tulafono, ia lea ua fai ai lenei mea, ia ua sau foi, ua le ogatasi foi ma tulaga o le tatou Faavae. O le mea lena lau Afioga i le Taitai Sili, e leai lava ma se isi o le Maota o Samoa o viiga o le Atua o faanoanoa, na o le faafetai i le Atua. I lea na suesue nei tagata nei e tau o Olapi, ia lea ua iu lava ina maua. Lea ua omai uma tagata nei, tutusa uma le faaleagaga o oe mai le amataga e oo mai. Ia, tatou onosai. O le matou tali atu lena e tusa i le tulaga ua i ai nei. Ia, ae le avea ma mea o le a le faamalamalama ai le toatele o le atunuu o lo o gegefu i uiga o mea nei o Tulafono totonu o le Palemene. Ia lena ua e faaataata mai le amataga i lau Afioga i le Taitai Sili, ua avatu foi se lagona o tama ma tina matutua, toatele lava matou faatalitali i lau saunoaga. Ia, o lea ua e amatamea, tulaga foi i ai, matou tilotilo atu ma matou talitalie, faapea matou faamatalaga, ia, ne i iloa po o matou la e fai mai ai, a o lea foi ua afaina ai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e leai se mea o i ai. O matou e fai le upu foi lea mamao lava i sini. Ioe, mamao lava le mea lea matou te nonofo ai. E i ai se taimi, ia, tatou feiloai foi i o. Ia, ae saunoa lau Afioga i le, le a foi sou faalaeiau i le mamalu o le atunuu i le mea ua tupu, ia, aua foi le latou, nisi o matou, ia, maligi loimata faapea, aua le popole. E afio mai lava le Taitai Sili, fai mai foi sana saunoaga e faatoafilemu ai foi tatou ia e makagikagi. Ia, pei o le tala atu lea lau Afioga i le Taitai Sili. Faamalo. I. A o kou tilotilo mai. I. O au lea o te ataata. O lea o te ataata. A o se isi foi, a o se isi. I. Malie lava. Se i nofo ma mafaufau ane. Pe faamata ou te usitaia nei, nei a foi Tulafono soona fai. A. Malie lava. Aua e mataga ai le Palemene. Moi lelei. E, o lea ou te taunofo nei ma ou mafaufau. I le tele o nofoaiga sa ou tulai mai ai i totonu o le Palemene, i nei tausaga e tele sa ou i ai, seia tau mai lava i le taimi lenei. E le iloa pe o au lea e pito umi ona i totonu o le Palemene. Moi lelei. Talu ona fuafua mai le Palemene. Aua o lea ua agai atu i le 42 tausaga talu ona avea au ma faipule faitulafono. Malie lava. Ioe. O le 3 o au nofoaiga faatoa sau ai Fiame i totonu. A o Fiame lea e pito mai ia te au. A matau mai la, o le 3 o au nofoaiga faatoa sau ai Fiame. O le tagata pito sili lena ona matua pito mai ia te au. Moi. O lea la ou te nofo ma ou faasolo ou mafaufau i Tulafono sa matou pasia ma mea maoae ia ua tulai mai i le taimi lenei e fai e ni tagata e se Malo ua tumu i le tiapoloa. Malie lava. Tumu i le loto leaga. Moi lelei. Ma le fai mea piopio. Ae oo mai pasi ni Tulafono faapenei, o le a le matau mai a isi Malo malamalama? Ua avea nei le tatou Malo ma Malo e ula i ai Malo o le Pasefika. Ioe. I le tulai atu o ni tagata ua lauiloa i le mea lea o le solitulafono. O le mea lea ua i ai nei, ua pule lava latou. Moi lelei. Se ka fefe. E le o ni a latou tupe ia e fai ai le latou ivi. O tupe a le atunuu. Mai lalo o Tulafono Puipuiga Tau Tupe, o Tulafono o mea nei, e sala ai latou nei i falepuipui. Moi lelei. A o lea e sao i i ona o latou lea e pulea le Malo. E ou te ofo i nei mea. Moi lelei. Ia, o la e silasila mai le Atua. Malie lava. E i ai lau upu sa fai. Tausaga le la. E agai i iuga ia na faafaamasinoga. O lau upu na fai, Sole, ia outou manatua le mea lenei, e le mafai ona soloi ese mai faamaumauga a le tatou Malo ua computerize ia outou faaiuga fai. Malie lava. E mau i faamaumauga a le Malo. E oo i le faavavau amene o mau i faamaumauga a le Malo. E le faapea la e fai ni iuga solitulafono. Ona uma loa lea tou sosola i le masina tou nofonofo ai. E le mafai ona tou o ese tou te nofonofo lelei lava ma tatou aiai tuava ai i ei. Moi lelei. Pe o nisi e sui atu le HRPP e maua lelei lava outou i nei ma faamaumauga. Moi lelei. Ma i ai faaiuga o le a fai ia outou i le lumanai, le tulai mai o nisi faigamalo i le lumanai. Moi lelei. E le mafai la ona outou sosola i se isi i le masina po o le la, po o se isi fetu e tou te lalafi ai, e leai e maua lava outou i ai. Malie lava. Moi lelei. O le mea la lea, manatunatu lelei i le mea lenei. E leai se tou faavavau. Ioe. Moi lelei. Tou te le tu faamauga foi. Malie lava. Pe oo nei le isi faiga palota clear out outou. Ae toe foi atu le vaega lea. Matou te tilotilo lelei i a outou mea ia sa fai. Moi lelei. Ma fai i ai faaiuga a le Malo. Moi lelei. E le mea la lea, ne i faapea e uma a outou mea ia ona soloa lea i le aufuefue. E leai se mea soloa i le aufuefue. Moi lelei. Leai lava ma se mea. Pe ou te le toe foi atu i le taitaiga o le Malo, e a foi e i ai pea sui suli o Tuimavave. Malie lava. E leaga o tagata ia i inei, i le vaega lenei, e le o ni tagata faaletonu. O tagata aoaoina. Malie lava. Lea i totonu o le HRPP. Moi lelei. O tagata aoaoina. Faatasi ai ma le anoano o latou o la e a foi e fai ma le faatino a latou galuega ma le oogo. Malie lava. Malie lava. Ma le oogo i le vaai nei amio soona fai e fai. Mo i lelei. Fai lava ma le lē kea. O le tulaga la lena, la e faalogologo mai. Mo'i. Mo'i lelei. La e faalogologo mai, ma mamā ai. Ioe. La e mamā ai. Mo'i lelei. O le mamā lena, ua oulua ma le fefe. Mo'i lelei. O le mea mo'i lava, ua matua fefefe. Amuia foi maua ma le ala. Mo'i lelei. Aua e le soona faia ni Tulafono faapenei, e mafua ona fai ua kekemu. Ioe. Ua fefefe. Ua fefefe le taimi e toe foi atu ai le vaega lea i totonu. Mo'i lelei. Lea la ua faafogafoga mai ia le tatou atunuu. O e lava e manao i le amiotonu ma le faasaosao o mea, lea ua ou avatua ia lau, o le HRPP e maua ai. Malie lava. O le HRPP e maua ai le mea lena o le amiotonu. Malie lava. E leai ma se amiotonu e maua i e ua tauavea nei le Malo. Na o le pau lava le mea la e fai, o le faatumuataga. Malie lava. E auala solo mai mo mea o faigamalaga e le talafeagai. Mo'i lelei. Tafafao. Ia, ma soona pule i tupe a le Malo. Malie. Mo'i lelei. O le mea lea e i ai, a manao lava le tagata ia malaga, malaga. Mo'i lelei. A o lea e taoto Tulafono a le Malo e faafoefoe ai faaiuga e fai i luga o le amiotonu. Mo'i lelei. Tiga ona fai mo mea o faasalalauga ma aumai ma fai mo mea o komiti fautuaina, ae aumai le fautuaga a komiti ae ato i fafo. Mo'i lelei. Ae toe aumai tagata ia isi la ua iloa ma soli Tulafono. Mo'i. Ae aumai lava i totonu ona e tau i ai. Malie lava. O aiga. O le gata o aiga, a la e fai mea la e manao i ai. Mo'i lelei. O le upu lea e fai mai ua leai ni faamaumauga, la e faaulai faamaumauga. Malie. O le matua tumu i le taufaasese le mea lea e aumai nei. Mo'i lelei. I le kofi o lea fai mai e leai ni faamaumauga, o la e i ai faamaumauga, o lea foi ia te au faamaumauga. Malie lava. Le ala lena lea ma tautala ai i le matua matuia o mea ia e fai nei. Malie lava. Aemaise o le avatu o aiga e avatu e faafaufautua, ae auala atu ai i totogi tetele, sii ma mea o totogi avetaavale. Ua sili atu nai loia ia e fanau a Samoa ia e omai fafo. O le a la le mea lea ua tupu? Mo'i lelei. La ua fai le isi iuga e le toe faafaigaluega ina. A la e faafaigaluega tagata o latou aiga. Mo'i lelei. I le matautia o nei mea. Fai pupula. Fai pupula. La e iloa lelei e tagata faigaluega a le Malo ia mea ia e fai. Mo'i lelei. La e malamalama lelei latou. Aemaise Fiame ma Laauli sa saofai i totonu o le Kapeneta. Na i ai ni mea na ou avatua i totonu e solitulafono? Aua a na i ai ni mea, o le taimi lenei e talau mai ai. Malie lava. Taimi lenei e talau mai ai. Leai lava ma ni mea valea sa matou faia. Ae afai na i ai ni mea leaga, taimi lenei e tatau ona talau mai ai. Malie lava. Lea foi e a foi, e fai ma oso vale le le Minisita lea o Faatoaga, o le matua tumu i le osovale. Moi lelei. Malie lava. Oso lea talanoa i mataupu tau siosiomaga, talanoa i mataupu tau atinae ia o Komiti i tua, ae le o sana matafaioi. Moi lelei. Na oso nei ia le Minisita lena o Faatoaga ma fai a latou talanoaga, ma fai mai e fia piliona na aumai i le Malo o Amerika i le mea lea o le carbon credit. Moi lelei. Malie lava. Moi lelei. Faatauaiga o kasa. Ia, la le ua tali mai ai le latou Minisita. Moi. Toeolesulusulu. E leai lava ni na mea faapena o faia. Malie lava. Leai ni mea faapena na faia. Ua tali mai i ai le Minisita. Sa nofo foi ma tuuai ia le matou faigamalo i le faatau fanua e ave i Saina. Moi lelei. A o lea sa fai ai Fiame i o i le Matagaluega o Fanua ma Suafa. Afai na i ai ni mea na fai, o lona uiga la o Fiame na faia. Moi lelei. A o le tama lea. Moi lelei. 600 tausaga o le a avea ai Samoa ma pologa i le Malo o Saina. Ia lea foi la na fiu e avatu i lena taimi. Lea foi na tulai mai ai Fiame ma faasao i totonu o le Palemene. E leai lava ni fanua faapena na fai. Moi lelei. A o le taimi lena, ua ulufia i manatu o tagata. Ia koe ngā upu pepelo ia. Moi lelei. E fai e le Minisita lea suamalie, suamalie foliga ma upu. Moi lelei. A o le matua leaga o mea ou te faia. Moi lelei. O le a la le mea lea ua i ai? Ia lea ua oo atu i o. Na tali, e leai lava ni na mea na faia. Moi lelei. O le mea lea ou te vaai atu i ai, i le lagapea lagapea o mataupu ia e le Minisita lea o Faatoaga. A o mataupu i le matou taimi, o lea sa lotea e Fiame. Moi lelei. E foliga mai la ia matou, e pei o i ai se mea le la e manao e faafoliga o matou lea agai i ai. A o lona uiga o la e agai e faaleaga le taitai o le Malo. Moi lelei. E i ai se tagata, le mea lea lea sa faataua i le vaega lenei. O le taitai o le Malo e faalogo uma i ai ia Minisita o le Kapeneta. Malie lava. Ae a i ai se Minisita na te faia ni mea leaga faapea, ua tatau i le Palemia ona aveese. Malie lava. E a ou te lagona foi, e fefe le Palemia e fai le mea lena. Moi lelei. A o le mea lena e tatau ona fai. Moi lelei. O lona uiga, o la e i ai feteenaiga i totonu faapea. Moi lelei. A o ni tagata o lea e tumu i mea o mea sese latou te faia. Malie lava. Moi lelei. E le tau faamaonia foi ngā mea. A lea sa matau atu lava e le atunuu, felafolafoaiga sa fai i le Palemene a ua tuufaatasi Fiame ma Laauli. Moi lelei. Tuufaatasi Fiame ma Laauli i totonu o le Palemene. Ae fai ane le tautoga ina ua uma le ua uma le palota laitiiti lea na toe fai, ua faamavae faamavae, ae toe oso toe oso ai i le faiga palota lena sa le tatau ona toe alu. Moi lelei. O le a la le mea lea na tupu? Leai ma se ano i Tulafono. Leaga sau lava fai mai o ia o Laauli a le Malietoa, e leai se suafa faapena i totonu o le atunuu lenei. Moi lelei. Malie lava. Fai mai la lenei pepelo i luma o Samoa. O le tagata la e saga mulimuli ia Laauli. O lona uiga, e fiafia foi ia i ituaiga amio pepelo faapea. Moi lelei. O tagata la e fiafia i ituaiga faipule ua lauiloa le pepelo, e oo lava i le mea galue i Fiti. I le fono ae le i valaauina. O le a le mea na i ai? Tuli i fafo ma le fono. Moi lelei. O toe faaola tupe ia na alu mai. Ma sau lea ae toe alu tafao i o i Ausetalia. Moi lelei. E alu e vaai tagata o lona aiga. Moi lelei. Ma fai ana suega tupe a o mo mea o aga ia tafaoga ia sa fai. O totogi e le Malo mea ia. E oo foi i le mea galue i Amerika e sue tupe, o totogi e le Malo mea galue ai. O tou silasila i ituaiga mea ia e fai nei. A o lea e tagi atu le aufaigaluega a le Malo, ua tatau ona fai se latou siitaga, ae fai mai e leai se auala tatau. Oi a leai se auala tatau, o lea ua matua afaina le toatele o le aufaigaluega i le alu i luga o le tau o le soifuaga, talu ai a latou faiga. A o lea foi sa matou faia a latou ia siitaga a le aufaigaluega e tau faamama ai le avega o le alu i luga o le tau o le soifuaga. A oo la i mea e manuia ai le aufaigaluega, ona fai mai lea e leai ma se auala tatau. Ae a oo lava i a latou mea fai, e fai lava e aunoa ma le lekea. Matautia le mea lea ua i ai le faigamalo. Ua fai lava ma se tau i ai. Malie lava. O uo ma aiga. E le gata i lena, a fia tafao lava le alu. O le ae tauave e le Malo le totogiga. E oo foi i mea ia o komiti ia atinae lea e fai i tua, lea ou te pesepese ai au. Oi, e folafola folafola i le atunuu lenei, e avatu le tai miliona. E oo mai nei lava e le i i ai lava se miliona. E oo lea ua alu le tolu, ua alu le amata le 3 tausaga, ua tatau ona tatala mai le isi miliona e 3 miliona ai. Ia, o le a le mea lea? A lenei lava 200,000 paupaua o le miliona muamua ma le 150,000 o le miliona lona lua, a o lea e faatali po o le a le mea o le tausaga lea ua amata, lona tolu. E matautia mo le mea o le pepelo le emoemo maka. Pepelo mai lava a o lenei e tilotilo atu le atunuu. Se sala pepelo i tagata e valea. E aua le pepelo mai o tilotilo atu tagata aoaoina o le atunuu. Malie lava. A o le le ma ma le faapea mai, o la e i ai le miliona. O fea ni miliona? O le matou galuega faagai, matou te ave le fesoasoani. O le fesoasoani tele la lea matou te faia. O le faasino i ai o auala, e faafaigofie ona faatino a latou folafolaga. E le o ni matou folafolaga. A o lea ua matou omai lagolago i a latou folafolaga ma latou faaiuga fai, faafaigofie mo tatou tagata. A o le mea lena lea ua fai ai le mea lea. Ia aua ne i matou te tautala, e avatu ni tuualalo ma ni fautuaga lelei. Ia lea foi la o le a toe fai lau fautuaga lelei. A lea ua matua leai lava ma se tupe. Matua leai lava ma se tupe. Aua o aga ia e tai pei lava o le mea foi lele a e vaai atu loa ua sau le ua agiagi malosi mai le matagi, pa ma faititili, oso mai ma timuga, ona e iloa lea o le a le mea a tupu. Ia, o le a tetele timuga, tetele ia matagi, afaina tatou faatoaga, pe oo atu lava o le afa le mea lea. E faapena le mea lea e tupu. E te fiu lava la e te pepelo mai, o la e e maua tupe, la e lelei tupe. A o mea ia e te vaai atu ai, o mea o le Malo ua leai se tupe. Malie la. Ua leai se tupe. E a na i ai se tupe, ua leva ona alu atu le miliona muamua. Ioe. Atoatoa atu le miliona muamua. A na i ai se tupe, ua leva ona alu atu le miliona lona lua. Ioe. A na i ai se tupe, ua faasolo atu le miliona lona tolu. Ae oo mai nei. Ia na o le pau lava lea o le mea lea ua mafai. I le tausaga lona lua, na o le 150,000. Ua alu i lalo. Ou te lagona o lele e aisi solo i Malo. Malo ia i fafo. O le ala foi lena ou te toaga ai. E fai au tusi ia i le agaga Peretania. Ave e faasalalau i le Observer. Ia iloa e Malo na ia polokiki leaga ia e fai e le tatou faigamalo, faaaoga ai tupe a latou foi Malo. Malie lava. E na o le mataga i luma o isi i luma. O la e talanoa ai Malo, e le faapea e le o talanoa ai. Moi lelei. E le matautia o le mea lea ua tupu i totonu o le tatou Malo. Moi lelei. Feagai lelei mea tutupu. Maua ai mafaufauga lelei. Malie lava. Aua a na le tupu mea ia, e atili ai ona aasa le a foi le solitulafono ma le tasoli o tatou faavae. Moi lelei. I le matou tulai mai, taumafaiga lea muamua a le vaega lea, ia matua soloia au, soloia ia Leala ma le matou vaega uma. Moi. Aua ne i faatautoa matou. Moi lelei. Latou taumafaiga muamua lena. O le lea ua uma ona taoto le isi taumafaiga ua sao. Moi. Ua sau ai le iuga i le malosi o le finau pepelo. Moi lelei. Limataitaiina ai ma le tatou faamasinoga. E fai mai, e le e sese le mea lea e finau atu ai le HRPP i le toaono o sui. Moi lelei. Tamaitai e maua ai le 10%. Moi lelei. Fai mai le latou mau e toalima. O le finauga la lea i le 10%, lea na mafua ai ona saofai i luga o le mafai ai e le Faamasino Sili se iuga e matua ofo ai le loto. Moi lelei. Ma matou o ese ai loa ae o atu latou i totonu. Ia lea la pe le lua ea masina talu ai lea na faasao ai nei palaki. Moi lelei. 16 vaiaso faatoa faasao. O le ala le uiga, le uiga o lea mea. Le 16 masina faatoa faasao. O le ala le uiga o ia mea. E toe faasao atu ua le aoga. Malie lava. Lea ua saofafai tagata i totonu e tauave le Malo, a lea ua tau mai e le Faamasinoga e solitulafono le faaiuga na fai. Moi lelei. Moi lelei. Lea ua toe aveese ai le latou sui faipule. A matau mai la, na sao le vaega lea i totonu i le solitulafono. Malie lava. O le fesili lena lea e tupu pea. E tatau ona faaauau. Malie lava. A o lea na sao i totonu i le solitulafono. Moi lelei. I luga o le 10% lea, lea faatoa faasao. Ae faasao mai ua le aoga. Moi lelei. A o tagata la e i ai le amiotonu, e faavae i le Atua le latou vaega, e le tau faatali i le faasao. Moi lelei. O le taimi nei e tatau ona faamavae ai lava latou. Ioe. Moi lelei. O le mea lena e tatau ona fai, faamavae. Moi lelei. Ma o ese. Moi Ae le o le saofai ai pea i i ma fai isi soligatulafono. Moi lelei. I le pasia o ni o ni Tulafono e le talafeagai ma le Faavae. Malie lava. Moi lelei. O le tulaga la, mai lava i le amataga o latou faufauga nei na fai. Moi. Aua ne i faatautoa matou. Sau lea o le iuga a le Faamasinoga, faatauto. Ae toe fai le isi iuga lona lua a le Fofoga Fetalai, taatia atu se i pasi le paketi. Moi lelei. Logo atu i le isi vaiaso. Toe matou avea foi i le Faamasinoga. Toe sau le iuga a le Faamasinoga, o le faatonuga na avatu, ia faatauto nei loa. Ia lea la faatauto ai loa lea o matou. Moi lelei. I totonu o le Maota o le Palemene. Moi lelei. Mea na igoa faatautoga e tusa ai ma le Faavae. Malie lava. A o le fea le mea lea na faatauto ai? Faleie. Faatauto i lalo o le faleie e solitulafono. Moi lelei. Toe faatauto e se ulugalii e toalua fai pisinisi. Moi lelei. E le i faatautoa e le Ao o le Malo, lea e manino le Faavae. O le Ao o le Malo na faatautoina. Malie lava. O tou vaai la i ai i le matautia o mea ia. Moi lelei. O lea ou te talanoa atu i le history. Ioe. Moi lelei. Tala faasolopito. Moi lelei. O mea faamaumau. Lea na ou faapea ai, tou te le sosola i se isi paleta. Moi lelei. Tou te nonofo ai i i ma matou fola atua i outou maka. Moi lelei. Ia iuga na fai. Moi lelei. Ina ia silafia e fanau a Samoa i le lumanai. Tasi lenei faigamalo solitulafono mai lava i le amataga. O lea e fai lava le solitulafono ma saga nofonofo ai lava. Moi lelei. O le mea ua leva ona tatau ona fai, tatau loa ona faamavae ma o ese. Moi lelei. Vaai mai loa, ua sao le, ua lua iuga ia a le Faamasinoga ua ave i ai. Ua le mafai lava se mea. Nofo loa lea ma molia maua. Moi lelei. Moi lelei. Ua molia i luga o le faaleleiga. E se vai o le faaleleiga faa-Samoa. Mea ia e fai e matai. O matai e malamalama i le aganuu. Moi lelei. O matai e oo i le lotu. E faataua le faaleleiga. O lea la ua uma ona fai le faaleleiga ua saini. Ae o ave le iuga o le faaleleiga lea e molitu ai maua, ua ma faamatagaina le ia le mamalu o le Palemene. O a mamalu o toe i ai? Malie lava. O a ni mamalu o totoe? Ua le toe mamalu le Palemene le la talu ona saofai atu latou nei. Ioe. Ioe. Ia, na outou silafia. Tai lava. Avatu foi faaleaoga e le, e le a foi e le, e le Faamasinoga. Moi lelei. Ia, ma toe faatonu ma te toe foi mai. Moi lelei. I loa loa ua, ua toe sao i i, toe o toe fafau le isi mea. Moi lelei. O le fai lea o mo mea o taumafaiga. Moi lelei. Lea la ua aumai i le taimi e le faatapulaaina lona uiga o le faateaga muamua maua, faatea e leai se gataaga. O lona uiga e oo lava i le faavavau amene. Moi lelei. A o lea la ua, ua, ua foi ua, ua sau le iuga a le Palemene, nonofo loa ma fai le, le tapulaa. E 2 tausaga. Moi. 2 tausaga ma masina e 6. Ah. Ia le aofai. E le faia se Commonwealth i le lalolagi lenei e se faigamalo se faaiuga faapea. Aemaise Peretania. O le isi la lea mea ua matua makilatila ai, le makilatila o le loto leaga. Malie lava. O le Palemene o Samoa, a le vaega lea a le FAST. O le fai o ni ituaiga faaiuga faapea. Ia, lea la ua taoto nei le ma talosaga i le Faamasinoga, se aemaise latou finagalo i le mataupu lea. Malie lava. Aua e le leai se mea, se ituaiga iuga faapenei e faia e le Malo o Niu Sila. Palemene o Niu Sila na tatou aoao mai ai. Leai se faaiuga faapea e faia e le Malo o Ausetalia. Leai se faaiuga faapenei e faia e le Palemene a Peretania, tatou te faataitai uma i ai. 54 le aofai o Malo o le Taupulega, e leai ma se Palemene, vagana le Palemene o Samoa, ua faia se mea matavale faapenei. Se faaiuga faapenei. Lea la ua ua foi lea faatali le faamasinoga lea e tatau ona fai taeao. Tatau lava i le Faamasino Sili ona fai taeao, e le tatau ona toe toloa. A o lea ua uma pasi le isi foi Tulafono e tapunipuni ai o magutu, se i tulou, faafogafoga mai. E aua ne i matou toe tautala. Ae a faapefea le leo ma le gutu lea na aumai e le Atua ia te au ou te faaaogaina. Malie lava. Ioe. Ma ou liligi ai i le Atua. Ou te pese lava i le matou faipese. Moi lelei. O le mea foi, a le nofo lava le tagata ia ma vivii lona ia leo e leai lava. Oi, oi. Ma lea o tau atu taulua. Ia, o le mea lava lena na maua ai si loomatua o le o le malie o le leo malie o lou leo pe a o pese. O le lelei o lou faipele i lalo o le. E le gata la i lena, ae toe lelei foi mo mea o le taga o o le ukulele, o le piano ma le ia, ma le kitala. Pau la lena mea afai ou te gugutu ai, ia, o le ou te sao lau gugutu. A lea la la fai mai e sa Faasa. Koe vivii. Se matautia nei mea. Ia, a le tulaga la lena, a silasila mai la. Moi. O lea le i faia le isi mea, a lea ua toe faaopoopo mai ma le isi mea. Malo le onosai. Fai mai le tala a le isi faipule. Lea sa fa'i totonu o le Komiti, lea na iloiloa le Tulafono lea ua pasi, mai sole, e iloa alii le mea alii. Ea, se o le matua fefefe lava o le fasi ia te oe ma le ala. Ea, ea, se ua matua palaai. Ia le tioa la gaugau si vaega e fai le mea lea foi lele. O le matua se amuia foi la maua. Ioe. O ke nofo mo mafaufau, amuia maua. Moi lelei. O le a i lalo faamaumauga a Samoa. Pau ia ni faipule ua fai faapitoa le Tulafono. Le Tulafono a le Malo. Ua matua kekeke mu i le fefefe i taimi uma. E ma te tutu ai e fai se ma faamatalaga. Ia pe fai se interview a le au tusitala. Moi. A o ke nofo la mo mafaufau. Po o le a ea le mea fefefe ai. E uaga e i te lua le fefefe au lua talanoa mai ake. E tio la a keke kele le le fofoga fetalai. Ua ou manatua ai le mea foi lele. Lea e tautala, lea e fetalai soo ai le tatou Alii. O le fefe o le pogisa i le susulu atu i ai o le malamalama o le tatou Alii. Moi lelei. O lona uiga la, o taimi uma ma te faamalamalama ai se mea. Moi. Ke te mua ma le vaega lea. Ioe. O lea la e, ou te nofo ma ou mafaufau. Se ou te le iloa o se mea lena o lea e mamai ai. Moi lelei. O lona uiga o lea, oso ai mai fatu o lea. Koko maualuga o lea. Ke keke lea. Ke te mu. Ma aami ai ma le vaalele taugata, e lele ai, ua le fiafia lelei ia tatou vaalele foi ia le Air New Zealand. Ae manao e le sao mai lava le vaa taugata lea e lele ai. Ua fefefe. Ou te le iloa po o le a le mea e fefefe ai. Ioe. Ai e fefefe ona o le a ma faamalamalamaina. Moi lelei. Ia se mataupu. Ae tatau ona faalogo mai e ma faamalamalamaga. E malamalama. Moi lelei. O le itu e ou te alofa ai. Ou te alofa i faipule fou mai totonu o le Maota. Moi. Faipule o le FAST, ia, ma nai a matou foi faipule. Moi lelei. E, a o i ai i totonu o le Maota, o le avanoa lea e learn ai. Moi lelei. Malie lava. E mataitu ai ia felafolafoaiga o lo o fai. Ina ia taunuu le upu e masani ai tatou. E solisoli mulivae lava ia latou e fou ia i latou ua leva e faataoto maia ia aga faa-Palemene e mulimuli ai. Moi lelei. E leai ma se aoaoga lelei ua mafai ona maua e nai faipule fou ia. Ua matua sese le mea lea ua amata ai. O le aoga lea e aoao e le vaega lea o le FAST, ia outou loto leaga. Moi lelei. O le aoaoga o le loto leaga ma le fai makilatila o le solitulafono. A vaai atu e benefit ai le latou vaega, e manuia le latou vaega, tutū loa e apo le Tulafono. Moi lelei. Ae a vaai atu e mafatia ai le latou vaega, soli loa le Tulafono. Moi lelei. I le taimi lenei, ua le o toe i ai se avanoa e fai ai ni palota faalilolilo. Moi lelei. Ua le o toe i ai se ni palota faapena. Sa gapa lava le fai o palota faalilolilo a o filifili e le Palemene ia sui faipule e avea ma Palemia ma Fofoga Fetalai. Moi lelei. Matou suia lea o le Tulafono e mulimuli tatou i mea ia e fai fafo. O le vaega e tulai mai, o le latou taitai e avea ma Palemia. Moi lelei. O le latou sui patu e avea ma Fofoga Fetalai. Lea la ua sui uma ai. Pau la lena o le taimi sa masani ona fai ai ia palota faalilolilo. Ae silasila outou i le lafo lea na fai e a foi e aveese ai maua. Ua ou faatuina le lafo ia fai se palota tauvalaau. Ae nofo le Fofoga Fetalai ma talia le lafo e fai ai le palota faalilolilo. E matautia le solitulafono o le Fofoga Fetalai. Ona ou tau atu loa lea o le vaega lea e i ai le aiaiga lena, ae nofo ma tau mai le isi Tulafono e ese mamao lava ma le mea lea ou te tulai atu ai. O le Ia 94. la ua matou faafogafoga i ai. Ua iu ane, ua ta le logo. Na o le pau lava la lena o le mea lea na usitai o le ta le logo. Ae omai foi ua fai le a foi le palota faalilolilo. O lona uiga ua uma ona faitonu le Fofoga Fetalai ma le FAST, fai le palota faalilolilo ina ia sao atu ai le palota a Tuuu ma le alii lea o Ale. Ua uma ona latou faitonu i tua le au faalata ia toalua. E le i fono ai le isi faalata lea mulimuli, toatolu lea, le au faalata uma ia. O lona uiga ua uma fai le latou tonu. E a foi e sao le latou palota ae aua ne i iloa ae fai se faiga faalililo. Ua tou vaai la i ai, auaufau faatasi le Fofoga Fetalai. Moi lelei. Ma le vaega la i o ma le au faalata ia toatolu a matou. Moi lelei. Ae ala na o i o le vaega o le manao mea. Moi lelei. Toatolu lea. Moi lelei. O le manao mea. Lona uiga na manao i a latou tulaga faapitoa e aumai. Moi lelei. O le vaivaiga lena e maua e le faipule. E lavea loa le faipule i le mea o le manao mea. Sue mea. Ona le ona see ese loa lea. o le tulaga foi lele amiotonu sau ai totonu o le vaega lenei. Mo e lelei. Ia la lau faamavae, faamavae, fai mai e, na la faamavae o le le amanaia o latou. Oi, a faamavae, faamavae, ona fai mai lea o le amanaia. A, lea ua toe sue lanu i le au palota. Lea ua taumafai e toe sue lanu i le au palota pe a fai se isi faiga palota. A lea ua aliali mai i i faalaka. Mo e lelei. O le faalaka o le vaega, faalaka a le itumalo. Malie lava. Malie lava. O le tulaga la lena, o lea e i ai ia Tulafono ia e fai nei. Ia, a o lea ua taoto le matou foi fuafuaga lea ua ave pea i totonu o le Faamasinoga. Ia. I fai i ai so latou finagalo i le mataupu lea o le aveeseaga o maua. Mo e lelei. Ae le amata e loto tetele. Kai lava. E leai, e lea foi la ua oo i le isi mea, o lea ua fia pule mai le tofiga o le matou taitai. Mo e lelei. Silasila la i le fai, i le mea o le fai togafiti leaga. A. Mo e lelei. Ua manao e faaaoga le latou malosi, aveese faamalosi ai au. E leai se latou feau. Malie lava. E mafai lava la ona fai pea le mea la latou te mananao i ai e totonu o le Palemene. Ae alu lava le HRPP ia i luga o ana Tulafono. E le aiavalea mai i ai ia Fiame ma le latou vaega, ma le Fofoga Fetalai. Mo e lelei. Tagata faufau. Ia ua iloa foi le upu e ave ia Gaamanu. A. O le tagata e faufau, e uma ane ua toe sisi ai ia le ua i le laau na fafauina. A. E lelei la la mago kaukau le laau. Maua le Pei foi o le mea na tupu ia Iuta le faalaka. Mo e lelei. O le leaga ia o lena mea. Uma ane foi ua sisi le ua i luga o le laau. Ma o le iuga lena o tagata faalaka. E uma ua taupeupeu mai luga o le laau. Taupeupeu i luga o le makau. Au ke faalavelave le sau mo koe i. Ia, o le tulaga la lena. Ua le mafai ona ou te alofa i faipule fou o le latou vaega. Mo e lelei. Ua le maua se avanoa faalogologo lelei ai taualumaga o le Palemene. Ae matua manino lava ia taiala. Mo e lelei. O taiala o felafolafoaiga a le Palemene. O lo o faaupu pea i gagana faa-Palemene, e le milia faaupu o le Maota. Mo e lelei. Ae a uma lava felafolafoaiga, e matua i le oo, toe foi lava i tu ma agaifanua. E ava fatafata. Le mea lena na sau ai, faatoa sui lava e le nofoaiga lea ua oti nei. Mo e lelei. Lea ua ua le o le tulaga manao, le manao la i ai, aua ne i matou fesiligia latou. Mo e lelei. E tau lava o latou e lauga, ae fesili atu loa matou taofi loa i le Fofoga Fetalai. Mo e lelei. Ua avea nei le Fofoga Fetalai ma se tavini. I. Remote. Ma se tavini foi lele a le a le a le Vaega Faaupufai. I. A lea e pue atu ai i lalo i i tagata lautele. I. Le gegogego mai a a Minisita i le Fofoga Fetalai. Aua o le mea lena matou te matau. I. E matou te te i lava ua fai sau faaiuga ae tilotilo i o i le itu a le Malo po o le a se faatonuga mai ia te ia. I. A o le faiga la o latou o latou fesootaiga, e fesootai mo mea o maka. E gegogego, e gegogego mai maka o, I. o Laauli i ai. Talofa e, talofa e i le mamalu o le sui o lea itumalo. Ioe. Mo e lelei. E fesoasoai faai'a makau faapaukolo e le sui o Gagaemauga 3. E pei lava o le tamaitiiti le faiga e le sui o Gagaemauga Mo e lelei. 3. Na ona gego mai lava faapea. I. E se ese le mataga. O le mea lena o le gegogego. I. E leai lava se mea e ese ai o lau miki atu foi. O lou fealuai, fealuai lava. e vaai atu i se mea o faaletonu, e miki. A lagoina la talofa i le faipule. Ua feka, ua, ua fetosoa'i faa i'a matau. Mo i le Ioe. E le sui o Gagaemauga, o Gagaifomauga numera 3. O le mea foi la lea ou te faamalulu ai e nai sui fou. Moi. O e ua taitaiseseina. Mo i le. Ia. Ae e i ai lava le taimi e faasao ai mea uma. Mo i le. Ia, o se tala lena. Malo, malo le saunoa faatupu, faatamalii le Afioga i le Taitai Sili, o faafofoga foi tupu ma ee o le atunuu e fiafia e faalogologo i lau Afioga. Ia, na ua uma ona avatu se manatu o le au faafofoga, ia, o mea lava o lo o oo mai i totonu o le tatou polokalame, ia, e momoli atu lava le tapuaiga a le mamalu o le atunuu i luga o le polokalame o le Maota o Samoa, ia, ua sili atu ma le 1000% le latou lagolago. Pau lava le mea la e fiafia ai latou e vaai atu o lo o e malosi. Ioe. Ua e malosi, ua lea na fai mai nisi ia te au, Toleafoa, a ta moe le Taitai Sili ma Laauli i le 10 mita, e mua le Taitai Sili. Ia, lea la ua vaavaai atu i lou malosi, ia ae 25 tausaga e tulua va ai. Mea la lea, o le viiga e faafetai i le Atua o lo o maua le avanoa. Ia ua e tulai mai foi i le taimi e sili faigata. Faafetai tele lava, masalo ana le senoa lau Afioga, te le selu atu. Ae loga i ai se isi e mafai ona faia lea galuega lea ua e tu mai tonu lava i le taimi faigata o le atunuu. Ioe. Taimi o le lukaluka le tele o le taugata o le soifuaga, a Koviti, mea uma nei, ia a lea lava e vaavaai atu le mamalu o le atunuu i lou alofa, i lou agalelei. Ia, a o lea ua e faamalamalama i se taimi umi ia tulaga ua tutupu, ia, o le mea taulia lava o le malamalama, a o le support ma le lagolago i lau Afioga i le Taitai Sili o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, o lo o i ai tele o faafeagaiga ma faletua, aemaise tupu ma ee o le atunuu, 100% lagolagoina ia lou finauina o le amiotonu aua le manuia o latou. E i ai lea o le manatu maualuga, faafetai tele mo le faamalamalamaga. Ia, lea ua malamalama, leai lava se isi o matou ua faanoanoa. Na o le matou fiafia pe a vaai atu ua e afio mai i luga o le polokalame, ia matou manatua lava le tala a Mose lea na e faamatala ai le isi aso, sisii i luga ou aao. A, ia, lea matou te vaai atu ai e le i paua i lalo lou finau. Sa matou manatu lava matou ia, ai faapea le Tulafono o le taitai i le taitai, o lea ua, ua suspend nei ia oulua ma Leala, ia lea la ua lua omai nei i tua, ia faapea loa le alu atu ia le tatou taitai, le Afioga i le, i le le Afioga i le, le afine lea Muamua le Tuiatua ia Lauofo e fina le saofai i le nofoa faapea e onomea le taitai i le taitai, taitai i le Itu Agai. Ia, sa o matou manatu la matou, ai la aveifo loa Tuala e faa-Palemia. Ioe, feagai lelei laua o le Sui Taitai, Sui Palemia, ia lea la ua taitai ia Finali i totonu o le Palemene e tusa ma le latou mau. Tatau foi la ona Palemia loa Tuala. Ioe, aua la e sii mai le Palemia, se i ai se taimi lua toe tau fai atu mai totonu, ia paga e ese foi le agaga la e aumai latou. Ia lea ua iloa e le atunuu, e le o fetaui a latou Tulafono o fai, lea foi ua e saunoa, faafetai o lea ua manino lava. Ia, le la matou le toe agai i lea tulaga. Ae pau la le mea lea e fia malamalama ai, o a ea la fesili lea e faasa ai matou? Faasa ai le million na fesili fai mai e molia foi matou. O a fesili ia e... E manatua foi. I. E ala ona ma talanoa o le media. E le faapea e... E, ou te nofonofo lava au o talatalanoa toatasi. A o tagata tusitala e oulua, tagata faasalalau, e omai e tapa ia manatu o le HRPP. E manatua i ai le taimi e toe take over ai le HRPP. Malie lava. O lea la e a po o se isi foi Vaega Faaupufai. O lea la e tapa mai e tagata ia ni o matou manatu. Moi. Faafetai. O le ala la lena o lea e omai ai. O le e foliga mai la o maua lea e agai mai ai. A o le mea moi lava, o outou le isi vaega o lea e agai i ai. Malie lava. O lona uiga, o le a deny ai. O le a teena ai ma tagata laukele. E sa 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 ona toe faaali se manatu o se isi. Moi lelei. Upufai o Malo. A ku vaai la i ai i le matautia, o mea ia na fai ai ki la. Moi lelei. Tagata fasioti tagata. Na o tagata fasioti tagata latou te faia mea ia. Moi lelei. E titina le aiatatau a tagata. E muliga la na oo mai. A la e ua i loloko. Moi lelei. Lea na faasau e fia me a sei le muiaa. Latou uma lona uiga o le sei o le muiaa. Fasioti. Ioe. A le tulaga la. O le mea lena o lea i ai i le vaega lea, po o le toalima o latou. E le o malamalama i ai le toatele. Moi lelei. I ai isi toeaiina na o le FAST. Matou talanoa atu i ai, o a mai alii le tou faigamalo. E sa ta momoe, ae fai mai, se ua pupula o matou maka. E se mamao lava mea na matou manatunatu i ai. Malie lava. Ma mea ia ua tulai mai. Ia lea la ua matou toe o ese. O le matua tele o piopio o nei mea ua fai. Moi lelei. E se i silasila la i le tulaga lea ua i ai. Se ua pei matou o tamaiti. Moi lelei. I le mea lea o le sei ese o le, Ioe. O le sei ese o le taitai ma au. Malie. Ou nofo loa lea ma fai mai le lauga, ia, ua tapenaina oe Lauofo e avea oe ma taitai. Se vaai, ua manatu o Lauofo o le tamaitiiti. Ioe. E sau ai upu mo mea o tagata e le aoaoina. Mo mea o tagata faufauleaga. Ua sau lava i fafo. Moi lelei. Ua sau i fafo le gagamu, gagamu leaga sa taai i totonu o le fale. Moi lelei. A o lea sa saofai i totonu o le matou vaega. Moi lelei. Ma ou faasilasila i ina i le tausaga e 2011 i totonu o le matou vaega. Alii, ia faataua i outou loto ia tofiga o se ma te sosoo. Aua tou te tuulafoai mai ma tuufau mai au. Moi. E le faapea o tola umi. Moi lelei. Le oo nei i le isi nofoaiga, ae tulai mai se mea ou te ono faamavae ai. Moi lelei. A o lea ua i ai se isi e take over. Moi lelei. Na ala ona ou faaalia le mea lena, o le tapenaina o le matou vaega i se isi e sosoo mai. Moi lelei. O lona uiga, ua i ai lou mafaufau e a oo loa i le tofiga o se isi ma te sosoo. Moi lelei. Aua ne i taotaomia le finagalo saoloto o le HRPP caucus. Moi E lelei. tofi ai se tagata ua latou iloa ua tatau ona tofi. Malie. Ia, ona ou see ai loa lea i tua, ou te nofonofo mai ai, ma aumai lau lagolago i le o le a ma sosoo. Malie lava. Le taimi la lena lea na tupu ai loa le vevesi. Moi lelei. E ua avea lau faasilasilaga lea ma mea ua vevesi ai loa ma manatu, o Faumuina lea la o le a piko. Moi lelei. Ia fafau loa le mea aveese ai Faumuina. Moi Lea la lelei. na iu ai faamavae ai Faumuina. Moi lelei. A ua fai solo mo mea o fonotaga foi. E le i iloa e le vaega, o lea ou te iloa uma lava latou fonotaga ia e fai. A o lea ua taoto lau, o lou manatu, ua ou tapena ou te, Moi lelei. Ou te malolo. O le taimi lava e fai ai le iuga o malolo loa. Moi lelei. Ae te i ua toe fono le matou vaega i le 2016. Toe nonofo lava latou ma toe aumai le avanoa a ou te toe taitai ai. Ia ona ou talanoa foi lea, ia, malie ma uma le ma team o au ma le afioga ia Lauofo. Ia lea la na toe tofi ai maua ma a ua uma ona taoto lau faaiuga, a e finagalo loa le matou vaega e a foi e sui au. O lea ua uma ona ou faalauiloaina, a Moi lelei. E faamama-avega ai ia i latou. Moi lelei. E, o le tulaga lea e i ai ia, ia, ua leva ona ou taitai. Moi lelei. A finagalo la le matou vaega e sui au. Ou te le o popole i ai i lena mea. Moi lelei. O lea ua tulai mai ia matou sui ua tapena. A Moi lelei. I totonu o le matou vaega. E le faatonua mai la matou e gisi mai fafo. O lea e i ai le tofa fetalai i totonu o le matou vaega. A Moi lelei. O lau galuega la lea e fai, o le faamalosiau i le vaega i le taimi lenei. A Moi lelei. Faamalosiau ma faasaosao mea ia e aua ne i amanaia. A aua ne i amanaia ia uiga faatamaiti ia e fai mai tai e le vaega lea ua ou masani ai. Moi lelei. Sa i i i le HRPP ma fai ai latou faufauga, na ou iloa uma lava. Moi lelei. Latou faufauga. Ia, ae sa ou taofiofi lava ona o le tulaga foi lele faa-HRPP ina ia maua pea le felagolagomai. Moi lelei. O le e manatua foi le upu, united we stand, divided we fall. Union is strength. Moi. Lea na fetalai ai le tatou Alii, o le Malo e vaevaeina, e le o se Malo e tumau. Moi lelei. E na oo i ai finagalo o le tatou Alii. O le Malo e vaevaeina, e le o se Malo e tumau. Moi lelei. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ona o i manatu foi na pei ona tuuina atu foi i le itu tau taitai. Ia, le tele lava o taimi matou te faalogologo atu foi i le fonotaga, ia, e na le toatolu lava latou e faia le upu lena e pei e agai nai le taitai, e faalagilagi le taitai o le Sui Taitai. A o le toatele lava o sui o totonu, e latou iloa lava le ava fatafata ma le tulaga faapena, aemaise lava le sui faipule lea o Olo. O le matua kiga o kaliga o tagata. O le matua pepelo o lea faiga lea i ana tala e fai. A la e iloa lelei, e oo lava ia matou e le iloa le polokiki, ua iloa atu lava le polokiki. Ia, lea la faatoa manatu, ia o lagona na e faaali atu pea i lau Afioga i le Taitai Sili a o tatou faasoa. Ia, ua see mai le tatou talatalanoaga. Fai mai luga o upega tafailagi, fai mai, tau atu le Afioga i le Taitai Sili, fai mai le tala a le tusi, a tagi le leoga, o ai la le fefe? Ae a pau mai le leo mai le lagi, o ai la le matau? Ia pei o tulaga na la na fefe. E tagi atu loa le lioga fefefe lau vaega lea. Ia a e saunoa mai loa, ua atili ai ona fefefe. Ia o le manatu o le Maota o Samoa Viiga le Atua, e leai se latou manatu i ni Sui Taitai ma ni tulaga faapena, tasi lava le Taitai Sili, na o lau Afioga, ma na o lau Afioga lava i latou mafaufau. Ia, o tala ia mai e leai ma se isi o totonu o faalogologo mai o le Maota o Samoa Viiga le Atua o see ese ma se manatu i le matou te le tauviivii atu. Na le agaga faafetai, faafetai i le Atua, ua tusitusi mai luga o upega tafailagi, faafetai tele, ae maua le malosi o lena. See atu la i le sui usufono lea o saunoa Olo ua taua ai le tulaga lea o nai fina le nai kamupani, fai mai o kamupani o lo o i ai middleman, o lo o i ai middleman, ia, o le kamupani la foi lea na i ai, o le faapea o le kamupani mai Amerika o lo o fai ma faalavelave, e faaigoa e le faipule lea o le Minisita lea o kamupani mea faavalevalea. Ia, te ofo, te ofo. Ia, ae fai mai e le o i ai ia tagata e fai ai shareholder, ia o le Green Market lea le igoa o le kamupani. Ae pe mafai lava ona e saunoa e faamalamalama le atunuu e tusa mai le kamupani lea, pei e foliga mai o lea e tau leagaina ai faapea o ni auala e sue mai po o ai lea i tua. Na tulai mai lea o le afeina lea o le Pule Sili o le EPC, le Afioga ia Lupematasila e tau faamalamalama mai, ae taofi loa e le Fofoga Fetalai. Ae manaia lava le faamamaga e le tou sui usufono, e uiga le uiga i le mea lea na, ae taofi mai le fai mai o le mea lena e la e suesue faapea, ia ua lelei la se fesili i le Afioga i le Taitai Sili. Ea, e tau silafia po o a ia kamupani, a o le a foi le faagaoioiga mo le fesoasoani mo Samoa i lena taimi a o outou tulai mai? O Olo. I. Na o le pau lava lea o Sakalaka i o i le i le i le a foi i o i le i le airport. I. E i ai foi nai agalapiki na fai ai i ina. Ah. I. Ke iloa uma agalapiki na fai. I. Ma logo mulimuli mai ai. Ia. Ia, ae ou te le fia tautala i ai. Ia, lelei. Ua lava la lapiki tele lea le galu nei fai i o i le taavale. I. A, a lea ua ou fiu le mea e faatalitali. Ua ou fiu le mea e faatalitali lana lapiki lena lea ou te faatalitali atu i ai. I. O le a le mea ua le moli ai au. A. I. Se i ou avatua umaga ia, ia, ia molimau, o le matua malolosi lava molimau. I. Aemaise foi le na aumai ai ma le taavale. Moe. A o le tulaga lena, na ala ai ona malosi atu lau faamatalaga, e, o le tagata, o le tasi lea solitulafono maoae. Moe lelei. E le malamalama i mea na e tautala i ai. Malie lava. O le kamupani lea, lea, lea e a foi e tele malo ua fesoasoani i ai. I le tulaga o le vetting-a po o le sailiiliga o mo mea o kamupani e talosaga mai, e latou te gaosia ia le a foi le ia mea ia o le malosi eletise mai le la. I. Moe. Ioe, le tulaga la lena, lea la e matua fautuaina e le Malo Aufaatasi. Moe lelei. Manatua la a sau se fautuaga mai le Malo Aufaatasi, e atagia ai i ina le tele o le tele o a foi o atunuu ia na manuia ai. I. O lea foi la ua latou aumai le latou fautuaga ia tatou, ona e maualuga tele le tau a kamupani ia ua i ai i Samoa nei. O le iloa pe toalima ea latou. A o le mea moni, tauga maulalo le tau o le eletise mo tatou tagata e maua mai le la. E na avane la le fautuaga i le matou taimi, a o le faalavelave o lea ua ou vaai atu ua tele le faaletonu lea ia i tulaga faaupufai. O le matou faaiuga la, faapafala mo le taimi nei. Mo le taimi lea, se i mataitu po o fea le mea agai i ai taualumaga o feeseeseaiga ia na tulai mai. Aua o le mea moni lava, a na faapea e le faalavelave le faaiuga na fai a le Faamasinoga Maualuga, o le iuga sao lena, ma faalavelaveina i le faaiuga lea na fai, toe talosaga. lea na matua tautino mai ai lava e le Faamasinoga Maualuga Supreme Court, soli Tulafono, soli Faavae, le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Malie lava. Lea la na ala ai ona ou faatalitali pea i se iuga fai, faatoa manino ai loa lea o mea uma. Moi lelei. Ae lea foi la na faavae ai le tuuaiga o au e le taitai o le Ekalesia Katoliko. Moi lelei. Ma le tuuaiga o au e le au toeaina a le EFKS faapea o lou taalo i polokiki palapala. Ma ou umi ona ou nofonofo ua leva ona tatau ona ou alu ese. Moi lelei. Ia, ou te le i faatauaina ona o le latou lava matafaioi o le laugaina o le Tusi Paia. Moi lelei. Malie A lava. o lea la ua puna mai mataupu faapolokiki e leai so latou malamalamaaga, o le ala lena na ou le tali ai. Faafetai lava. Taatia ai pea faapea. Tai lava. O le tulaga la lena, lea sa ou faatali ai. Ae ina ua sau loa le iuga, ma ua talia foi e le Ao Mamalu o le Malo, e ui lava o le matua fesiligia o le iuga na fai. Ia, na talia loa e le Ao o le Malo, leai loa se mea e toe tu ai le HRPP, ua tatau loa ona faamavae. Moi lelei. Ma o ese loa. O le tulaga la lena, lea na taoto ai le mataupu lea. Moi lelei. Ma matou o ese ai loa. A o le itu lava ia i le agai i le lumanai, e le mafai lava ona matou nofonofo. Faafetai lava. A o le ala foi la lena, o lea o lea foi e faatali le faamasinoga o le Palemia, o lea e molia e le Loia Sili. O lea e molia e le sa avea ma Loia Sili. Ua ou le iloa po ua faalima ea na valaau. Valaau le alu atu Fiame, valaau e le alu atu Fiame, valaau e fai lava e Fiame se faiga ia valaau ai, a o la foi ua i fafo. A lea foi e valaau atu i le tatou polokalame. O le fai se latou faaiuga. Moi lelei. O le mea lea e tupu nei, e matua malie lava le matou matamata lea matou te matamata atu Moi i le lelei. fealoalofai o le Malo. Lea foi la ou te tilotilo pea po o fea le tamaitai lea sa lea sa Rule of law. Sa avea ma Loia Sili, o lea e tu ai tua o Fiame ma le tele o ana fautuaga sese ia e fai. Lea ua faavalevale atu ai lava ma le Malo. O fea o i ai? Po o ia tonu lea e ana fautuaga ia lea ua mataga ai le Malo. Moi E lelei. pei foi o le mea lea na omai ai ia, aua o ia lea sa taulamua i luma, tutu i luma fai mai e sese le 10%. Moi Sese le lelei. 10%. O le ala lana tala i toeaiina o le Tulafono lea na omai. Ia, ua pipi gutu. Moi lelei. Ua manatu e atamai tele. A lea ua aliali mai ai i le faavasivasi. Moi lelei. A o lena la lea e alu uma i ai tupe a le Malo, o lea lea ua foi ua faigaluega i totonu o le Malo e faufautua. Moi lelei. E ma le isi tamaitai lena lea sa failautusi i le PSC. E la lea ua na o le suamalie le faufautua i le Palemia. Ia o le a la le mea lea e tupu? Lea tatou te tilotilo e sau lea mea, na o mea faaletonu, faaletonu, faaletonu. Lea ia sau. A o fea la le rule of law? Moi Lea sa lelei. preach e le tamai loia lea. Le tamaitai lea, lea sa na sau faatauto ia ma lona toalua ia le Malo. Moi lelei. Mea na lau ai totonu o tusitusiga. Lea lea ua faasalalau mai i tusitusiga a le au tusitala. Ia o mea na e tumau e oo i le faavavau. Pe feoti taeao, e tumau pea le mataga o latou fanau. Moi lelei. O lea ua i lalo o tusitusiga. Moi lelei. O lea ou te talanoa atu i le history. Moi lelei. E le mafai ona e oti ma e alu lava ma mea ia. E leai. E mau i faamaumauga a le Malo. Ma tilotilo pea i ai ia tupulaga o le atunuu i le lumanai. Mo ine le. Ia, ma o le legacy lena a latou uma nei, na o mea faaletonu lava o le a mulimuli i o latou ia i latou. Mo ine le. Malo, malo le saunoa, pei o lea ua malamalama atu foi le atunuu, sa maua foi le avanoa sa tapa ai foi se finagalo o le Afioga i le afina le Professor Afualo i le aso ananafi, ia na ia tali mai o polokalame ia le HRPP ua uma ona faataatia e oo atu i le 2025, ia ua atoa le pei lea tatou talanoa nei. Ia lea la ua e faamalamalama mai i le atunuu i tulaga sa e tulimatai i tulaga o lo o i ai ia le aluga o le polokiki lea i nei. Ia a lea ua malamalama le atunuu, ia o galuega lelei ua uma ona faataatia e le HRPP, a lea la aumai e lalafi mai, po o le mea lena e taumafai e aveese lau Afioga i le Taitai Sili, faapea mai loa e take over uma mea ia sa e gafatia ai aua le lumanai o le atunuu. Pei o se mea faapena, aemaise lava le sui usufono lea o Olo, o le inoino ia o tagata. Tele o tagata fai mai ia te au, o le inoino ia. Ia, sa, o le matua oti lava o Fina e tu mai lava ia, e tu mai lava ia pe fia malie, ae le malie. Ia pei o le tulaga lena ua tali atu ai i lau Afioga i le Taitai Sili, ia lea ua faafofoga le atunuu. Se taimi, ia. A o i ai i le mea lea, e i ai le isi kamupani lena e manao e ave i ai le mea lea. Leaga kamupani e faifaimea ma le Saina lena. Ia le tioa la. Le ala lena, le ala i o i le airport. Ia le kamupani lena. Le ala foi la lena o lea e le o taua i tagata, e leaga o lea e faifaimea ma le isi kamupani. O le vaega ia, e tofu lava le tagata ma lana ia kamupani o la e tu ai tua. O lea la ua malamalama foi le vailiu lena, ona o le tulaga lea ua tulai mai nei. Ia, a folafola e Laauli ia Fina i le matou polokalame nei, ia aemaise lava ia le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, o la e fesili atu i ai pe po o le a se auala e taofi ai au ona ou tautala atu, ma ou tautala atu i le tatou faatalatalanoaga. Ia ae tali ia le susuga ia Laauli, o lea e taofiofi ona aiga. O le a le uiga o na mea lau Afioga i le Taitai Sili e taofiofi ona aiga? O le alii lea, ou te manatua le tausaga lea na o atu ai ia savali tetee i le aumaiga o taavale. Ona ou taofia ai lea o le fono, ae omai loa i fafo matou feiloai ma le au tetee. Ia, na ona amata au upu ae tu le alii lea o Toailoa Solomona lea ua le o toe i inei ua sola atu i Niu Sila. O lea foi ua talu ai ana ia foi ana ia foi mau avega ia e sue solo e tagata lea e nofo aitalafu mai. Ua e luga valaau mai, o le aso lenei, o le aso fanau o le alii Palemia, tatou faamanuia i lona aso fanau. Ia, o lea na o atu tetee ae o atu amata e faamanuia atu ia te au. O le umaga la o le feiloaiga o toe omai loa i totonu o le Palemene, matou talanoa ai loa ma Laauli. Ma lona uso la lea e fealuai foi lele ma ana toniga. Ami. Pei se leoleo gaga. A o Minisita lona tama e o atu lava ma lona tama ma ona toniga. Loto faalo. Fai mai loa lea o le tala a le tama lea o Asalemo. Ke iloga alii Tui, le mafuaaga na ou tu ai i ou tua, e i ai au tama o lau vaega, o le matou vaega, e i ai sana vaega. O le vaega foi e faatupu faalavelave. Lea la e feoai mai lalo ae faapea, boss, lea e fetelefoni au. O le a le tulaga na e te tu mai luga i tua Tuila e po o le se i taufaga atu. A. Oi so. E fai atu le alii lea, aua e tou te, o lea ua ou tu ai tua e puipui. E oso mai loa lea o Laauli foi lea, aua o lea matou talanoa, ioe. O uiga lea o lou uso pei o lea musumusu mai matou tama i ai. E sau e puipui oe. A. Mai le aso lena, matua ou faaeteete ai i le auso lea. A. Lona uiga i ai ia Lateni, o nisi na sa falepuipui. Masalo a alu se suega o leoleo i le fale lea e Laauli, o lona uiga e maua ai ni laau malosi. Moi lelei. Ua uma la le ola o le tama lea o Asalemo. A o le fesili la, o fea la o i ai ana faga? A. O le mea tonu lena o lea e malo ai le alii lea. O lona uiga o la e i ai ni tagata faapena o lo o latou faiteni. A. Ma e taua i leoleo ona mataitu le Minisita lea. Leaga e i ai ona uiga na o le tama lea sa fai ana keni. Oi sole. E alu foi i o ia autau foi lele i o i Sasina. Le ala lena lea e fefefe ai tagata o le nuu, e faafefe, e oo foi i Falelatai. E le i sao la ia Falelatai. A. E le i sao la ia Falelatai. O le mea moi ana le vave na oso sola mai isi taimi, ia ma ua ua leva faasataulo e le aumaga a Falelatai. O le mea lena o lea e a foi, a e faalogo i upu a le tama lea, o Laauli, pei se pulu foi lele, ae loga lea i ai ana tama ia e faalagolago i ai. O lau fautuaga lena i leoleo, mataitu lelei le alii lea. E Laauli. Ma sili na o e saili, aumai se a foi se pepa e sue uma i luga o le latou fale. I ni auupega faapea e le i lesitalaina. Malo, ia, e faamalulu foi le fesili, ua manao pea e fesili aua ta te le iloaina tele po o le a le uiga o lea mea e taofiofi ia ona aiga. Ia, ina ua mafaufau au i le Atua, ia faamagalo atu i ai. E te saunoa lau Afioga i le Taitai Sili i ta aoaoga foi faale-Tusi Paia, ia a po mai le isi alafau liliu, ia faamagalo foi i ai. Pau lava le mea na ou manatu ai, ua uma ou lipoti i lau loia e faaleoleo ne i te i ua tupu se mea. Te i ua tupu mai se mea, ia a o lea ua uma ona ou lipotia i totonu o faatulafono. E lua mea ua uma ona ou lipotia i ai i le faatulafono i lau loia, ne i mea ane ua tupu mai se mea, ia a o lea ua uma ona lipoti. Faigofie lava ona refer i saunoaga ia na fai mai ia te au. Ia, o le isi a matou fesili, na taua foi ia faga faapea o le a toe avatu i totonu le Tulafono lea e faataga ma talia foi lau Afioga lea na tupu ai mea foi na le taofia ai le usitala uma faga, a o lea faapea o le a toe avatu faga i totonu aua faatoaga e puipui ai nei faifaatoaga latou ia mo mea foi na lea o tulou lava mea tuaolo, ua avea atu galima maumaga o isi aiga. E faapea la, e se mea lelei lea mea pe leai lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua ta vaai atu pe a toe faafoi atu faga i totonu o le tatou atunuu. Ou te le o maua se tulaga faapena. Ia, lelei. Ae i le matou lava mafutaga ma leoleo, e malu lava i lalo o le vaaiga a leoleo. Ia, lelei. E manatua foi, e i ai le isi nofoaiga, lea foi na fai ai le, na ou faatonuina ai le Komisi Suesue. E suesue ia le Komesina o Leoleo, talu ai faga ia na e tolu ea faga, tolu ea pe fa, lea na sau le a foi le vaa o leoleo mai Tutuila ma aumai o leoleo sa o e faafiafia i le fua a Tutuila. Oh, sure. Na aumai ai la faga e tolu, e leai se pemita. Sue atu loa e leoleo, maua loa i ina. O lona uiga ou te le iloa po o ni fana o fana a le kapekeni. Ia sau loa lea o le kapekeni ave ia Lolagesi. A o lea komesina, e 3 masina o i totonu o le ofisa o le komesina. O le mea sa tatau ona avatu loa alu loa ave loa e loka i totonu o le a foi o le potu na e loka uma ai ia auupega ia, e i lalo o le vaaiga a le isi foi leoleo. E na o le leoleo foi lena e nofo ma le ki. Ia, o le mea la lena na tau lavelavea ai le komesina. O le a le mea ua 3 ai masina o nofonofo fana ia i totonu o lou ofisa ae le alu e ave. O le mea o le komesina e amiotonu, na te le faia se mea faapea. E aumai loa ia ni fana faapea e le talafeagai ma le Tulafono. O le taimi lava lena e ave loa loka i totonu o le potu e loka mau ai ia auupega a leoleo. Lea la na iu ina fai ai le komisi e suesue. Ia ma fai ai loa le iuga, e uma lava le konekarate a le komesina lena ma faamuta atu ai lava. O lana sala lena i le mea o le malosi o le puipuiga o le amiotonu. Moi lelei. Po o ai lava e a foi, po o le leoleo, po o le komesina, po o ai. Na ona e faaletonu lava fai ma lou iuga. Moi lelei. Leaga la na fai ai ma lou iuga. Sosoo mai loa ma le isi foi. Ia lea na ona sau sau lava o faitioga, fai foi ma le komisi suesue. Ia lea la na aveese uma ai le komesina o leoleo lena ma le le sa pule i Tafaigata. Ona e maoae lava tuuaiga, aemaise lava tuuaiga o le faiaiga ma tamaitai. Leoleo, ia, aemaise o nisi o pagota. Ituaiga mea ia, po o ai lava le mo mea o le faagaoioiga o le Tulafono o le amiotonu. E po o ai lava ae tupu loa le faaletonu, faia ai lava ma le iuga. Lea la na aveese ai loa ia lena foi komesina ma le alii lea sa pule i Tafaigata, o i Tafaigata le Matagaluega o Leoleo. O tulaga na e oo foi la i le tulai mai o tuuaiga matuia ia, aemaise ua aumai ia te au ia lisiti o le $3 miliona o le kamupani foi lea e i ai Peseta ua faaaoga e foi Laauli, ae le o se aufaisea i totonu o le Ua faaaoga lona tulaga faa-Fofoga Fetalai. Oi sole. E lea la na ou sau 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 ua vevela le mea. Ia, ou fai atu loa, Siliga e faamavae, aumai lau faamavaega taeao. Ae o le a ma taga atu ai ma le Kapeneta ia te oe lea e te saofai i totonu. Ia ona fai mai loa lea ia te au, ia o le a ou faamavae foi la ma le itumalo. E pei o sana togafiti foi lele, a. Ia sui ai lou mafaufau. Fai atu e leai. E se mea o le a e faamavae ifo ma le itumalo. Faamavae mai na o le Kapeneta. A. E le la na faamavae mai o le aso na sosoo ai o tofia loa ia ia foi si toeaina lea mai Asau. I Lopao. Ia Lopao. Sau loa e sui tulaga. Ia o le alu ese atu lava lena o Laauli. Ua manatu ai i se mea foi lele e fai. A. E atu mea faapea. E fai loa le faaiuga amiotonu e le toe ke le toe vaai i le itu taumatau po o le itu tauagavale. Malie lava. Ia lea foi la na taumafai e pepelo mai. A. Fai mai na faamavae a ia. I le i faamavae. taumafai e sui lau faaiuga. Ia, ou te ata ai lava i le faamasinoga lea na fai. La i ai le faaiuga a le faamasino, e i ai ia mea solitulafono ia na fai. Ae talu ai e le i lava le faamaninoga maiga e Peseta, a lea la ua sao ai ia Laauli. Lea la ua toe a foi, ia na sau loa lea alu pese foi lele. Ia, ae o le tulaga la e tau mai lava e le Faamasino, e i ai solitulafono ia e i totonu o le ova i le 100 moliaga ia na aumai. O le mea la lena o lea ou te faamalamalamaina atu. Pe leaga e poto tele le tama lea e pepelo. O lea la ua i luga la e le se tulaga lelei la le mea na ua faalogologo atu ai faapea ia Laauli i fina le tatau ona toe ave faga i tua i aufaifaatoaga. Lona uiga la lau Afioga i le Taitai Sili le se mea lelei. Ia, sosoo atu la ma le isi matou fesili. Na faalogo atu loa faapea foi o le a mo leoleo, nai leoleo e o fina le hunter, e o e sue mai ia puaa ia e ia e fina le ia e ato faaleaga faatoaga o nai nai aiga. A. Ia, a o leoleo nei o leoleo faapitoa e o e sue mo mea o solitulafono, mo mea o tagata solitulafono, mo mea o aisa, mea faapena. A lea ua faalogo atu pei la foliga mai o le a agai ai ia ia le ia Laauli, e tatau ona o e fesoasoani a, ia ae a tau loa nei mea o puaa aivao ae faapea o lata galuega na na taogo atu e alu e tuli. Oko. Le a se saunoaga lau Afioga aua e le matagofie nai fanau ma aiga ae atu le latou toeaina alu tuli puaa tulou. O le luma lena, o le matua luma lena o le Matagaluega o Leoleo. O leoleo lava latou o le solitulafono, puipuiga o le Tulafono. Ma le mea lea o le o le a foi o tagata solitulafono ia malupuipuia ma toe fai ni polokalame mo le soifua toe fuataina. O le galuega lena a leoleo. E le o se galuega a ni leoleo Samoa le o e tafaga puaa aivao. Mo mea o le tagata e oso ae loa le mea i le mafaufau. Lauga ai loa. La e tele auala e mafai ona fai atu. Ae atagia i i le papau. Mo mea o le papau o le ituaiga faatofalaiga lea e i ai. Ma le lē malamalama i le loloto o galuega o lo o faatino e leoleo. Ia te au la, atagia i i le le migao. Malie lava. Matua le migao lava. Le popole. Foliga mai i e valea ia ia e foi Faualo la le e a foi e Minisita o Leoleo. Minisita o Leoleo. O le matafaioi a le Minisita o Leoleo. A o le alu atu o sana faamatalaga i i, ua atagia ai, a, ua ala ona faia le mea lea ona e vaivai le Minisita o Leoleo. O le tulaga sao lava lena, ua ala ona avatua le faamatalaga lea, tau faatonutonu ai ia le Minisita o Leoleo e faavalevalea. A le tulaga sao lava la lena o lana mataupu lea na fai. Ua le faatasi o fai soo. Ia. Sosoo atu ai ma le. O lea la tatou te le iloa po o le a le mea o lo o i ai nei. Aua o le mea lea ua tupu, pei ua pulea e Laauli ia ia mafaufauga o Minisita uma. Moi lelei. Ia o Minisita nei e foi mai ma latou sa faamasino. Loia. Fai o latou a latou a foi, a latou faailoga. Malie lava. A lea ua foliga mai ua faatonu e le lē faailoga le. Lea e na tua atu le fesili i fina. Lea ou te le o malamalama. Po o le mea o i ai sina mea puupuu a Laauli o lo o fai lava ae faalala i ai. O lea na fesiligia ina ua tu i luga le Taitaifono o Tupe, le Afioga ia Faleomavaega, ia, ae sa fesili ai foi le sui o le tatou HRPP, pe fia se tupe o i ai faaleoleo le atunuu. Ia, ae fesili pe na fesili ai le Afioga ia Peseta, ae na tali mai la ia lea, faapea, $780 miliona le foreign reserve a le atunuu la e i ai. Ia, tulai loa le Laauli i luga fai mai, ia vaavaai lelei, plenty money, plenty money. Ia, ae le o malamalama Laauli, e le o tupe e fai e le Malo, o tupe faaleoleo. A lea fai mai plenty money, o la e tele tupe a le atunuu. Na tulai mai lea leo o Tologataua, a fina lea Lupematasila, faapea, o lea sa o ese le HRPP pe 11, 11 masina. O le 7 la, o le 780 miliona lea, e equal ma le 7 masina. A la e iloa e matou, na tou o ese ma le Palemene, o 11 masina, pe a ma le 1 piliona tala sa i ai. Mafai ona e saunoa i le tulaga lea aua o lea fai mai Laauli, a o lea matou iloa le, e le o malamalama Laauli e ese tupe faaleoleo, ese tupe ia e fai ai le atunuu. E mafai ona faamatala le eseesega o ia mea ma le faaseseina o matou fai mai e plenty money? Sa ou faamatalaina. I. E lua teugatupe. Ia. O teugatupe e tatou a tupe e faatino ai tatou galuega, e maua mai lafoga ma tiute. A o teugatupe la lona lua, o tupe ia a tagata lautele e omai aumai, na omai loa la faaliliu, tupe Niu Sila, tupe tala, faaliliu loa la avatu loa tupe Samoa. Ae taofi tupe ia, a o le taimi e oka mai ai ia oloa mea a le atunuu. Ona avatu loa la o tupe a tagata, ae ave loa ia tupe ia e aumai ai ia mea mai fafo. Ia. Lona uiga, e leai lava se isi mea e faaaoga i ai mea ia na o le okaga. O oloa. Aua o tupe le faaaoga i ai. E le mafai ona faaaoga e Samoa nei tupe ia. A o atunuu i fafo e ave i ai mo le totogiina o tatou aitalafu e faaliliu i ai tatou tupe. Ia aemaise kamupani ia e fai latou pisinisi i inei, e fai ma lafo ia seleni i o i Amerika i mea o lo o i ai latou ia latou headquarters. Ia ona liliu loa lea, ave i tupe ia a tatou teugatupe faaagaaga mo fefaatauaiga. E lua la mea e sau ai mea ia, o femalagaaiga a turisi. Ia, ma oloa foi e lau i fafo, ia aemaise foi nai seleni e lafo mai e aiga mai fafo. Lafo mai, la e lafo mai tupe Niu Sila po o tupe Amerika. E ona omai lea taofi ae o atu tatou tagata aumai ia tatou lava seleni. E leai lava la se isi mea e faaaoga i ai mea na, na o le okaga o oloa ma le totogiina o aitalafu i fafo. E afai o lea e sese ia Laauli, e faapena foi ia le isi faufautua. Faapitoa la e faufautuaina le, e na fai lana finagalo faapena, aumai tupe na e faaaoga. Ia, fai atu loa le Central Bank, e leai e le mafai. E le mafai. Ia, pe la ua ma, aemaise o lea e totogi le totogi tele. A le faufautua tau tupe lea a le Malo. A lea ua aliali i luma i i le faavalevalea. Ia, toe kami nei loa fai mai, ia, o au ia o le economist. Ia outou ia lea e poto i mea tau tupe, ia o mea na e tatau ona aumai le tou fautuaga. E toe avatu fua le faamatalaga. Ae mata na ua iloa i totonu i i, mo mea o tagata o lea e totogi tetele avatu e faufautua. Ae le malamalama i ni mea, a o lea e nonofo tagata ua leva ona i totonu o le Malo e le o tapa e le Malo ia latou tomai. Moi lelei. Malo. Faafetai lau Afioga i le Taitai Sili, ua manatu foi le tatou Maota o Samoa, viiga i le Atua, le agaga fiafia e le uma le faafetai i le Atua ona o le avanoa e faapena ona e faasoa mai ai. Pau le mea i ai i lau Afioga i le Taitai Sili e faailoa atu pea, ia ua toatele tagata ua mamai, toatele tagata ua mamai i le case lea i lau Afioga aemaise foi le le Malo lea e tulai mai. Tele foi le au moli talosaga, tele foi ia nisi foi faifeau ua molimauina ua faamama toto. Ia, lau Afioga i le Taitai Sili, ia o lea ua mua tatalo aua a nei e finau outou i le manuia o Samoa, ia ae pei ua mamai ai le toatele o matou. Ia, pei e faailoa atu pea i lau Afioga i le Taitai Sili, aua o le tatou talatalanoaga o le talatalanoaga foi lea i lalo o le talie, lea na e saunoa i ai. Ia, na ona faamanatu atu lava, ia, ae pau maua pea e oe le malosi, ia ma faapena ona faaoa e le Atua lau Afioga e tusa ai foi ma finauga le amiotonu a le Atua. E tuu atu nei avanoa i lau Afioga i le Taitai Sili, matou leo lena e fai ai au ma sui o tama ma tina matutua, momoli le faafetai i le Atua, foi atu le malosi ma le mamalu ia te oe, faaoaina ai pea oe e le Atua aua foi le finauga o le polokiki. Ae tuu le avanoa e te saunoa mai ai, tatou taumavae ai lea ma lau Afioga i le Taitai Sili ma le faaaloalo lava. Malo. O le faigata ia o le tulaga lea. Ia. E ona o i ma le naunau mai o tatou tagata i se Malo e tumau pea le agaga o le galulue faatasi. Malie lava. O se agaga lelei. A o lea ua faafogafoga mai, ua ese le mea lea ua i ai. Malie lava. O le tele foi nai o tatou tagata ua matua faaseseina i le i mau ia sa latou avatua. Ia, sa ou taumafai i le tele o polokalame, ia faapena foi si a matou vaega e faatalanoa. E leai lava se mea faapena o tupu. Ae sa le amanaia a matou upu. Moi lelei. Aemaise lava le tulaga lea sa ou faamanatuina pea, ia faataua le tatou palota, leaga o lau palota lea e fai e ono suia ai le Malo. Malie lava. Ae afai e faavae lau faaiuga i se tulaga faapaole ona fai, ae sese e 5 tausaga e te oono ai. Malie lava. A ua leai se mea e mafai, ua masaa le ipuvai. Lea la faatoa tofo i ai le toatele, sa mama ia latou ia le upu lea a au sa fai. Malie lava. Malie. Ia ma ou te le tio foi. Toatele a matou sui faatutu sa ou fesili i ai. Sa outou faalogo mai i lau polokalame lea na alu atu anapo. Mai leai. A o lea ou te avatua ia faamatalaga uma o mea o lo o na tutupu ma gaoioiga a le Malo sa fai. Ou te le tio foi la i faaiuga ua tulai mai i le taimi lenei. Ona o nisi lava o sui faipule o le HRPP, tele le faatamala. Moi. Faatamala ai i le mea lea o le le o e faafeagai ma itumalo. Moi lelei. Ma faamatala i ai ia le tele o mea sa fai. O le lesona la lena i faipule uma a le HRPP, ia o i nuu. Moi lelei. Ma saofafai i totonu o fono a nuu. Leaga o i ina e tatala ai le tofa teumau a toeaiina. Tele ma tele ia o matai ia matai nei, maualuluga tulaga. Moi. E pau lava le taimi na oo ai i le nuu, a fai ai le saofai le toe alu loa. E e matua lelei le lauga ao. Mo'i lelei, mo'i lelei. E le gau fai lauga ia ua i nei. A e faalogo atu nei i le pese mai o fai lauga i mo, o le tele o tusi. Mo'i lelei. Ua ao ai lauga. A o le tulaga lava ia i le toega tofa fekala'i ma le malamalama lelei i tu ma aganuu o Samoa, e matua leai lava ma se malamalama. Mo'i lelei. O le ala foi la lena i totonu o le Faamasinoga, lea e tele ina to'ai atu i ai mataupu. E se vaai i le faigofie o lenei mataupu o le monotaga. Ae sau faaiuga o faalogo atu, oka oka, i le tele o le le malamalama o isi faamasino. Ua leva ona matai, ae oo lava i le monotaga e le malamalama. Ua le malamalama. E oo foi i mea ia pe a avatu i faamasino, i le eseese o ekalesia. Ekalesia taiti ai, le latou lava lea masani. E tusi lava i luga o le latou tama ia le latou taulaga ma le alofa. E tau ai lava le toeaina. E le ala lena e tele ese ai lava le foi le alofa ma le taulaga a le toeaina. Ae leai ni tupe o maua. O le fanau lea e Sapalai atu. Le fai toatele ma atili ai ona maualuga lana saofaga. Ae avatu le faamasinoga, fai mai e le o se tu ma se aganuu lena. Leaga o lea e fai mai le i Tulafono e a ma. Le ala foi la lena e taua tele le mea o le saunia o Tulafono, tusi e tagata e malamalama i le aganuu o Samoa. Ma avatu i totonu, tilotilo lelei i ai faipule ma ave i o i le komiti. Komiti lea o Tulafono e valaau ai tagata o le atunuu e omai, se i omai e faaali manino le tu ma aganuu o Samoa. Malie lava. Tele ia o matai ia e i ai nei, e matua le malamalama i tu ma aga o lo o fai nei i totonu o nuu. O le tulaga la lena, a lea ou te faatauaina pea. Le itu foi lena e faataua ai. A o le i alu le tagata sa nofo i fafo i se faiga palota e tauva, tau na atoa le 3 tausaga o i nei. I, mo'i lelei. E ala ona taua le mea lena, o le i nei, e alu tua i nuu. 3 tausaga o fai nuu. A i ai la ituaiga sui, pei o le sui foi lele o Vui, e sau nofonofo nei e le alu i se nuu. I, mo'i lelei. O lona uiga, e atagia i ina, matua le malamalama o Vui i tu ma aganuu o Samoa. A o le lauga ia e lelei aua foi o le tauloto. Mo'i lelei. E aoao lava le tauloto, maua le tauloto, ona e pese ai lava lea faatauloto. Ae matua leai ma se ituaiga tofa o lo o i ai. Malie lava. Ituaiga tofa lea e faaalia e toeaiina i le taimi e fefulisai ai faalaau mamafa Malie lava. mataupu o le nuu. Ae oo loa ina oo ina faatino ia faaiuga fai. Mo'i lelei. I lau la vaai i le agai atu i le lumanai, lau tuualalo lena, Tai. Latou e fia oo i totonu o le Palemene, lava le taimi e mafuta ai le nuu. Lava foi le taimi e faitau ai le Tusi Paia ma malamalama. Malie lava. Malamalama lelei i upu ia e aumai i le Tusi Paia. Leaga o i ina limataitaiina ai lou taitai. Malie lava. E i ai foi isi ituaiga taitai, e tiga ona e iloa le mea e tatau ona fai, ae musu e fai. Malie lava. Aisea? Leaga e fefe i te i ua faapea le itumalo e a ma a ma a. Mo'i lelei. Ona tuai lea fai le lauga teuteu lumafale, a o lea ua e play right into the hands o tagata la e tilotilo i mea faasolitulafono. Mo'i lelei. La e tilotilo i mea faasolitulafono. E foi la le fono lea na fai nei. E fiu lava le isi a matou sui fia tulai atu i totonu o le Komiti e fai sana faamatalaga, ae taofi mai luga. Moi lelei. Pau lava le mea taua ua e saini. Ia lea la ua toe poto atu, a ua le aoga. Moi lelei. Ua le aoga. O lau foi lena fautuaga i le matou vaega. Vaai mamao i luma. Moi lelei. Ma pele le polokiki i luga o tagata ia e tatou faafeagai. Moi lelei. Afai o lea tatou taaalo ma tagata ia faafeagai, a o ni tagata e matua solitulafono, a, o le faamaumauga le taimi. A, faamaumauga le taimi e maimau ai penina. Malie lava. E ua lavea penina i e le talafeagai. Malie. Moi lelei. E na o le pau lava le mea la e tilotilo i ai, o mea e saili ai ai. Moi lelei. Ae mataga la le faamaumau lelei i lalo o faamaumauga a le Palemene. E taua le tulaga lea. Moi lelei. O lau lava fautuaga i le tatou atunuu, olo pea le fua. Faafetai. Aua ne i ia tapuai pea. Tai lava. Lafo mai pea ia i matou o lo o fai nai a matou faiga palo. Ia. E na o le tapuai mai lava. E i ai lava le taimi o le Atua. Malie lava. Ia, e i ai le taimi o le Atua. O le Atua foi ia, e onosai tele le Atua. Malie lava. Tuuavanoa tele le Atua. Tuuavanoa foi le Atua. Ia, ae alu alu lava, e foi le mea na tupu i le mauga o Sinai. E alu alu lava ua le lava e le Atua onosai. Ioe. O le a la le mea na tupu? Na oo lava ia Mose, tae e le Atua. Moi lelei. Oo ia Arona, tae, leaga o le iuga lena a le Atua, o le iuga, o le iuga lena o le amiotonu. Malie lava. Po o le a lava lou lelei i nisi taimi, leaga e sasi lava ta loma oe. Malie lava. O le ala lena, e vaai o taitai o le taitai na taitai maia ia Isaraelu mai o Mose, Arona, e le i oo se isi o latou i o. Moi lelei. Na o le toalua ia tagata na oo i o, o le 603,000 lea na omai. Ae na o Iosua ma le isi e toalua ai, lea na faaoaoa le faigamalaga i o. A o fanau a latou na omai muamua ma fanau o fanau, lea na faaoaoa le a foi le faigamalaga i o i le nuu Kanana. Na volafolaina. O le natura lena o le Atua. Malie. E oo loa o le Atua o le alofa. Moi. Tuuavanoa. Malie. Ae oo loa ua tumu le fua, ia ona fai loa lea o le iuga ua le maalofia. Moi lelei. Ia, a le mea la lea, tatou tuu pea. Faafetai. Tuu pea i le Atua. Tai lava. Le ala foi lena so o se taimi lava matou te feiloai ai ma latou ia, ou te alu lava ou kisi i ai. Kai Matou feiloai ma faatalofa i ai. Moi lelei. Ae faataatiaese ia nai mataupu ia, e te lagona ai foi le mama i lou tino. Malie lava. E te moe lelei. Ioe. Mama lou loto. Moe lelei. Ia, o lau lava manatu lena, tatou faamagalo i ai. Faafetai lava. La foi ou te iloa la e faalogologo mai. Ioe. Ia, o le mea lea, outou o le taitai o le itu o le Malo, sui, sui tou uiga. Ioe. Se ese mai mea na tou te malaia ai. Moi lelei. Toso ese ma le tauimasui, ma le manatu faapito ma le faaaoga le tatau o tupe a le Malo. Lea e matau tagata. Oi lelei. Vaai ai i le oi o tagata ia i le taimi lenei. Le oi. Ae tou tulai atu ma faapea atu e leai se leai ma se auala tatau ona fai siitaga. O taimi nei e tatau ona fai siitaga. Ioe. Moi. Lea ua safa tagata. Talu ai outou. Moi. Talu ai tou faiga i le tulaga lea o le taofiofi o galuega. Moi. Lea ua iu lava ina tou o taofi fanau o le atunuu e foi mai o. Aumai na ituaiga manatu le faavaea se i tou tilotilo. O le mea lea o le tilotilo e mataga. Mataga tele le mea lea o le tilotilo. Le tulaga la lena. E le afaina pe a faapea e tilotilo ma fai faaiuga. Ae tilotilo ma faataatia mai. Tilotilo ia, tilotilo ia, ae sue atu e le o tilotilo o la e o tafafao. O le matua, o le matua leaga o le mea o lo o fai. Faaaoga le auupega o tupe e sasa ai tagata. Moi lelei. Ioe. Faaaoga deny teena le ave o tupe i tagata. Se i matua totolo lava i pule manava. Malie lava. O le mea lena o lea e fai mai ia maua, maua ma Leala. Taofi o ma totogi. Se i vaai mai, ua matua matotolo lava i lalo o le fiaai. Ia, o le sese o le taimi lea e fai mai ai. O lea e fai mai ua ma matutua. E tasi lava lau sanusi i le taeao e ma aoga i le aso atoa. O le matua faavalevalea o nei mea e fai mai. Ia ua ua ta le toe ai tele foi. Moi lelei. E tasi lava la le sanusi i le taeao. Na inuinu ki mai ai lava lea, ua lava lea. Ua atili ai lana ma malolosi. Moi lelei. O le ala e faapea o ma safa. E leai. E ma te le o safa. A le ala le mea lea ua tupu ia latou. E le na o le talau i o i le leaga o loto. E le na o le ave e togafiti ae mamai i le loto leaga. Le mafai ona momoe. Ua atu po o a foi, po o a foi ni ma mea o le a faaali i le isi aso. O le mea lena, ae ala ona atu, o le fai mea piopio. Moi lelei. Aua e, e ava, lea o le a ma talanoa atu, aua o le mea lea, e leai ma se mea e lilo i Samoa. Malie lava. E na ona fai lava o lea mea e pio i le aso matou iloa, fai lea mea e pio i le aso matou iloa. Ia ua matou fiu ai i le mea lea. Moi. I le matou foi taimi. Ia fai fai loa fai le matou iuga, tuu ai pea. Aua le faatigaina fua tatou manatu tatou e sue po o ai lea na alu atu ai le faamatalaga. Ia, aua o isi faamatalaga, e sau lava le Minisita. O le alu atu o le Minisita, talatalanoa i le toalua, fai le meaai ma le fanau. Ia lea e aai ai le 5 tausaga ma le 6 tausaga ma le 7 tausaga ma le 8 tausaga. La e la e aai a la e faalogo taliga. Na ona uso atu lava i le taeao loto talanoa i le isi tamaitiiti. Se le talanoaga a lou tama anapo ma a. E le umi sau i luga o le Facebook. Ia lena la na fai lea le matou tonu taimi foi o Tofilau. E tuu ai pea faapea. Tusa pe liki i fafo, tuu ai pea. Lo le tatou tauofu e sue po o ai po o ai. Ia ma le isi mea a fai le iuga, e manatua a fai se iuga a le Kapeneta, alu atu le iuga i o i Failautusi, alu i o i le Matagaluega. Afai e aafia ai ni mea tau tupe, e oo lava i le kalaka e saini ai le siaki ua na iloa uma lava mea ia. Malie lava. O lona la e 10 tagata e iloa lau mea pio lea o le a fai, e talanoa ai. E uma talanoa ai. Ae le umi lava lana talanoa, ae oo mai ia te au. Aemaise lava pe a talanoa le afafine o lea Minisita i lea tamaitiiti, talanoa lena tamaitiiti i le isi tamaitiiti, talanoa le isi tamaitiiti i le isi tamaitiiti, talanoa le isi tamaitiiti i lou grandson la e aoga. Ia po o le grandson o se a foi o se o se Minisita po o se matou sui usufono. Ia, o saolotoga na o tamaiti. A o le mea ou te faanoanoa ai, ua polokiki mafaufau o tamaiti. E lou grandson e igoa ia te au, Sailele. Ua ou te i lava ua o la e ma taaalo i le afiafi ae ae fai tusitusi ana mea fai mai, Dad, oi, pa, grandpa, o le a? Malie ia o le isi tamaitiiti, lau classmate. Faatoa a? Na manao e avatu lau tiga e tiga ai lana, a, lana mea ua sese. Ou tilotilo lea i lau tiga ou fai atu, vaai oe. O fea le pati e te i ai? E fai mai loa le 5 tausaga, e a? E te HRPP pe te... O le a le mea ua e fai mai? E te tau mai loa lava e te FAS. Le avatua loa lau tiga e tiga ai lau mea. Ua tau mai nei e tamaiti, matua aka, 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 aka. Ia, e se vai e oo i nei tamai tamaiti. E i ai le isi ou, le isi ou granddaughter, ko a 3 tausaga. Ia, ae matamata i TV. Ia, alu alu lava, ua fiu lava lona tiga, lou afafine e faatonu atu. Alu e moe, ou te le moe. Alu e moe. Te le fia moe. Ia, fai atu lou tiga, vaai. Koe ki ango, vaku ia, vaku ia oe ke fast mai. O ke le fast, o ke HRPP. Ai, ka mai, ka mai. E faatoa 3 tausaga. Matua tele le faaletonu lea ua i ai le tatou atunuu. Ah. E aga la e sau loa si ou granddaughter lena. Ai sau. Ah, o e HRPP a po e FAS. Ama, o ke HRPP, ke HRPP. Ia. E o mea foi ka talie ai. Ae o le agaga lava ia. Boy. E i ai tagata na omai mai fafo i Ausetalia ma ma Amerika. Na o atu i tai ia te au fai mai, sole, se o le mea lea na matou omai faapea e tafio lae le iloa pe misa atu lava aiga i i. Sole a matou omai, e ese le matagofie o le tatou atunuu. Filemu, talatalanoa talitalie tagata. Manaia o atu falega ma le mama. Ia ma le manaia o le tatou airport. A, a e ese mea na matou faalogo, lea ua matou omai. Ia, o matou sa FAS, ua uma. Na matou atu loa faasalalau i o, sili ona tou o tou tilotilo i ai i mea ia. A. E se talofa se si o tatou. Ia, ae tatou toaga pea e faamagalo. A. Moi lelei, faafetai lava. E taua le faamagalo. Moi lelei. Ia, ia manuia foi le faasausauga i lenei po. Faafetai lava, faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili, tatou toe mafuta foi i lea vaiaso pe a tuai le lou soifua, so matou ola, faafetai tele lava. Soifua ia. Toe 27, 28 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei afiafi. Malo le onosai i le mamalu o le atunuu. Ia, ae faamalulu atu foi i le matou fesili e le i faaleoina foi i le Afioga i le Taitai Sili. Taita nei o ta te popoe ma e ta te musu tele e fai se fesili agai i le Afioga i le Taitai Sili. Faamolemole le tatou vaega paaga, a fia fai se fesili, ia, manaia lava le tusiai ia Toleafoa. Faigata ia ia te au, a na faapea o Afualo, o Doc Professor Afualo, ia, easy lava leaga o lou tuagane. E faigofie lava leaga o lo e vavalelata o lou tuagane, o le tama o le matou nuu i Salailua. Ae e ese le faigata ia te au leaga ou te ava ma ou faaaloalo o le tama sa taitaia le tatou Malo i tausaga e tele, faigata tele ia te au ona fai ai se fesili. Faamolemole, faamalie atu ma faamalulu atu ai i paaga ma le mafai ona faaleo tou fesili. Manaia lava le tusiai ia Toleafoa e tau agatonu ai, e le agatonu foi. Ia, ae ona o Toleafoa lea na te fai lava fesili, ia, ae e fai lava si maualuga o le toeaina lea tatou te faafesagai. A o le mea sili foi, faafetai lea e maua lona avanoa e talatalanoa mai ai i o tatou, ia tatou. Faamalulu atu ai i le matou au tusitusi mai faapea po o le a le mea ua ou le faaleoina ai tou fesili. Ia, ae pese lea e momoli atu ai. Nuu, e fesoasoani atu tou vasega. E moni lava e le o faaleoa latou fesili, a o lea ua kava uma lava. Ioe. Kava uma lava, ou te iloa foi e i ai le taimi lava e saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia e kava uma lava tele au fesili ia ona o tapena ai, ia ua kava uma lava, pei o le tulaga lena. Pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili, ia Taitai a le Itu e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia tagata Samoa, ia aemaise foi le tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo, ia aemaise le HRPP atoa. Ua faakoakoa o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. E ua moni ai upu a le perofeta o lou valaau Ina e le i faafuave tana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamata'u i le mataisau Tuila e pasaʻi le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu agalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe. Malo lava le onosai i le mamalu o si tatou atunuu. Faafetai foi le lagolago mai i le tatou polokalame, aemaise foi le faatalatalanoaga foi o le Taitai Sili i le taimi ua tuanai. Ia, o lea ua faateleina mai saunoaga le Taitai Sili i le tatou mau lava lea e tauave, ua leva ona tatau ona malolo, aumai loa le faaiuga mai le Faamasino, Faamasinoga e soli faavae, oi e 26, e toaono tina e le toalima, ia, ae la lava ua tatau loa ona faamavae, ia a la lava e nonofo lava. Ia e ui i lea, ia faigata le tosoga o le mea, e le leaga ai le fia faipule, o le mea lea e leaga ai le faaaoga o le tupe e totogi ai le faipule. Ia e le iloa pe toe sau pe le toe sau. Ia ae talu ai o lea ua tulai mai le tatou kamupani malosi o le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ae o le aau tamatau o le Digicel aua le faalauiloaina o lana kamupani malosi. Tele o auaunaga e ono manuia ai le mamalu o le atunuu e ono alaala ma papaaao i atunuu e mamao, aemaise lava si o tatou atunuu i Samoa, e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i Samoa i le telefoni a le Digicel, ia i le $20 agai i luga. Taugofie le valaau mai ma le valaau atu, ia a o le faaaogaina foi o upega tafailagi pei ona i ai. Ia ma le tele lava o isi auaunaga e faamatalatala mai lava le fetalaiga ia Mulitalo. Agaga faaaloalo faafeiloai foi i lenei aso Sa mulimuli o Ianuari lau fetalaiga Mulitalo, malo le soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu, malo foi le tautua i le Atua e ala i le tapuaiga i le Ekalesia o lo o ala atu ai le tapuaiga i le Atua. Mulitalo, viia le Atua ma faatalofa atu. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala, lau Susuga Ainuu. Tai. Manatu o lea ua maea ona e tuulaupua ia upu foi ma le amataga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Tai lava. Ia, lea foi ua ae foi i fanua le faiva ua iu le upega, ia aemaise foi o maea na to le niu i le tuaoi, ia aemaise foi le vatapuia ia ma lo tatou Silisili Ese ma le matapuai i lenei aso. Ia faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Tai lava. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai, mea sili lea ua tatou fesilafai i Vaelupe Maua i lou Vaelupe Saa, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava i Aiga ma o latou Tama, Tama foi ma o latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma latou Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu Sae ia Sua ma le Vaifanua, Fua ma Tulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi le motu Sa aua Vaa o Tootoo ma Aliifaatui, upu lava lea na aunapatasi ia aemaise Tama le Manuatele. Manatu sa faiga na o si o tatou atunuu, ia amata mai le Matasaua ia se i paia e le sa aua le Maota foi i Pili ma Puletuu. Ia e faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia ua talitonu lava pei ona talatala atu i le taimi ua sola, ia lea foi ua logo faatutuila le faasoa o le talalelei i lenei aso. Ia ua tatala foi le ilaoa o la outou upega talatalamaa, aemaise foi la sa faaoti le utu a le faimea, ia aemaise lava le tapuaiga o le tatou folauga amata i lenei tausaga, ia o le viiga e foi i le Atua. Malo le tauatai i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo foi le fetalai Mulitalo, ia ua faafofoga foi le paia lasilasi o le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ona paaga, aemaise lava latou latou te lagolagoina pea le tatou Digicel malosi pe a oo i le taimi o le tatou polokalame. Agaga fiafia ma le agaga faafetai ua maua le tatou mafutaga, ia faamalulu atu foi lau Afioga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, ia ona o tulaga foi o lea faatoa maea atu foi se tasi o polokalame, ia ou tilotilo atu lava i le taimi toeitiiti faapea vili atu ua le maua lau lau fetalaiga Mulitalo, peitai, ia o lo o faapena lava ona maua pea tatou fesootaiga. Ia o le tulaga masani lava ma tulaga fiafia lava, tatou te masani lava, talatalanoa talatalanoa lava, ia maua le mea lelei, ia maua mea foi le aoga o le Digicel i le mamalu o le au faafofoga. Ia, ua mai lau fetalaiga Mulitalo, a le i ta te le i see i le ta polokalame. Faafetai. Ia, vaega saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Tai. Ia, o le aso lenei o lea e le i leva ona maea ia feau ma galuega sa faamanatuina ai le 100 tausaga si o matou Ekalesia i Faatoia. Ia, aemaise foi le susuga i le Nofo, le Susuga i le Malietoa. Ia, aemaise foi aiga ma Saga Eseese, ia, leaga o laufanua e faasino foi i le afio o le matua ia Tufaiono ma Tama, ia, aemaise foi Laau Matai ma le nofo a ituaiga ia Fuata. A o nei na atoa ai le 100 tausaga Tuilaepa. Oka. E pei ona faamanatu ai ia Novema i le aso 24, ia, ae sa tau tuutuunai manuia, o lea la na faamanatu nei i le aso. Ia, a o vaega uma ia o lo o manuia ma le agaga faaaloalo Tuilaepa. O lea o vaega i a taimi e toulu ai uaga o faamanuiaga, ia ae fai alofa foi, ia e lea foi e maua ua fai atu sina tele o timuga ia i totonu o Niu Sila. Ia pei o le mea lena e vaai alofa i ai, pei foi o lea faatoa oo ia le lologa lea i fafo, ia ae pei e masani lava ona na i ai tulaga lea i tatou atunuu i Samoa. Pau le fiafiaga, ia o lea lava e pau timuga, ia ae le i maua lava se ia lologa. Ia lona uiga, ia talosia ia ua lelei tatou alavai ma tulaga o lo o i ai, ia pau lava le mea, ia e mataitupe pea, leaga e i ai lava le taimi foi lea i te i ua ua le iloa, ia ua tau uma atu ia Ianuari ma Fepuari ua fou mai, ia aemaise foi le amataga o aoga i lenei tausaga. Ma le agaga faaaloalo. Toleafoa. Malo, malo le fetalai, ia, o lea ua maua atu foi nai ia foi ia tala fou, ia, o timuga tatou, ia, e tatou te le i lolovaia, a te iloa Niu Sila lea sa saunoa mai foi NU ia te au, o lea e tusitusi mai le latou vasega i Niu Sila, ua latou foi ia, pe ua ave le warning finale i ai i tulaga foi ia tapena mo Niu Sila i tulaga o afa, ia, aemaise lava le vai lava a tafega lava. E le isi mea, le a mai ia tatou fale Vaimauga Mulitalo, ua amatalia foi tatou e pei e faamoemoe a tatou i faleoloa, ua mai le soifuaga, okay ia tatou. Ia, faafetai Toleafoa, ia, aua o le tulaga lea i nei, ia, o le e fuafua lava le faatofalaiga i le faatau, aua e le o faigofie. Ia, aemaise foi o le taimi lenei o lea ua amata ia amata aoga, amata aoga, ia matou taunuu atu foi i nai faleoloa i tai, aemaise lava le faleoloa Eveni, ia, o le fai lava sina tumutumu o matua foi lele faatauga o toniga aoga. Ia, ae pei la o le pau lena o le vaega o lea e matauina i le taimi lenei, ia, o lea ua ave i ai le faamuamua. Ia, o le faatau lava ia, ia pei o le tulaga lea i le taimi lenei, ia o le faatau lava o le taumafa e a foi, e lava mo lenei aso. Ia, o i ai foi le auala foi lea e fai utiuti le faasoa, ia, aua e le faigofie ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo. Ia, pei o le tulaga lena ua fesili atu foi, ia, nei foi e faalogologo mai foi ia le tatou Fale Vaimauga, aemaise foi si o tatou atunuu, ia, o le taimi lava lenei o le alofa. Ia, tatou te iloa ua taugata le soifuaga, ia, e leai se tatou mea e mafai ona fai, tili na taugata le soifuaga i Samoa, faapena foi matou i inei. Ia, ae lelei lava matou i inei e sii lava i luga ia tau o oloa, ia, ae sii foi i luga ia tele o totogi, ia, aemaise foi faamanuiaga mai mai kamupani, ia, ae ta te alofa atu foi na ia outou, aemaise foi ia lau fetalaiga Mulitalo lena i le tatou fale o Vaimauga, ia na ona fesili atu lava, atonu foi a galo fesili atu e faatupu manatu foi ia tele foi o nai aiga. Ia, o le a ta see atu i se isi mea e te manao e faailoa mai i le atunuu ae ta te le i faamatalaina le Digicel, faamolemole Mulitalo. Ia, faafetai. Pei lava o le tulaga foi lea sa faamalulu atu i le mamalu o le atunuu, aemaise foi faamaisega i le tuua o le Malo i le Afioga i le Masiofo, ia, a le Susuga i le Malietoa, ia, lea foi sa ona toe sauniga i le vaiaso na tuanai atu nei. Ia, a mo lenei lava vaiaso, ia, pei o le tulaga lena, ia, o vaega uma, o aemaise foi le malae o tatou i Vaiala, ia, lea ua manaia loa ua tele ina toe faaaoga i tatou aulakapi, ia, aemaise foi le faagasologa mai i taulaga, ia, fai sina tumutumu nei i le afiafi, na matou afe atu foi e faatau ia le falaoa, le gata i le falefalaoa o Greg, ia, aemaise foi le falefalaoa Sula i nai Mota'a, ia, aua ua le toe maua le falefalaoa foi lea, le magafa foi lea tatou i nai le Vaipuna. Ia, e tele lava igoa o magaala o tatou a foi Vaimauga. Ia, a matou faatoa nei ma le auuso, aemaise foi latou, ia, e i ai igoa faapitoa, e i ai igoa faapitoa foi lea. Ia, o le a ou le taua lea ma le agaga faaaloalo Toleafoa, ae pei o tou taua lena o le magafa lena i, ia, o lea lava e matauina i afiafi. Ia, pei o le toatele lava lena o le mamalu o le atunuu. Ia, a o le taimi lenei, a o lo o sologa lelei mea uma, ia, ae pei lava e moni lava, e pei o tatou agai atu i le amataga o aoga, ia le tulaga lea e i ai. Ia, maumau pe ana i ai se aoga foi lea Toleafoa, na o le pau lava le mea fai mai e pei o upu foi ia tameitame e maki atu lava i le amataga e tau ai le faaiuga. O lona uiga e leai se toniga e tau sefe mai ai le seleni. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, ou te iloa lava e oo atu i ai pe a faapea lea ua tapena ia lau fetalaiga aua foi le tofi o le itumalo. Lea e tele atu e momoli atu ai i totonu ia se vision foi po o ni faaaliga foi o lo o e mafaufauina. Ia o le filosofia lena o lo o manaomia i le taimi lenei, aua le agai i luma, ia manaia le finagalo. Ia atonu foi e faalogologo mai foi tagata o lo o faia upu i totonu o le tatou Palemene, ia tau fai se manatu, manaia le faasoa, ia manaia foi e tatou te faatupu manatu ai foi le au faalogologo. Ia, a leai se isi mea e te manao e te fia fetalai ai Mulitalo, lea o le a ta o le ta polokalame. Ia, manatu la sa faapenia ona fai ma le saunoaga Toleafoa. Tai lava. Sa ia ia tonu lau o le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia lelei, a faamuamua atu ia ia tulaga foi po o ai o faamanuiaga i lenei vaiaso, ia po o a foi se tala mai o tatou faalauiloa pei ona tatou talatalanoa ai i vaiaso taitasi, faamolemole Mulitalo. Faafetai, faafetai Toleafoa, o le tatou promotion o lo o faagasolo pea i le taimi nei, o le tatou $20 e sili atu lea e faagasolo i le taimi lenei, e mafai ona top up mai fafo, ia ona manumalo ai lea i le tatou faailoga o lo o faagasolo i le taimi lenei, e $1,000 o le tino tupe, o le maua atu tupe, ia faapena foi le $500 o le tatou voucher, ia i le stationaries, ia mo e lua tatou vouchers na i ai, ia ma le tatou laptop la lea na se i le vaiaso lea na tulai atu nei. O le fuafuaga lea sa i ai, ia e fua i ai le tatou tei. A faapea foi e lafo mai ia sau seleni i le tatou atu tupe, le telefoni Digicel, ia o le tasi lena vaega e mafai ai ona agavaa tei lea, ia o le back to school promotion. Lona uiga o le toe foi i aoga, o le toe foi i aoga, ia e taua la le toe faamaai o le togitalaa, ia ma toe tapena lelei ia foi le agai atu, ia aua e leai se aoga e manaia ai le laei o le toniga, ia ae le lava ia stationaries foi ia e tua i ai mo le faaaogaina. Lea la ua fai e le tatou Digicel le tulaga lena, ia o le $1,000 ma tai 500, a o le vaiaso faapitoa foi lea, tatou laptop. O le tatou sei lea e i ai nei, e manumalo le toga i le $500 le voucher, faapena foi le Vanuatu. A o le tala fiafia Toleafoa, ua manumalo le sui o le tatou atunuu i le $1,000, $1,000 scholarship. O le tala fiafia mo tatou lea na toe faamanino e le matou fesootaiga i le vaiaso na tuanai atu nei, ia sa i ai foi le naunautaiga, na o se foe faailitau i le tatou pulega, ia aua e toe manaia lava pe a maua foi ia e nai o tatou aiga ia i fafo, aua ua le masino le vili atu i so o se faalavelave. Ia, o lea la ua manino, o le tatou seleni ia ma vouchers ia e maua mo le sender, lona uiga o le tagata lea e lafo mai. A o tatou la i Ausetalia lea ua manumalo. O le numera lea o le telefoni lea sa lafo mai ai le seleni, o le top up, o le 61 473 61 473 417 159, 61 473 417 159. A o le numera Samoa lea sa lafo mai ai le ia le tatou top up, ia, o le 775 o 576, 775 o 576. Ia, lea la ua maua le tatou $1,000 cash scholarship lea ua i ai i le taimi lenei. O le laptop, ia, faamalulu atu e le o manumalo ai se isi o tatou i Ausetalia, ae pei o Niu Sila lea ua ou vaai atu la e maua i le, la e maua le latou laptop i le sui o le tatou atunuu. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i foi ia i tatou sui i Niu Sila. Atonu foi o lea e manatua o lea foi na taitoafitu i ina ia outou. Moe lelei. Ia, faafetai foi o lea la ua maua ai. e ui lava ina eseese atunuu, ae pei o le agaga fiafia mo matou Toleafoa. Ia, o lea ua maua le $1000 a si o tatou atunuu. Ia, a o la e foi manumalo mai le isi sui o le tatou atunuu i le laptop i Niu Sila. Ia, ae manumalo Toga i le $500 i le voucher, ia faapena foi Vanuatu. Ia, o se fiafiaga lena, viia le Alii, pei o upu o le, ia, le mataupu o le mea taua. Ia, ua maua le, maua si nei faasiligamalosi. Ioe. Toleafoa. Aua afai e leai se tupe ae faapea mai tamaiti, pe fia faatau ia le a ma le fesoasoani i le aoga, ia ae tali atu loa, oi, a lea ua maua mai le manumalo o le tatou Digicel. Ia, ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Malo lava, ia lea ua faafofoga mai, a ua faafofoga mai ia tatou ia lea ua malo nei i Ausetalia, ia le numera Ausetalia lena le 0473 417 159, ia toe ki tua lou polokalame, toe faalogologo pei ona fofoga mai i le fetalaiga ia Mulitalo. Faafetai ia Mulitalo, ioe, o le aikia lava, a, aikia lava e, ia, ia, o tatou mafaufauga foi lava i aso, ia, lea lava te i ua maua se tupe a matou nei pe a outou sa faatutu i ai le faamanuiaga. Ia, a o le mea sili lea ua faafofoga mai, leai e le o, e le o manatu foi na lea faatauvaa foi le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma lau fetalaiga Mulitalo, ia e logologo foi le pulega e maua ai nai manuia, ia e a fetalaoko. O le totogi lena o le isi tagata i le vaiaso atoa ia matou nei i Ausetalia. Ia lelei, ta see atu loa i ta koe le masani, faamolemole. Ia, faafetai Toleafoa. O le tatou faalauiloa o lo o faagasolo pea i le taimi nei, o le fautuaga lava mo tatou, ia o le taumafai lea e a foi e download le tatou app foi lea le My Digicel. Le tatou app foi lea le My Digicel lena e i ai, ia e mafai ona foi na faaaogaina ai ia le tele o vaega e mafai ona filifili ai i luga o le tatou o le tatou app lena ia le vaega taua e mafai ona faaaoga. Aua e eseese uma lava ia vaega e faataua e tagata. E i ai le tagata e fia maua le ia le plan foi lea e mafai ona vili fua ia e ma talanoa ai. Ia e i ai le tagata e fiafia aemaise le vaega talavou, ia e faaaogaina ai le tatou initaneti ia po o le data, ia e mafai foi ona faaaogaina o lena i luga o le tatou app ia le tulaga lena. O le vaega o lo o faagasolo i le taimi lenei o lo o i ai le isi matou top up lena a $15 pe sili atu, fai lava la sina tele o faailoga, aemaise lava i inei i Samoa nei, ia e lelei lava la le siaki i luga o le tatou app lena i ai, ia e te i lava ua uma ifo ua e manumalo i se seleni po o nisi vaega o tablets, ia, mo tatou aoga i inei. Ia, po o fea la le mea e a foi e top up mai ai, ia lea foi la se i toe faamanino lona uiga o le taimi lea e top up mai tatou i fafo. Ia, e i ai le talitonuga a top up mai fafo e agavaa ai le numera lea i inei. Ia, a lea foi e maua le tatou promotion lena i ina, ia e manumalo ai le centre. Ia, a lea foi la e maua le tagata lea e receive ina le tatou seleni ma le credit. Ia, afai o le top up, ia e manumalo ai foi le tatou ia i inei. Ia, a na o se tatalo atu lava i le mamalu o le tatou atunuu, taumafai lava e top up le $15 pe a faapea o lea e te i inei i Samoa. Ia po o le lafo mai foi i ina, aua afai lava e lafo mai le $20 pe sili atu, o lena ua agavaa ai o tatou aiga i inei, ia, i nisi o tatou faailoga lena. Ia, e te i lava i le laki. Moe lelei. Te i lava i le laki. A le pei lava o le tulaga foi lea, e leai se tupe e aveesea mai lau credit, Moe. Po le paleni o lau telefoni. Pau lava le mea, o lena e te faaaoga, ia a na foi toe faaopoopo atu isi manuia mo tatou. Moe. Ia ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. I, pei foliga mai e alofa atu, alofa mai, a. Ia, ae le o aveesea ia le seleni lea na tuu i totonu o le credit lea e te talanoa i ai. Ia, a o le alofa atu, lona uiga, ae le alofa atu, e le alofa mai foi, a. Ia, pei o le tulaga lena i ai e malamalama ai foi ia tatou i lena foi itu. A Mulitalo, ta see atu i le tatou Sky TV. Faafetai Toleafoa. Ia, o lea o tatou Sky TV pei a o le taimi lenei o taitoafitu. Moe. A, tatou taaloga ia i ai i le taimi lenei. Ia, o le taua lena o le Sky TV. Manatua e i ai taimi e louloua ai le tau. A, tau le manino ai le matamata foi lele. Ia, a o le manaia lea le i ai o sau Sky TV. Ia, o tou tele na o le mamalu o le atunuu lea e taumafai mai e faaaogaina le tatou auaunaga lea. Ia, po o fea le mea e agai i ai, ia le mamalu o le atunuu, aemaise la le taua o le taimi e matamata ai i taaloga ia. Ia, e pei lava o le vaega lena o lo o agai ai le taua o tatou Sky TV. Manatua foi e tele isi alaata e le na o lakapi ma tulaga o lo o i ai. E i ai foi taimi e i ai tatou ata foi ia e pei o ni ata Initia, ata Filipino. Ia, e lelei foi lena e matamata ai i nai ata lena. Ia, aua e uma ifo, e le iloa pe te i ua e malaga i se mea ae lua fetaui ai ma se tagata o lea atunuu, ia e pei e faateia foi lele le, pei e faapena ia le au Filipino lea i tai i matou faleaiga alii Toleafoa. Ia, i taulaga e te i le Filipino o le vaai mai ua olo atu faa-Filipino le faapena aoga i Filipino ae le iloa le ata o le TV. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, manu lava lea ua manatua si mea lea Mulitalo. A faapea la e matou nei e download le app lena a le tatou Sky TV, e mafai ona matou matamata atu ai nei i luga o le telefoni ma luga o le internet i nei i tulaga lea pei ona e sau, po na o Samoa lava? Ia, ua manatua foi e fua e le, e i ai le app a le Digicel na i luga, a, e le matou Digicel TV, ia, e mafai ona faaaogaina ai. Ae pei lava o le satelite lea i ai, ia manatua foi e i ai lava Tulafono vaega foi lea i inei. Faapea la o Sky TV o le satelite lea i inei. A o le app lena a faapea o le mafai ona matamata mai ai, ia, i luga, a o le tele lava foi lea e fua i le va fesootai foi lea a kamupani ma latou foi e faatagaina, ia pei o le pau lena o le vaega o lo o i ai. A o le matua manino lava Toleafoa. O le pei o le mea lea e i ai matou Sky TV i inei, ia, ou te iloa a faapea e maua lou taimi te matamata i le po atoa, ia e aoga foi i le isi taimi Toleafoa. E aoga foi TV e a foi e alu alu, ia ae i ai foi ua mafatia i feau ma galuega, ia po ua tele foi faalavelave, po ua tele foi mea fai a aiga, aemaise foi e i ai lava le taimi e manaia ai le matamata i le TV. Ia e aoga foi le e maua ai foi se faasiligamalo, ma maua ai sina ata. Maua ai sina ata matamata ai foi i taaloga i mea o lo o tupu i fafo. O le loto fiafia ma le fiafia o le mea taua lea. Ia, aua e tatou e le i ai lava se isi e taupaleu uma i le finagalo o le Atua. Ia, e i ai lava le taimi e oo mai le valaau, e lelei lava le oo mai o le valaau o fiafia. Ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, malo, pei ona ta fesili atu foi na leaga e i ai foi mea ia e totogi e matou i inei, ia, i luga, mo luga o le internet. Ia, pei o le mea lea e fai ai le tatou polokalame, ia, e 500 ia gigabyte e faaaoga. Ia, ma lena 500 pe tasi le movie e tasi. Ae ou te mafaufau atu i le tatou Digicel pe le, ioe, ia, e i ai foi polokalame e totogi pe tai $40 i le masina, a, ia, pe tai 30 ma ona tupu i le masina. Ia, ae ou te iloa a oo se mea faapena, ia, e ese le taua, manu e totogi lava ia nei a matou, ia ae matamata atu ai i mea ia e te saunoa mai e fetalai ai ia Mulitalo i le tele o taimi. E le afaina lea se taimi e oo atu i ai le ta faatatalanoaga. Ia lea tatou see atu i le tatou GPS Mulitalo. Ia, faafetai Toleafoa, o le tatou GPS o lo o faaaogaina lava ma faapipiina i le tele o vaiaso. O tele foi nei talimalu o le atunuu o lea e fai ma fesootai ma faasoa. E i ai foi isi vaega e manaomia ai le, na o le isi vaega e tau tuualalo i le malu o le atunuu. A faapea o lea e te faaaogaina le tatou auaunaga, o le manaia foi a i ai se mea e fia fesili ai, fesootai mai. A, e lelei lava le fesootai mai, leaga e i ai isi vaega foi lea ua maua, ua uma ona fai le, le a foi, le aoga foi lea a le tagata lea e aoaoina ai tagata o le latou aufaigaluega, ia po o nisi foi o aiga. Ia, ae alu atu le tagata lena e le faasoa i isi, ia na le matua faaaoga lelei ai le tatou system. A o le tulaga foi lea i le faaaogaina o tatou taavale ma tulaga o lo o i ai, ia, e momoli lava le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu. Ia, o le toatele lava o lea e fesootai mai. Manatua foi e eseese tatou devices, e ese le device foi lea laitiiti, ese le tatou camera lea i luga i ai. Ma maua pe ana i ai se camera o se taavale foi lea i le taimi lea na lologa ai ia lolovaia ai Niu Sila, e maua e le au taavale toe maua luma o le taavale. A, ia pei la ua uma nei ia tulaga foi ia o mea tutupu, ia e pei a a leai lava le tagata lea na puea le ata, e le maua ni faamaumauga. Pei o le taua lea o le tatou camera Toleafoa. A o le isi tulaga lelei lena e mafai ona atonu foi i le fesootaiga o le vaaiga a le avetaavale ia ma le tatou camera e tau mai ai, ia po ua le lava le malosi, po ua laugauna moe, Ia, e lelei lava la le moe, ia, se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, afe i tua, ia, pe lavea a la e lavea mitimiti. A o le mea lea o le moe ae afe i tua ae afaina ai se soifua ma le ola o tatou e savavali le auala, ia, e ese le faigata o lea mea. Pe la o le taua lena o le tatou camera lea, ia, a o ina, ina le, le, a foi le tofa ma le uta i le paia o le tatou atunuu. Ia, e le aoaia e lau fuata ma faiga, a o le tulaga aloaia, a faapea e fia faaaoga se camera, ia matua manaia. Afai foi lea o se device foi lea laitiiti, ia mafai foi ona aumai i totonu e te iloa ai po o fea le mea lea e agai i ai le taavale. Ia, ma le agaga faaaloalo. Tonofoa. Malo lava. Ia lea ua ta see atu i le tatou atupau tupe. Faafetai Toleafoa, o le atupau tupe o se tasi lea o vaega ua matou iloa lava i le toatele o le mamalu o le atunuu le taua, aua e taua o le atupau tupe e le mafai ona lafo mai ai le tatou seleni mai fafo. Ia, o lea la e agavaa ai foi la tatou sikolasipi lena po o le cash lena e maua, ia stationery ia e aumai fafo, o tatou vouchers, ia, a o le taua o le fesootaiga. A, taua o le fesootaiga. A maua nei le tupe, ia, e mafai ona e lafoa i Savaii, e lafoa i se isi nuu o a foi i tua, ia pe lafo foi lava i tagata o lou aiga lea i inei. Ia, o le taua o le vaega lena, e mafai lava ona agai i tai i le tatou Ofisa o le Fuata po o fea lava isi lala o le Digicel e mafai ona tala ai lau tupe. A ua mafai ai foi ona fai sao ai lava lau faatau. Ia, ua i ai foi le tatou faleoloa o lea e i ai taimi e mafai ona agai ai ma fai ai le faatau, fai ai le faatau i tatou atupau tupe. Ia, ma le isi tulaga lea ua mafai ai lava ona totogi ai le tatou, o le pili o le moli, aemaise le cash power, ia, aua e le aoga le alu alu pe ta le 4 le vaveao ae pe le, ia, le tatou eletise, ia, o le tau o le, o le taxi foi lele e toe agai ai, o le taavale agai ai i le faleoloa lea e maua mai ai le cash power. E le iloa pe sili atu le taugata o le taxi lena e te alu ai i lo lau cash power lea e faatau. Moi lelei. Ina o le taua o le tatou atupau tupe, ia, na ona pe lava le power. Ia, ina tago loa laia omi, omi foi lele ia, ia lau telefoni. Ia, a lona uiga a faapea lea tou te momoe mai ni tagata foi ia mai fafo Toleafoa. E le iloa pe faapea, oh, te agaga pau lea o le tagata e te fai mea ofi. Leaga ua omi a lana telefoni, toe ola mai tatou cash power, ia patipati. Ia pei la o se mea foi lele iloa ai, e le koutunuma lava tatou i Samoa. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, malo, lea ua e toe faamalamalama atili ia malamalama ai le mamalu o le atunuu. Ia tatou see atu i tatou faaaloaloa masani aemaise lava i o le airport ma le tatou palasa i Apia. Faafetai Toleafoa, o le tatou ofisa lena i Faleolo, e taunuu loa i Faleolo, ia i le itu taumatau, le pito i luma, na i ai le tatou ofisa. Ia e mafai ona e agai i ai, e mafai foi ona faatau ai se telefoni, ia a pei o tulaga lelei lava le faatau o lau sim card. Faatau lau sim card, ua tele lava matou pou faaopoopo lea ua i ai Toleafoa. Ona o le tulaga foi lea ina ia taumafai ina po o fea le mea agai i ai le mamalu o le atunuu, aemaise foi tatou faletalimalo. A tatou faletalimalo lea e i ai, ia ona ua lelei lava le auaunaga a le tatou Digicel. O le tatou ofisa i Vaimea, o Vaitele, ia ma isi lala, ae pei o le lala autu lava o le tatou ofisa lena i Savalalo i lalo o le Plaza, ia e mafai ona agai i ai, ia ona maua ai lea o isi faamama-avega mo tatou. Ia manatua foi e i ai lava le aso ma ona faamanuiaga. Ia e faapena le tatou ofisa o le Digicel, ia e i ai e te te i lava taeao, e malama ifo le taeao faapea, ia ua i ai le tatou special. Ia e faapena le agaga o le tatou fale telefoni, ia taumafai lava ina ia faasoa ma faamama-avega, ia aemaise foi le maualuga o le auaunaga. Leaga lea ua uma ona toe fai le award foi lea, le uku lea e masani ona fai po o ai e saosaoa. Ua uma foi le tausaga tea atu nei Toleafoa, ia manumalo ai foi le tatou Digicel. O lona uiga o le televave lena, ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, lona uiga lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu, ia, e saosaoa lava le Digicel. Ia, lea tatou atu loa i le tatou vaega mulimuli lea, le Lava Hotel Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le vaiaso na tuanai atu nei na matou agai foi i le afiafi, ia maua ai foi se avanoa e fai ai se mafutaga ma aemaise foi mafutaga ma nisi ia ma maua ai le meaai i totonu o le tatou lava o taeao. E vaai lava ma le fiafia le mamalu o le atunuu, fai lava sina tumutumu o le tatou lava o taeao, ia aemaise o le tulaga foi lea e mapu i ai le paia o si o tatou atunuu. Ia, o le lona uiga o lo o taugofie pea le tatou potu. A o le isi vaega taua, pei sa i ai se tauvaga foi lea a le vaega foi le au kuka. Le au kuka foi lea, pei o tauvaga foi ia le au kuka foi lea i fafo, lea e pei e agai atu ai nisi e faataitai po o ai e lelei le kuka, ia tulaga faapena. O le taua lena o le au kuka ia i foi tatou lava o tao, ia e le tau seelei foi ia nai tinā, aemaise foi ia nai tamaitai ma alii, ia o lo o galulue, ia e taumafai lava ina ia maualuga le momoe. O nisi la o matou uo mai fafo i nisi o atunuu sa matou i ai i le po lena, ia e uma ifo le taumafataga o le i'a vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ia matua maofa le fiafia i le lelei tapena o le tatou lava o tao. Ia faatoa oo ai foi lena i lena po, ia pei o le tulaga lena. A faapea e te malaga mai Samoa nei, oops, o avanoa le lava o tao. Ia a faapea foi o lea agai mai, ia afe mai, fai sina fagu o le afiafi, ia ma tatou malolo ai. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai. Ia ou te iloa foi lea ua uma matou fesili mo talo, tusa foi ma tulaga ta faatalatalanoaga, e fai ai le leo o Toleafoa, fai ma fofoga taumoli foi o le paia lasilasi o le au faafofoga, aemaise foi le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia e momoli atu lava le matou faafetai i luma o le Atua e ala i le tatou mafutaga, e faapena ona faamanuia le Atua, talo, a auaunaga, le Digicel, ia aemaise foi tulaga pei ona e tautuaina ai le atunuu i nai tatou talafou mai i le tatou le fale o Vaimauga. Ia le uma le fia mafuta pea, ia talitonu foi ua amata ona tuneva le po i Samoa, ia le agaga maualuga lava, ia manuia lava galuega, ia ma pea foi le agai foi o fanau a aoga, manuia foi tapenaga, ia aemaise foi lau fetalaiga Mutalo, faapena foi ona faaoaina pea e le Atua ma faamanuia le Atua ia te oe, ia e tusa o tulaga e molimauina pea i lea vaiaso ma lea vaiaso i le tatou faasoa. O tatou ua fanau a le Atua e faapena ona tatou femulumuluai, ia ma avatu faamanuiaga i lena itu ma lenei itu o faafofoga le mamalu o le atunuu, ia mafai ona tatou ola manuia i luma o le alofa ma le agalelei o le Atua. O faamanuiaga na o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ae momoli atu foi le faafetai i le Pulega o le tatou Digicel, ia nai meaalofa foi ia ua maua foi le $1,000 i nisi foi o le atunuu i inei, aemaise foi ia tulaga o lo o faalauiloa mai pea i lea vaiaso. Ia, e i ai le manatu maualuga, e le uma faiaso o le Alii mo le talo, e tuu atu lenei avanoa, e i ai se mea o pau le ta faatatalanoaga, e mafai foi ona e toe faasoa mai ae le faauma le ta taimi, e momoli mai foi alofaaga i le paia lasilasi o le au faafofoga, aemaise mo paaga a lau fetalaiga Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Vaeane foi le saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Tai. Ia, manatu e le toe papa sa matou faamatalaga, atonu o lena ua maea ona e failaupola ma faailo foi le tele o vaega aua le tatou polokalame, ae na o le pau lava le vaega lea na o le matou toe faamanatu pea, ona o le tatou promotion lea e faagasolo i le taimi nei, back to school, ia, o le $20 e top up, ia, e lafo mai le tatou telefoni Digicel i Samoa nei, ia, o le tele lava o au seleni e lafo mai, ia, ma i le vaiaso, ia, o le tele foi lea o lou avanoa. Lea foi foi ona lafo mai ia lau seleni, ia, i le tatou telefoni Digicel i Samoa i le atupau tupe, ia, o le Western Union, ia, po o le ClickX, ia, ma le tele o auaunaga e mafai ona lafo mai ai le seleni i le telefoni. Ia, o le tasi lena vaega, ia, e le iloa po o le vaiaso lenei e manumalo i le $1,000 Ausetalia, ia, po o le $500 o tatou vouchers lena e lua, ia, ae i ai foi le avanoa e toe sei foi lea o le tatou laptop, ia, ae pei o le agaga lena e tataloga atu pea Masefau. Manatu ua taunuu i siui o le tatou polokalame, Toleafoa, o le a ta seelua i lou sa, vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ae toe momoli atu le agaga faafetai, tatalo lava i le Atua, ia, maua pea le tou soifua aulelei, aemaise foi faaitu manu mai lagi, ia, aemaise puipuina faafulu o segaula, le tofa ma le uta, ia, le lua vaseelua aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Momoli atu foi alofaaga i le paia o le aufaigaluega a le Atua, o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia lou talafaauto i so o se fatafaitaulaga i totonu o Ausetalia, ia ma so o se vaega o le kelope e mafai ona maua mai ai le tatou faasalalauga. Ia manuia tele le paia o tama ma tina matutua, paia foi o si o tatou atunuu. Faafetai le lagolago, faafetai le lagolago i le tatou kamupani Digicel. Ia i ai foi se taimi ua le atoa ia se auaunaga pe i ai foi ni vaega e manaomia e matou ia le fesoasoani ma fautuaga. Ia ae faamalulu atu foi, a i ai foi se tala ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, ia malu ave i fale i outou finagalo. Liliu le vai o sino, manuia tele le tatou pulega ia ma le tatou kamupani a le Digicel, ia ae tatou toe tapai ai i luga o le ea i le vaiaso fou. Soifua ma le ola, ae manuia tele lenei afiafi, ae faasoifua ia. Soifua ia Mutalo. 15 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Digicel Malosi. Momoli le faafetai tele lava mo latou uma o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel. O le lagolago lava o le tului o paleni o nai aiga e ala i le telefoni a Digicel Samoa. O lau foi na lagolago mai i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o lo o saunoa mai ai foi, ia gapatia ai foi le fetalaiga ia Mulitalo e faamatalatala, ia mea e ono faamanuiaina ai foi si o tatou atunuu aemaise foi tatou o lo o alaala i atunuu e mamao. Faafetai foi i le Digicel Malosi i le fetalaiga ia Mulitalo, aemaise le Pulega, le Afioga ia Leaupepe, Susuga ia Chris Tuia, ia, mo le lagolagoina malosi foi o lenei polokalame. Le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise foi Pulega a le Digicel, ia ma i latou uma lava o e o lo o lagolago le tatou Digicel. Liliu mai, ia o le tatou faatatalanoaga ma le tatou hero. E fiafia Digicel e faailoa atu i matua le faapitoa mo le toe foi o fanau i aoga i lenei tausaga. Fai mai e 30,000 le tauaofa'i o faailoga o le a faia ai seia Aso Faraile taitasi e te manumalo ai. I sikolasipi $1,000, laptops faapea vouchers e faatau ai meaaoga a tamaiti. A o le lafo la mo sau top up $20 pe sili atu a le Digicel pe faaaoga le ClickX ma isi paaga e lafo ai se tupe i le telefoni Digicel. Mo so avanoa i le sei i Aso Faraile taitasi e i ai aiga o lenei faapitoa. Seki a le Digicel. Thank you. ua tea ai nei le itula e 8, sini Ausetalia, taō ia Iesu, ia o le Alii o le filemu, pau lava lena o le mea e maua ai le filemu ma le fiafia i le loto, na o Iesu lava. Ia, a o le fia saga faipule pea a la e soli faavae soli kulafono. Ia e le, e le moe, e le moe lelei. Ia talu ai lea ua mafuta mai le tatou hero, afioga i le hero i luga o le tatou ala, le tatou ala laina, i le afioga foi i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, Agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi. Malo soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le faatoatoa ma le onosai lau Afioga i le Hero. Lenei afiafi. Ia, faamalo soifua maua, malo le lagi e mama i le tatou aulia foi ma le fiafia i lenei vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo lava i le onosai. Ia, Lu, ia, patipati mai le tatou, le tatou vasega, se le lava le patipati koe pakipaki mai. E le se isi mea e taui atu ai le matou fiafia i luma o le Atua. Ioe. Ioe, pe a matou faalogologo atu, malosi mai lou siufofoga. Ia, lea faatoa uma le faatatalanoaga foi ma le Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, lea ua oo mai lau Afioga i le hero i le faasologa. Ia, e matuai a matou talatalanoa i le toeaina, e matou te nofonofo ae saunoa le toeaina. A. Ia, lea la, ioe, ia, ae a faapea le oo mai loa lau, lau, ia, ona avatu mai loa lea o matou fesili ia te oe. Ia, na, malo, malo faafetai. A maua atu nisi o le, se vaega o le lua polokalame ma si toeaina i lenei afiafi. O le tou polokalame, malo, manaia ua, o le toeaina pe ua, Ua alu motu lava i le taimi lenei e le toe taofia se mea. Ua faga uma le Malo. Ioe. Ua tau foi si toeaina ia i le onosai i nei tagata ma latou amio. Ioe. Ioe. A saga fai ai i fea? Moi lelei. E ese le le ogaoga ma le matautia o le mea lea ua oo i ai le tatou atunuu. O le mea e lelei ai, ia se i o age se i vaai fuakaka ia Ioe. i ituaiga tagata ia ua feagai ma nei ma le atunuu. Moi lelei. E ese le maoae o mea ia ua fai. E matua faapopoleina lou loto. I. A ua leva ona i totonu o polokiki ma mea fai, ia ia mo o a finauga faapolokiki e masani ai. I. A foi tou te malamalama ai i atunuu o tatou tou soifua ai ma i lenei vaitau. Ia e talanoa i luga o mafaufauga. Moi lelei. Finau i luga o mafaufauga i mea e tatau ona fai, mea e le tatau ona faia, ae tasi lava le auga ia manuia le atunuu. I. Manuia le atunuu ia nofo filemu, nofo saoloto ma ola fiafia ona tagata. Malie O le lava. auga lena o so o se faigamalo. Ioe. Auga lena o so o se faigamalo, nofo fiafia, nofo filemu ma nofo saoloto ona tagatanuu. Moi Aua le i ai lelei. se popole po o se fefe. Moi. Lea foi la ua mau totonu o le tatou faavae ma tatou sa tatou masani ai i aso aso fai pea o Samoa o le atunuu fiafia. I. Atunuu ola saoloto ona tagata. Ia lea la ua outou vaavaai nei i ai ma tatou vaavaai atu i ai, ua tatau ona matua tatou popole lava i le mea lea ua oo i ai le Malo lenei ma latou faiga ia e fai nei. Moi lelei. Ua matua ogaoga le mea ua oo i ai. Ma e le o se tulaga lelei mo le atunuu o Samoa i le vaai mai fafo. Moi lelei. Leaga o mea nei e fai i atunuu foi ia o le faapulea faafikafika, Malie lava. pulea faakomunisi ma pulea e faamalosi tagata. E le masani ai Samoa. Le masani ai Samoa i lenei ituaiga mea ua fai. Moi E lelei. lagona ai le faanoanoa. E matua ou lagona lou faanoanoa i le mea lea ua fai. Ou te talitonu, o se mea aupito sili lea ona leaga ua latou faia. I. Talu mai le talepega o le Faavae, tasi lenei mea aupito sili ona mataga ua latou faia. Ma o le isi foi lea mea ua fesoasoani i le talepeina o le Faavae le latou mea lea ua fai. Ioe. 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 Leaga la e manino le Faavae o le atunuu o Samoa. E ese le matautia o lenei mea ua fai ia maua. I. Ua le gata tutuli ese faasolitulafono, ia, faasa ma le Palemene ma faasa fai leo i totonu o le Palemene mo ma itumalo, a lea ua toe aapa mai tua. Ua le mafai ona ma talanoa i tua i so o se mataupu o le Palemene. Faasa, taputapu. Ua matua ese le tulaga lea ua i ai. Ia le faiga lea e fai ai nei ia maua e le faigamalo lea. Ua matua ia te au ia ua sopo tuaoi. Ioe. A le mea e masani ai ia mo faiga faapolokiki ma faiga pulega o Malo temokalasi. Ua matua tele le afaina ma le tulaga pagatia lea ua i ai si o tatou atunuu. O le mea e sao ai le tala foi lele, le mea sa e faia, lea la ua toe fai atu e le isi ia te oe. Aua e le mafaia. Aua o mea ia na latou faua ma fai mai i le HRPP ma le toeaina i tausaga e tele ia na faufau mai ai lenei mea. Faufau mai mea uma nei tatou te faaleagaina o le toeaina ma faaaoga le social media ia ma tagata tusitala e faia nei mea. Tausaga e tele. Lea na iu ona faaseseina ai ia le toatele o nai o tatou tagata i a latou upu faasese ma le upu pepelo ma le taufaaleaga. Ioe. Lea la ua tali atu tatou taumai faasao. Ioe. Ia, a o lea ua omai taofi faapenei. O i e iloa ai, e matua pepelo, pepelo ma le amiotonu latou mea ia e fai. Moe lelei. Aua foi a na amiotonu ma tala ma, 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 ma sao a latou galuega ma latou upu ia e fai, e le taofiofia fua matou. Ioe. Maua, aemaise maua, e le taofiofia. Ioe. Ia, o le tulaga lea, ese le, o se aso tasi, ua tele aso pogisa o Samoa talu tulai mai le vaega lea. E la mo, oka ni mau aso pogisa. Seiloga e ese faatoa uma pogisa o Samoa. E la mo, la mo. So, o le fai, o le faigamalo o aso pogisa. E faigata o le faigamalo a le aufia, o le aufia faipule. Ia, o le, o le, o le tulaga lea mai le amataga matua foi lau tala lea fai pea, fai pea. O le taimi e malete le faavae, e le toe i ai se mea sao o fai. Moe lelei. Lea tau talanoa ai lava ma lua aumaia foi o lua i luga. O le taimi ia talepe le faavae, ia e le toe i ai se mea sao o fai e le Malo lenei. Ioe. Lea la ua oo mai le ituaiga mea lenei ua oo mai ai le pulepule kuku. Faatulafono le pulepule kuku. Na tele nei tala i si toeaina. Fai mai o le pulepule kuku o le pule toatasi. E leai se mea na tupu. E leai se mea na tupu. O la e molimau faipule ma i latou uma ma au, ma au ita. Ae o lea la ua omai nei faatulafono, tusa lea ua omai faatulafono le pulepule kuku, tusa o pule faafikafika. Pule faamalosi le mea lea ua fai. Moe. O se aso e le lelei mo Samoa. Ua avage le gaugau e faaleaga ia, e faakoilalo maua ma si nei toeaina, le Afioga i le Taitai. Ia ma fai ua masaesae le upega a Samoa. Ioe. Ua fefefe ia oulua. E ese le... Ia, e sao le toeaina, amuia maua ua fefefe atoa se Malo. E, o le mea lena. Ua sao le tala foi lele o le, o le the truth hurts, o tala sao e, e maai, maai lona, faatau maai ona itu, faalogo atu e atiati tetele i tino, mo mea upu sao ma upu amiotonu. Tusa na o... E se te ofo e, o te ofo au se isi foi au se isi. Ioe. Se isi foi au se isi, ia o lenei Fofoga Fetalai o ia o le loia. Ioe. Se i mafaufau ma tilotilo ai nei mea mataga. O ka whaingoa mea nei, o mea mataga. Mea maualalo, mea koilalo. Mea laiki. La mea ngalinga fai malo pe a fai le lava, le lava tala ia faia. Ia, le tala, pau tala ia, o le fesoasoani i ai matou. Ioe. I le tele o le faaletonu lea e i ai. Ia ma toe faasaosao a latou upu pepelo, ma latou aiga sese na fai. Pau lava le mea lea e fai mai. Ioe. A o musu e fai. Musu e fai aua e uma tua pa e fai ai mea ia e avatu. E mea o le fai, fai tonu piopio ma fai faaiuga sese. Tusa o le matou lava ia matamata atu lau Afioga i le Hero, e matua leai lava se galuega a le Fofoga Fetalai o faia i totonu o le Palemene. Pau lava le mea lea matou te matamata atu i ai, ua matuai faailoa mai le mea o le, o le faaituau. Fa, tasi lava le itu la e, na o le itu a le, a le FAST lea e tu ai le, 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 ae leai sana galuega e taumafai e faafealofani le Palemene lau Afioga i le Hero? O le mea e sao lelei. O le mea e galo i tagata nei, e i ai se ku faamauga. Ioe. E le umi. Ua na o le au ku faamau. Ae o le a mataga, e uma lakou o mai lako whanau, mai whanau o lako whanau. O le a kauvalea ai pea lakou i mea le Ioe. E ai e le o se upu avane ai. Ioe. Pei lau tala na fai atu ananafi i le matou talanoaga ananafi. Se faafetai ai i le Atua i le pule i matou ola ni tagata, ma ola ni tagata. Sao lelei le ala. Ua mo, e a pule i ma ola, ua fai sa na faasakau i maua. Ioe. Aia. Ana mafai na pule, ana mafai na pule le ola e muamua a si toeaina ae, ae faailoga fesili oe. A pei lava o nei mea uma lava o le afioga lava i le Taitai Sili le, a o oe la e faailoga fesili, o la e alofa le isi vaega ae feita le isi vaega. Leai. E muamua ia le hero faatoa avatu ai le Taitai Sili. Ae malo lava le onosai i lau fetalaiga lau afioga i le alii faipule. Aua o la e la te iloa o le lima tamatau lea o le, a, le lima tamatau lea o le Taitai Sili. O le mea, o le isi mea, le isi mea matuia ma le mataga. O lea ua apa mai totonu o le lotoifale o le matou Vaega Faaupufai. Ioe. Se le tau tilotilo o tagata akilisi ua tatou vaai mo le agaga leaga la e fai ai mea. E fai mai lea o le lauga a Laauli. E Fonotoe, Lauofo, saunia e le Atua le auala mo oe. Saunia e le Atua le auala. O ia la ke o kau fua le Atua, ia fai le tuli le Atua maua la kong tulia maua. O tatou e ona Tulafono mataga ma faalevalea ia e fai. E toai fua i le Atua ua talofa si talofa i le mea e oo i ai tagata i le toaifuaina, taufuaina o le suafa o le Atua i nei mea. Talofa i le mea e oo i ai tagata i. Ioe, lea e... O le isi mea matautia. Ia, saunoa, saunoa lau O le la iloa e uma o taeao le lau e iloa ai le aso o le faamasinoga. Aua e le mai se o nei mea la faia pe a mamalo faamasinoga. Ae seivagana foi ua latou iloa le iuga o le faamasinoga. Ioe. Ioe. Ae le malo, ioe. E le ma o mea lea ua matou aumai foi faamasino mai fafo, aua e oo foi lava i luga o le apili mea uma pe a faapea Ioe. faaletonu. Ioe. E manumalo lava le mea sao. Tusa E manumalo lava le mea moni. I, o lea ua manino lelei ia ata tauleleia pei o lena upu e pei foi ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, lea foi ua faalautele mai i lau Afioga i le Hero, le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. I se taofi vaivai lava ia sa i ai i finale, na tupu mai loa le mea lea, ia, sa fai le polokalame a tatou i le aso ananafi, faatatalanoa foi ma le Afioga i le Professor Afualo, ia na matou faaiu mai le faalogologo i le tou faatatalanoaga foi ma media i Samoa. O le mea sa oo mai ai foi le manatu foi lale, pei ua le iloa loa se mea foi lale e fai i le Malo i le taugata o le soifuaga lau Afioga i le Hero, ua le iloa loa se mea, ua pau lea o le aikia e mafai ona latou fai e tatai ese ai le mamalu o le atunuu. Aua o le taimi nei la lea ua ua sau nei ua ua leai se latou mea e fai, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. A, o lea ua alu le tamaitai Palemia e sii mai i Niu Sila, ia a o lea lava e vaavaai atu lava foi lale i ai foi lale le tatou Palemia, ia a o lea e faamanatu atu i le Maota o Samoa o lona faamasinoga le Aso Sofia, 31, a, o le aso 30 po o le 31, a, e faamanatu atu i ai pe faalogologo mai foi nisi o lo o maua ai se avanoa e talanoa, ia o lea e faamanatu atu i le Maota Samoa o lou faamasinoga le aso lena e tatau ona e Ua auai. fai mea pepelo, fai mea pepelo, la ua solasola. Ia, ou te le, te le talanoa tele la i le mea lena, a, anyway, leaga lea ua, lea ua ou faalogo i le Tulafono, a, a taumamaina ia molia oe, ia. Lea foi ua ou tautala foi au ia ma lou faaaloalo, a. Ala e sao. Ioe, ia, a faapea lava la o le a, o le a, le a fai mai ia Laauli e u ai gifo o le Tulafono, a, a faapea la e u atu i le tou pito, a, ia le a saoga le, le mu le matou pito. O le uiga lena o le faamatalaga foi lena, faapea, E po se mea ua tata'i atu ai le finagalo o le atunuu, a ua taugata le soifuaga, a. Ia, ae lea la ua aumai nei, pei se masalosaloga lena a le matou foi vasega e le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Po o se mea faapena a finale lea lau Afioga i le Hero ua tupu mai? Malo, faafetai. Pe se polokiki leaga, a. E ese le tulaga lea ua i ai. E moni ai ia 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 i lou finagalo. Ua le ifo e fai se galuega i le tau o le soifuaga, a, ma totogi mai tagata faigaluega. A lea ua fai na o nei mea, leai se ai o Samoa, leai se lelei o le atunuu ma se filemu e mo i nei mea e fai. Moi lelei. Ese le pepelo, e le fai atu ua matuai, lea ua fai atu o i tatou tao, o lea fai mai le tanu atu ina ananafi, ua maooga i pepelo. O ua matuai o tatou talitonu le pepelo. Te uiga lau tala, i tala ia fai tonu o le Palemene, tala malu. Samoa, o ia, aumai e tatou galulue faatasi. Le laau ma le matou Vaega Faaupufai. Tau ngā mea faagalo ngā mea, tatou galulue fatiae Samoa, o le a, tatou upu malu e aumai. Ae uma fai Tulafono mulimuli. Fai Tulafono mulimuli a kile a kuli maua maua ka vatua le Palemene. O ia uiga la ia o i tagata o lo ese agaga fia galulue faatasi. Ma faamagalo. Moi lelei. Ai ma se mea e tasi o i ai tagata ni. Aemaise le tama ni o Laauli. Le tama ni o Laauli. Ioe. Nga mai lea o mea faafefe faapea la ko tamaiti laiti mea faafefe. Ai sorry, mea faafefe ka kali o ni aoga lelei ke ka kau. Ia, e le faapea o fai atu i tala, ka kau. Ai o maua ma mai konga le ma paloka. Ae vai i foi ngā mea fai. E ese le faigata. Sala foi ngā vavau sikoiga. Ua sala foi ngā vavau. Moi. Ma ma uni. Sala foi ngā kele whamakalaga leaga e le taugofie ma e le faigofie. Ioe. Ioe. E tauvalea o itumalo ma ko le se leo i totonu. Ko kuli maua leai ni totogi faapea ia matuai faamatitiva maua ma tulaga faapena. E leai ma se ma popole i ai. Nga, malo lava. E leai ma se ma popole i ai leaga e taua ia maua Samoa ma lona faavae ma tupulaga lalovaoa. Moi lelei. A tatou tuua le mea lenei ko le afoa, o tatou sikoiga, ka fefe pe agalelei taua ma tatou. Ioe. Pe fe mea ua oo i ai le atunuu lenei. Talofa e ia Samoa. O le mea lea, e fiu e fai mai koe ngā faiga nei faafefe maua. E muʻa atili ai na tatou loto tetele malosi e fai le mea nei. Moi lelei. Leaga e tuufau loa, ua maumau le atunuu. Samoa e le atunuu mamao ai i luma lona tulaga i le faatulagaga o atunuu o le lalolagi ma le Pasefika la ko Samoa i luga luga lava. Ona o le lelei o ona pulega. Ioe. Lelei o faiga faavae ma lona pulega ma lona Malo. E le tele ni tatou minerale ma ni ma ni mea foi lele e maua ai tupe, ae lelei le faaaogaina o tupe ma suega ma le taitaiga o lona atunuu. Ae o le taua o nei mea, o le ola fealofani, le ola fiafia ma le ola filemu o tagata. Talu ona omai le vaega lea i totonu, ua matua fevaevaea'i lava le Malo Ioe. ma le atunuu. Ia, e maua la se toafilemu i ituaiga Tulafono ia ou te faia. Malie lava. Ia vai e o i talanoaga ia e fai, fai mai faasao. E fa, e, e, e oo foi i talanoaga o le ma faaali, o ma manatu, so se mataupu a, a le Palemene i lona tamaoaiga, o mea uma aua le atinaega o Samoa, ua faasa. Ua mafai faasa taputapu i latou mea na fai. E se, e, e, o, a, o le mea lea tatou te ofo ai le loto, a o se isi foi a o se isi. Moi lelei. Ua naunau ai le feita atu i le pasi nei toeaiina, a ua matua tauvalea ai Samoa i le vaai mai atunuu i fafo ma lona temokalasi. Po o fea la i ai ia Ia, lea faamatalaga la ua ia omai nei sa. tagata nei e le i atoa, se sao atu le, le toeaina lena. Ia o nei tagata, e o le tama lea e sui Palemia, e le i faigaluega i le Malo. Ma toatele o latou nei, o mai kuli le tamaloa. A, e, ua 40 tausaga o tautua ia Samoa. Moi. Ioe. A mai le ai ma se, a ka mai kau, kua au le iloa po o a mea ina ka fai ia Samoa. Ma latou aiga, a wai latou tautua ai ma, ma o kanga, ma o whaakau nga o ia excavator nga i se palagi. Moi lelei. Moi lelei. A ka lagoa mai ni ma, a ka lauga mai kona Palemia, pea ka ka mamā foi. E matua matautia mea mataga lau te fai. Moi lelei. Ia, o le, le agaga maualuga lava i lau Afioga i le Hero, ia, e faapena ona faatupulaia pea le fiafia o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e faapena ona patipatia ia lua faiva ma le Afioga i le Taitai Sili. Aua o lea foi matou te tilotilo i se isi itu, ia, o le fesili pe aisea lava, ia, ae le se galuega finale leaga ua lua faia, aemaise foi le tatou tama le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, e leai se galuega leaga ua faia, ia, ae o lo o faia pea ia uiga finale faapena, ia, e le se mea la tatou faanoanoa ai, aua ou te talitonu, o le Atua lava e o lo o silasila ona fofoga alofa, Le uiga o lau faamatalaga, lea e vevesi ma finagalo le atunuu i le taugata soifuaga, ia a lea la e omai e taumafai e tata'i ese. A ese lava le mea lea na mafaufau atu ai fua lau Afioga i le Hero. La ou te faatalitali i le aso ou te alu atu ai e fina le ta'u ia Laauli, a, Laauli, le auala lea na saunia e le Atua mo oe. Ia, na la faatali i lou avanoa, aua o lea e, lea tuu, o lea tuu e le Atua le avanoa ia Laauli fai mai ai ia te au, a, ia ma faamafolafola mai ai le taimi ou te oo atu ai i Samoa, ia ma fai mai o la e tafiofi ona aiga. A o lau faatalitali i le avanoa e tuu mai le Atua ia te au, ou te fai ia Laauli, a, ia o le auala lea na tofia ai le Atua, a, ia, lea foi ua tapena le, e faapena le faiga o le polokiki la ua i ai nei, a, lea foi ua folafola mai ia te au, ia ou te le folafola ai ni mea faapena, pau le mea, faatalitali foi au i lau avanoa. E i ai foi le taimi e le laolao lelei, ia, ou te fai atu le, le finauga lea e fai nei, ia, ou te iloa Lealailepule le lau lava molimau, ua latalata mai le ata o taulaia, ua latalata mai le tali mai le Atua. Ua uma pulu. Malie lava. Ou te faalavelave o lea ou te na sa tuu atu le avanoa i le tou vasega. Ia, lea i lau, i lou manatu la ma se mea foi lea ua ou faasoa atu ai le matou vasega. A, matou te tatalo i le Atua ia malosi pea lau fetalaiga Lealailepule po o lau Afioga i le Hero, aua matou te iloa o toeaina, ia a o oe lava lea o lo o faapena ona malosi lava lou, lou fesoasoani malosi i le Afioga i le Taitai Sili, a lea ua matou vaavaai atu, ia ua tele ina mama'i, tele tagata ua mama'i, ua vaai atu ua le gata i le mama'i, ia o nisi ua valaau mai ai le Atua, lona uiga, tatou te le iloa mea uma na, tatou te le iloa, e oo foi i tulaga ua i nei, pau lava le mea, finau le amiotonu ia sao. Finau le amiotonu lea matou te, a na matou iloa foi i ai se mea faaletonu, matou te faufautua atu lava. Lea la ua ta vaai atu nei, ua uma le lua faamasinoga muamua, leai se faasalaga. Uma le lua faamasinoga lona lua, leai se faasalaga. Toe foi i totonu. Lea ua avatu le lua faamasinoga lona tolu, o lea o le a oo atu lava i le taimi e faataunuu ai, ae tilotilo atu le vaega lea, e leai foi se lua agasala. A, lea la la ua fafau loa le isi mea lea, a, ae le iloa, lea ua latou faua i luga o le faavae. A, a mataulia le faavae, o le aiatatau lea a le tagata Samoa na mai e le Atua. A, o le aiatatau lea sili na taua. Lea na saunoa le Afioga Tete Sili, o na ou te iloa ai, ua lakalaka mai le keimi. A, ia, e se ona finau ai se isi mea, ia, a lua finau. Lea la ua omai lava latou i luma, tuu mai le pine auro ia ulua, toeitiiti lava, a, ia tatou faatalitali. O le taimi lava e taunuu ai le faamoemoe lena, ia, e i ai foi ia, ia foi na le ia, ia le manatu o Toleafoa ia, e valaau mai foi lea o le Atua ia te au. Pei foi o mea lea e fai e Laauli ia te au, a, aua o nei mea uma, ia o le a la mai e taofiofi ona aiga. Ia o le manatu o Toleafoa, ou te faatali foi au ia po o le a le call a le Atua e fai i ai, a, ia ou te iloa le latou vaai foi i se mea o fuafuagia, a, leaga e finagalo o lea foi e fai le galuega a Toleafoa i le faasalalau, faasalalau e le gata e faasalalau atu i luga i le i le malu taeao e faamatala atu ai le piʻopiʻo, a, piʻopiʻo lenei faigamalo. Ia, e leai, o la foi e te faatali foi au i lau faamasinoga mo le Atua, pe na fai le galuega na ou sau e fai. Ia, o lea foi e faatali le afina le la foi uso, a, ia, lea foi ua faamatala mai na mea pe tau faafefe mai. Ia, ou te le tau faafefe la, leaga ou te talitonu i le Atua. Na o le tagata ua aloese ma le Atua, e i ai ni mafaufauga tau faafefe faapena. A o le tagata ia o le Atua, e faatalitali lava ia i lona taimi. Ia o lau taimi la lea ou te faatalitali ai, taimi lava e faapea mai ai, a, ia o atu loa le pasi lea na ao atu loa i Tafaigata. Ia le aso foi lena, ia o le a vaai uma ai sapota o le FAST, ua taunuu atu ai Toleafoa i Samoa. Ia pei o le tala lena e faamalosiau atu ai, e leai ma se mea ua aveesea le lagolago o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, le Afioga i le Taitai Sili aemaise foi lau fetalaiga Lealailepule po o lau Afioga foi le hero o le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia, o lea ua le gata ua matua faamausali ai o oe o le toa, o le hero. Ia, lona uiga, e uma fetauviga nei, ia, e taui e le Atua lou faamaoni. Taui foi le Atua lou agalelei i le i tamā ma tinā matutua uma o lo o faapena ona lagolagoina si o tatou atunuu ia maua se faigamalo lelei. Ia, o mea uma lava ia e te faasoa ai, e 100% le matou, pau lava le matou tatalo i le Atua, foai pea le malosi, lototele, e ui ina matou iloa e leai sou totogi, ia ae matou te iloa e leai lava se mea e sili ona taua i le totogi mai le lagi, a, totogi i le lagi, ia a totogi mai nei oulua, ia ae a manaia, e la e totogi mai le lagi, ia, ia la e vaai e faamanuiaga. Pau lena le matou leo e faaleo atu i ai, ia, toa pea lou loto, ia, ou te iloa foi lava, o oe foi o le tagata ua uma ona faaaupegaina i le agaga o le Atua e ala i fautuaga mai si ou tuaa. O le ala la lea Lealailepule, malo le tau. Matou faalogo i lau lauga ananafi, ioe, ia, toetoe lava le mea lea na e saunoa i ai, toetoe lava ana faapea e latou te pule i le soifua o le tagata, a. Ioe, Ioe. Tagatonu. Ia, a lea lava e tuu mai lava e le Atua i ai, a, ia pule, pule. Ia, e le ana taua le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, e leai se latou faavavau. Na o le Atua e fai lona faavavau. A, lona uiga, a uma foi le latou term, ia ona uma lava lea ae tumau lava le faavavau a le Atua ia. Ioe, o le mea la lea e le agaga faamalosiau i lau Afioga i le Hero, ia lava lava le onosai. Lava le onosai. Ia, tatou see atu pe i se isi mea e te toe fia saunoa ai i le mataupu lea o le a tatou see. Leai, faafetai. E lagona lava le agaga faafetai ma le lototetele foi o maua ma le ma taitai ona o lo outou faamalosiau mai. E gata ia te oulua, ia aemaise lava le toatele o le tatou aulagolago i tina ma tama matutua, nai faafeagaiga, ma i latou o lo o lagonaina le moni o le finauga lea e fai. E le mafai foi maua pe ana ma vaai atu e le o toatele nisi o lagolagoina ma faamoemoe mai. O lea foi, o lou talitonuga, ia ave, faafetai i le Atua ua faaaoga maua ma tama taitai i nei taimi. Faigata aua Samoa. Ioe, amuia foi maua ia ua valaauina e le Atua i lenei taimi o tapena. Ua leva ona tapena maua e le Atua. Le ala foi lea. E tou te faafofoga mai ma tou vaavaai mai, e le foi lava e le solomuli. E le mafai. Leaga o lea ma te lagona le mea moni leaga e alofa ia Samoa. Afai ua 40+ tausaga o tautua Tuilaepa e atiae le atunuu o Samoa i le mea o i ai nei, e leai sona aleu, leai se sese. O le a la le isi, o le a le isi mea, se isi faamaoniga e mananao i ai tagata? Ua uma le ola o si nei toeaina i le atunuu. A ua ala ona ma tali atu ma tele a tatou faamatalaga, o le tau faaleaga ma le tau faasese, faapea o tuu. Ae tou te faafofoga i ai. E le mafai ona ma tuua aua vaiaso uma, alu atu lea pepelo, alu atu lea pepelo, alu atu lea tau faaleaga. Kia mai tua ma si toeaina, ae faaleaga mea uma tuai atu e le E le mafai ona ma nofonofo. O lona uiga o le mea lea e mananao ai latou, e faaleaga maua ma le faaleaga le tama taitai ma le Vaega Faaupufai le HRPP e latou, ae aua le tali matou. O le mea lena o lea e mananao ai. Ia e matua tele le faaletonu o ia mea. A o lea ua tatou te iloa, o mea sese uma le tele o mea na e avatu e le tama na o Laauli. Ioe. O mea pepelo. Mea tau faaleaga. Ioe. Lea la ua fai Tulafono nei, aua o ia le Atua o le tele o mea nei, mea uma nei. Ia ma mulimuli atu ai lenei Fofoga Fetalai ou te ofo. Ou te matua ofo, se tagata na aoaoina, sa leoleo, loia, ia, a o lea ua tau-mulimuli ai i faiga faapenei. Tau valea, o le matua tau valea, tau maualaloina o le Palemene o Samoa i lona taimi. O le matua tele le faaletonu o le Palemene o Samoa i lona taimi. Tau valea. Ioe. Tau maualaloina i le vaai mai a atunuu mai fafo. Faapea o Samoa, o mea nei e fai e atunuu foi ia e kava i Afelika ma atunuu foi ia e kava tau. O ngā pulega faapea. E ua fai e tatou ka fefe sole le fefe. Le fefe. Nei mea latou te faia. Le fefe a latou ia latou. Ioe. Ia, ae ui lea, ia pei foi ona saunoa le toeaina, tatou vaavaai i ai, aua e ma te le foi, ma te le solomuli. Faafetai foi ia te outou i le tou faamalosiau ma le tou tatalo. E matua moomia le tatalo i le Atua e fesoasoani mai i le atunuu lenei. Moi lelei. Ma le tulaga lea ua agai i ai. O le maua foi lea tatalo ia faatumau le ma faatuatua ma le faamoemoe ia faatupuina le malosi ma le atamai e finau ai pea finagalo e tali atu le mea lenei, aua Samoa. Aua e fai aso, e fesili nei le aso a taeao i le aso, o ai na i ai a o a mea na fai. Ioe. Ma e, ia, e lagona ai foi le agaga faafetai atu ia te outou, i tatou aulagolago ma i latou tatalo mai i lenei faamoemoe. Ia, aua, aua tou te popole, e te lagona lava le lototele i tou talosaga, ma o le finauga lenei e le e le tuua. Tatou taeao o le ta o le lua e valaau ai le, e mention le valaau ai le ma faamasinoga, ia iloa loa lea o le aso e fai ai. Manatua foi e lua talosaga ia e ave. O le talosaga, le maua talosaga e ave i le solitulafono ma le soli faavae o le puliga o maua, ia ma le talosaga ina ia vave faatino le faamasinoga ona o le tulaga o i ai lenei vaitau, ua leai ni leo o itumalo i totonu. Le gata ua leai ni leo o itumalo i totonu o le Palemene, a o lea o le a taofi ma leo o itumalo i fafo mai o le Palemene. I se vaai i le matautia o lenei mea ua fai. Talu ona ola i Samoa, faatoa tupu lea o se mea faapea. Moi. A tupu lea o se mea faapea. Moi. Ia, ae tatou tatou finau pea ma tatou vaavaai i ai. Moi lelei. Ioe. Moi lelei. Aua e le faavavau se mea pepelo ma se mea faufau leaga. Moi lelei. E le iu lelei, e le tumau. Ioe. Leaga e le moni se mea malosi. Moi lelei. Ae malosi le mea moni. Moi lelei. Pei o le tulaga na. Ia, talitonu, ia. Ioe, pei o le tulaga na. E i ai nisi mataupu. Ia, laiti nai mataupu ia se i faauma atu lava le lagona foi mina le i ai e tusa foi i le taua o le mea ua tupu mai. Ia, e i ai foi le manatu maualuga lava e, ia, lea foi e tatou te mulimulitaia foi ia ata i ala o le o le afina o le Agaga Paia o le Atua e ala i Lana Afioga Paia o le Atua tatou te finauina ai, aua a tatou le o faatasi ma le Agaga o le Atua, ia e tatou te le taunuu i le tini, a o le tini o lenei faamoemoe e maua le malosi. Ia o le e lea foi e matou tama ma tina matua o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia o lo o faalogologo mai, ia po o le a se tala mai lau Afioga i le Hero, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili. Ia a lea la ua i ai foi, e i ai foi le matou faigaluega o lo o faapena ona matou galulue atu ai. Ia e matou te talitonu, ia e mamao lava matou i Sini i Ausetalia nei, ia ae latalata lava i luma o le Atua. Ioe, o mea uma ia e avatu i luma o le ea, ia e momoli atu le agaga o le Atua i ai, i ai ia te i latou, aemaise lava ia taitai o le FAST. Ia, o silafia foi e le Atua mea uma ia e tupu. Ua le tele la le matou talatalanoa atu, ia ua matau atu lava sulu o le tino lau Afioga i le Hero, o lo e malosi, malosi foi le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a ua vaai atu i le aukeni lea, a, ia, ua vaai atu i le aukeni lea, e sao i le tala a le isi toeaina, a, ua vaai atu, ia ua ia mama'i isi, a, ia ua valaau mai le Atua i isi, a, ia ua ta vaai atu i tagata na latou faaleagaina le toeaina ua maliliu isi, a, ia o tagata na latou sekia uma ia, ia mea e faaleaga ai le, le Afioga i le Taitai Sili, ia ua ta vaai atu, ia o isi, ia ua savali vina le sapasapa isi, a, ia ua le lelei le manava o isi, ia o isi ua sii mai, a. E lea la e matou te talitonu, tau ana faailoa atu ai, e le se mea lelei le tou mea lea e fai, a. E le se mea lelei le latou mea lea e fai, o le latou faatiga le atunuu i le taimi o le taugata o le soifuaga, a. Ia, lea la la ua tou, lea la ua ai nei, a, ia. E i ai lava le upu pei ona fai atu, ou te faatalitali foi ia lau avanoa, ou te taunuu atu foi au ia i o i Samoa, ia faatoa fai atu foi lea o sau tala e tusa foi ma folafolaga o lo o fai mai ia te au. Ia, ou te talitonu lelei lava ou te alu i Samoa, ia, masalo po o au ou te avea le pasi lea. Iloa po o au ou te avea le pasi i le mea lea e ave ai ia. Ioe, aua o le mea lena e taunuu ai le finauga lea e i ai nei. Ua fiu e sue se auala e ave ai oulua i o i Taugamalala, ua lua tausaga o fai latou sailiga, ia ua lea faasolosolo 3 tausaga ua fai latou sailiga, a, ia e le i ai lava se mea ua, a lea la ou te manatu au ia, e iloa po ou te alu atu ave le pasi lena e momoli ai tagata nei, a, ia e le o se upu foi lea, ae ou te faatalitali foi au i lau avanoa. Tele avanoa lea ua tuu i ai e le Alii, ia ae Talitali foi Toleafoa i lena avanoa, leaga e le logo malie ia te au folafolaga ia e fai mai ia te au. Ia, pei o le tulaga lena o le matou faamalosiau lena i lau Afioga i le Hero. Ia, se i fai sinau, ia, se i fai lava sinau saunoaga e tusa foi ma tulaga i totonu o le tatou, o le, lea na faamalamalama nei i le, le Afioga i le Taitai Sili le mea lea na tou o ese, ia, ua i ai le, le, le tupe pe a ma le 11 masina e finale mo le tupe faaleoleo aua foi le tatou atunuu. A lea lea ua faamalamalama e le, e finale na fesili atu le faigamalo ne fai mai toe 7 masina ia totoe. O le uiga la o lau faamatalaga, o le tulai mai o Laauli i luga fai mai, vaivai la Samoa la e tele tupe, ah, plenty of money, ah, well, the problem is you, is you is the problem, it's not the money, ah. Lea na ou fai atu finale, ah, a lou faamolemole Taitai Sili, o tupe ia, e le mafai ona avatua, ah, o tupe ia e nofo i nei. O fea la e ia folafolaga, plenty of money. E sao ai la le isi toeaina, is you ah, is no good. O le, o le mea tonu lava lea ka o le, lea na ou faia foi muamua le tala lea. O le fale, o le, o le, o le tulaga faigata lea e i ai le Malo lea. E le malamalama le tamaitiiti ia, ia, le, ia, le, ia Laauli i le faagaga o tupe, ma tupe maua. E le o malamalama. A, a tulaga faigata lea e i ai nei. A, manatua, ma te o ese ua oo 12 masina. I, 12 Ia, masina. tupe le reserve lea, foreign, e ese le foreign reserve lea tupe fafo. Tupe foi lea mai oloa ma e lea ese le tupe lea tonu a le atunuu reserve tonu Samoa. A, e fai ai fa faagaoioi ai le atunuu i Aso Faitea. E le tutusa mea na e lua. Moi lelei. I. Ioe. O le isi mea, e mo te o ese, o le sa 3% le inflation, o le kiki foi luga. O le taimi lenei, o lea ua oo 12, 13%. O le matuai tele lava. Matua tele lava. Ioe. E te tilotilo la faapena, a, i le tulaga ua i ai le inflation ma le tulaga o le tamaoaiga, a, le tau o le soifuaga. O i ina la e amata ai loa ona e tino ma fetuunai. E le o malamalama la i ai. Se le mea lea fai foi le little knowledge is very dangerous. E le malamalama le mea tau cash flow ma le faaaoga tupe, pei lava le emo o le maka. Ioe. A o le isi mea, o le a la te iloa aua e le i ai ni tupe pasia i O lea la ua talanoa mai, matua lea na talanoa mai faamalamalama mai e lima ni mau. Tala o le tupe lea i nei. Ea. Lea na tatou talanoa foi i le Aso Sa nei. Ua leai ma se tupe i mea tau atinae. Ok, le pela mea sanga lauga i auala ma vai, e leai se tupe e totogia ono masina. Luga e oo ia Iuni, e leai se galuega mafai ona toe faatino. Ioe. Leai ni tupe. Lea foi na saunoa ai foi ia... Le tala pito sili na mataga na fai e le Sui Palemia le totogi. E mai e leai se, e leai se mafuaaga o le a sii ai fua totogi tagata faigaluega. E se vaai ai i koina leai se, e mea foi e leai se malamalamaga, leai se iloa o mea lea e talanoa mai ai ma fai. O le a leai se mafuaaga ua vaai atu i le tau o le soifuaga ua matua alu i luga. O le pauaga le mea e sii ai e tuuga ai totogi tagata faigaluega uma o le lalolagi e faatusatusa i le tau o le soifuaga. Lea la ua matua alu maualuga le mea i luga, le tau o le soifuaga i luga, a lea fai mai e leai se mafuaaga e tau e sii ai. Ia ou te le malamalama, e matua le malamalama ia latou mea e fai. Moi lelei. Taofi ma ia avanoa tagata faigaluega a le Malo. Leai ni ovataimi, leai ni siitaga, leai ni konesi, taofi uma nei mea. Ae fai mai la lelei tau tupe, ma tele le tupe. Fea la o i ai? Fea la, e le o atagia i le tau o le soifuaga, o lea ua $6 le tau o le pepa susu. Mea faaaoga i aso faitea ua matua taugata. O mea la na, o fea la e le atagia mai ga se atunuu i ni tupe. Ua tele alu te ua tupe faletupe ae faasafa lou atunuu. Moi lelei lava. Ioe. E leai se mea faapena. E mea la le la e talanoa mai, e matua talanoa i le le malamalama. A, mea lea ta te alofa i ai. E le malamalama le mea la e talanoa mai ai. A le tulaga pagatia lea i ai. E ese la le fai mai leai tupe le mamalaga e ese tupe na ese tupe ua pasiaina i totonu o le paketi. Mea na tau tupe actuals e faaaoga. Fea la o i ai? Leai se mea. Lea ua aliali mai ai lava i i le le malamalama o le susuga ia Laauli. Lea le ala na fesili na, ona o lea na na uma loa le saunoaga a fena lea a Faleomavaega, a fena le Titi. Na uma lava, tu mai loa Laauli leai ia ma se taofi, a. Ia magagu mai le atunuu, a. Ia gagu mai le atunuu. Ia, ka nofonofo lea ma ma aka ina ua tau mai le Afioga i le Taitai Sili nei, o tupe na e le mafai ona avatu, e le mafai ona o tupe lava ia e nonofo i le faatau atu ai oloa, a. O i la, o lea la ua tau mai ai, a, matua le malamalama, e le gata i le le malamalama, a ua tau faavalea le atunuu. Mea tonu lava o le tau faavalea o le atunuu. Ia ona faapea ai lea o le atunuu o lea e fai atu, ia lea la faatoa, a o luma atu la, sa saunoa ai le Afioga i le le sui usufono, le Minisita ia Toeolesulusulu, ai ma tagata sao, mai Toeolesulusulu, ua leai se tupe e faamalulu atu i nai auala foi nale nai aiga ma mea na e faamalulu atu. Ia, soisoi loa lea o Minisita, a, soisoi, ua ata, a. Fai mai, e leai se tupe. O le mea lea e fai lava, ua soisoi le Minisita, fai mai loa, ua leai se tupe. A, talofa i se Minisita foi lale, ua le iloa po o le a lana tala o le a fai mai i lea e faalogo lava o fai atu lava. Ia, matou auala lea na taimi o le HRPP e le i faia lava. Matou auala lea o le a e le, ia ua a ma a, lea e faalogo mai si ou itumalo. Ae a ua le lavea e le Minisita ona sai, fai mai loa, ua leai se tupe, a. Ia, ua tatau loa ona malamalama uma isi sui usufono o le FAST la i totonu, a. Ua leai se tupe, a. A la e na le luelue le ulu o fuiga le o le susuga ia Olo, na le luelue e pei ia mai, ia taatia mai o lo o ti. Ia vai, a o le taita, ta te le faatali e tau faipea mai ia le le Minisita ia Toeolesulusulu, se e tu aka ai i luga e faamalulu atu i le mamalu o le atunuu, ia tatou onosai, ia aua le faamaumauina le tatou fono, ae tatou e fai tatou galuega e leai se tupe e faatino seia oo ia Iuni. A. Ae faalavelave, e fai atu lava. I, pei o le tulaga lena e faailoa atu foi i lau, lau Afioga i le Hero. O le isi la mea, faafefea le mea lea ua sau nei ia Susuga ia Olo fai mai ai middleman ia i tua o kamupani ia, a, ia e sau ai le solar panel lea na, lea fai mai lea o le a suesue. Ae la ou te mafaufau, lea la 2 tausaga o suesue ia ia mea ma suesue, a, pei e foliga mai o le tasi foi lena tau faavalea lau Afioga i le Hero po o le sao lea. O le faafetai o le mataupu lea e taua tele. Aua e, ua leva ona uma ona talanoaina e matua foi, faiga faavae a le Malo e Komiti Faafoe, le board. A, o i latou ia lea e tilotilo i mea ia o investment ma mea faapena e fai, o latou e lipoti e fai faaiuga ma lipoti i le Kapeneta. Ia o le vaega lea e ave i ai ia ia fetuunaiga o le vaega lea e tatau ona faia, ua uma ona fai suesuega ma mea uma, e le i mea faapea na o atu lava aumai. E matuai fai suesuega e umi le taimi e alu ai ma faatino. Ia, pei ona ou fai atu, o le tele lava mea nei, o lea e tuuai uma faapea o le Malo, o le Malo. E i ai le Komiti Faatonu e faia mea nei. O le a foi na ave i ai le faatuatuaga a le Malo e o latou e fai. Afai e sao, ua uma faamalieina, uma faiga faavae e pei ona masani ai, ia o le mea lena e fai. Ae, aua e le mafai lava, o lea ua, pau le tala lea ua ou faalogo ai, o lea ua sauni le kamupani lea na mai Amerika e sue le EPC ma le Malo pe a toe fai leaga ua uma ona saini feagaiga. Ua uma ona saini feagaiga, tai pei o le mea foi lea na fai i le vaalele. Ua uma ona saini, saini le vaalele e aumai, ae aumai toe sui. Ia lea na toe tigaina le Malo e toe totogi le kamupani lea, le tupe lea na gau, ave pe fia miliona lea na toe totogi ai le gau lea i le mea o le vaalele. Fai mai o le vaalele e le sefe. Ae o le a le mea lea ua tupu? O lea ua feiloai le vaalele i Ausetalia. Le matua lelei o le vaalele, lea ua manuia ai lena kamupani vaalele i Ausetalia. Faapena foi la le mea lea. E le, e le tuumamaina e le kamupani lea le mea lea e fai. Aua e, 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 matou ia, se o tau soo ia mea o le suesue. A le mafai atu, suesue ma fai. E mo ku ngā suesuega le suesue ma fai. Ko fai suesuega fa fai ko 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 tilotilo le o i faaletonu. A le mo ke loa la i ai, e a foi. O la lelei a koa faiga o faatinoga o ia mataupu. Ua na ave i tagata suesue ma tagata o lo o vaaia ia Komiti Faafoe ia. O Komiti Faafoe lea a le EPC lea e Taitaifono ai le tama o le Afioga ia Pepe Christian Fue lea e pule i le Digicel. E le tagata faatauvaa la tagata ia e pule lea e Taitaifono ai i le Komiti lea ma nisi o tamalii o le atunuu lea i totonu i o latou la ia e faia suesuega ia. E fai mea ia ma lipoti mai le, i le, i le Malo. Sa i ai. Afai la lea ua o atu latou talitonu, aua o lea ou te faalogo, toe kalepe toe ave i le kamupani Saina lea e faia le, lea sa faia le paoa i le malae vaalele. O talaga lea e oo mai. Ae o lea o le a matou tulimataia pea, aua e tatau ona aumai se lipoti, tatau ona aumai se lipoti i totonu o le Palemene i le mafuaaga ua ala ai ona toe tuu le poloketi lea. A o ai la lea, aua e tatau ona, o ai la totogia tupe a le Malo ia na galue ai i luga o le mea lenei. Ua le faapea o ni mea na faataga faia nei mea. O le a foi na fai pe manuia ai le Samoa i le tau o le suauu o le agai i luma. Ae e sili lava la, aua o lea ua fai mai la, fai le suesuega. Ia, o age e fai, o age e fai. E uma le 5 tausaga o le suesue ae leai ni mea e fai. Na o le suesue lava ma faataatia mai. Ioe, aua o le taimi lenei ua matua leai ma se tupe a le EPC o i ai. Ioe, ae le le fai fai. E foi fai o ke le mau ke le keea se mea e faapena e fai. Ae le faapea aua o lea faatoa e fai e le Malo. Leai o faiga faavae a le Malo e fai mo komiti faatonu e o latou na e gafa ma le faatamoega ma le faagaoioiga o kamupani a le Malo, mea a le Malo e fai. Ia ona fai lea tilotilo i le Kapeneta tau faasolo. Ae lelei lava le se i saili muamua. Se i saili muamua e matou. O lea foi o le a avatu matou suega. Ia toe talanoa mulimuli ane, ua maua atoa se faamatalaga o lea vaega. Ma le faaaloalo lava. Malo lava. Ia, lea see atu i si tamai mea laitiiti lava lea i lea foi lea i faaaogaina o tupe ia o le poloketi lea ua aumai nei. Ia, a o lea la na saunoa foi le... O le a sou silasila ai lau Afioga i le Hero i le tulaga lea i ai i le lisi lea a Sasina lea na tau e Laauli, ia, ma na tau muamua i le 2019, 250,000, ia lau faalogo atu ua 500,000, ia 500 eka. Ia, ae o le a sou tau malamalama mo le faafofogaaga a le atunuu i ia tulaga? O le mea muamua, o le lisi lea lea ou te talitonu au ia, e le o se lisi a se itumalo atoa, a. Le lisi a le eka lea, e na o le tasi pe lua nuu ia e i ai le tupe lea. E le o se lisi a le itumalo. Maua mai. A lea ua oso mai pe mai le galuega a le itumalo, tupe a le latou itumalo. E le ese lava nuu ia, nuu ia fai lisi ia o le fanua lea, pe o Aopo ea ma le Pule. Ese lava ia le lisi a le itumalo, i mea ia a le itumalo. Manatua, a lea ua fai mai nei, e 200,000 le tupe na avatu, ae 300,000 le tupe a lona nuu. Ia, e matuai matua fesiligia nei mea. O le faiga faavae lea, aua o ia lea e fai mai, faiga faavae e 130,000 fai le fale. O fea la e aumai le faiga faavae lea e fai lona fale i le miliona ma ona tupe? O fea e aumai ai ia tupe na aumai ai masini nei? O le loli lea, o ma grader ma excavator. Ia, ou te iloa pe oo i le miliona foi tau o nei mea. O fea e aumai tupe mai na mea? Ae le fai mai o mea a le lisi, e eseese mamao lava na mea o lea na tatou vaai o matua tufa. Nei foi matua tufa, ma ou te le o toe iloa foi po o toe aumai ni tupe, laka mai. A la foi talanoa ai le latou itumalo ma toe i ai. Ioe. Ae se i tatou tilotilo, aua o lea ua fesiligia mai nei, e avatu matou tusi, ae tatau la ona aumai muamua ana tusi. Po o ai e ona le mea lea tanu, po o ai le alu i le fanua la e tanu, a o e fia tau o galuega na fai, a o fea aumai tupe e faatino ai mea nei. Ioe. E matua tele le faaletonu. Moi. Teie nei, aumai tupe a i le fale o isi sui usufono a latou la i latou itumalo. Lea ua faaaoga latou fale e fai ai fale o itumalo. Faafou i tupe a le Malo ma fai ai i latou fale. A le toe malo mai le palota a ave ma latou. Ia ko le Malo ke kala se mai fale langa le tupe a latou tupe a le Malo le fa. E ia le mea le mea. Ioe. O le mea sa. E. O le mea lena e mafua ai na afina le Laufau ua e saunoa mai. O le mea lena e mafua ai na matou le popole e tuu atu pea le faiva o Pili i le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga i le Hero ma le tatou vaega o le HRPP. Ia aua o lea lava e manino, a uma le faiga palota e le toe tutū mai, e toe o lava e toe tala mai lalo fale o tupe a le Malo. A, ia, pei o... E faafefea? Ioe. O aseta a le Malo. Aseta a le Malo, ia, faafetai lava ma sili foi lea ua manino le, le, le fina le. Le a se tala la le pule e tusa ai ma tulaga le totonu a le vaega mulimuli a le paeaiga ae maua atu loa e lau paoo le imeli i totonu o lona a a le a le afena le a le o faiga faiva ma faatoaga na e taua ai le 350 miliona tala Ausetalia le 60 eka, 60,000 eka. ia faatasi ai foi ma mea o vaa, 30 miliona, ia ma le middleman e 7 miliona. E tau i ai sina malamalama i lena mea e pe toe te logo toe tulai mai faatoa suesue. Matua au, faafetai ia, pau o le mea lea ou te iloa na taua e lau paoo, lau paoo i totonu o le Palemene mea ia. A talosia o talitonu lea ia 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 vaega ia e tatau ona ave i le Ofisa o Loia e suesue mea uma nei. Ae le o i ai sou malamalama tele i le vaega lea. Faafetai lava. Koe Toleafoa. Ia, faafetai lava. Ioe, te le suesue tala i nei mea. Ioe, a na fai atu ai, ua pei mai ka lau mai tatou, a o latou le pito sili ona palapala i nei mea. Ioe. Ia, pei ona o le... A lea la la tatou e saili, aua e sili lava sailiili pea ma ma ave aua lea ua tatou fiu lea ua 2 tausaga o faatali ai le latou audit lea e fai, le iloa po o fea e fai i ai. Pei na o ni mea foi na e tau atu ai. Faaaoga ai loa le tupe lena. Faaaoga ai loa le tupe lena e sue ai le mea lena. Ia, pei o mea ia e faamaumauina i luga o le tatou polokalame ia mea ia ou te fesili atu ai, leaga o lea e taumafai e counter atu le 1.3 piliona lea na taua foi i le se tasi o tusitala faatasi ai foi ma le Susuga ia Laauli, ia pei e foi na le tau faaleaga ai, a o lea ua tatou agai atu i le faiga palota, le palota laitiiti. Ia, ae ui i lea, ia pei o le tulaga lena sa i ai le manatu foi na, ia e tuutuu atu lava, tuutuu atu lava e ui lava na le maua se fetoaiga ma oe ma le ma le afioga foi ia Lopaoo, ia ae ua tuutuu atu lava atonu o la e faalogo mai ia Lopaoo, ia ae i ai se taimi maua foi se avanoa o le tatou polokalame e faasoa ai foi. Ia a o mea ia, e avatu lava i autafa i lau afioga i le Hero, ia a faaaoga ia lelei, ia a ua lava ia tele o mea finale i ai, ia o le matou tatalo, maua pea lou malosi, ia tatou see atu loa i le vaega mulimuli o le o le ala foi e manatu ai foi tatou talatalanoa, ua a mai le tapenaga a le tatou palota laitiiti? O le vaiaso nei e faaulu ai le tatou sui. Ia, vaiaso nei. A o le a faalauiloa atu i luga le aso e faaulu ai aloaia le tatou sui. Aua o vaiaso nei e le Aso Tofi ma le Aso Faraile e faagata ai loa faauluga o sui tauva. Ia, o lea ua tapena, lea ua tapenapena le tatou sui ma le Vaega Faaupufai foi e taua tele le faiga palota laitiiti lea. Malo. Ia, e tasi lava le tatou sui lea ua tapena? E tasi lava le tatou sui. Tasi lava le tatou sui lea ua tapena. Ia, ua maua foi ia molimau a matou i inei, o le tatou sui lea e alu le matua lelei tele. Ioe. Ioe. Lelei tele le tatou sui. Ia, e le faamaualuga se isi. Ae faafetai mea muamua. Faafetai i le i le uso foi po o le fetalaiga sa mau i le loto tele. I le taimi lenei e le toe faigofie ona o tagata i palota. Aemaise lava lea tatou te i tua ma le Malo. Ia, ae faafetai le loto tele ua o le i lo o lona alofa lava i le tulaga i le atunuu i lenei taimi. Moe. A o ia e mamao ona manatu ma nei mea. Ia, a ua talitonu foi ia, o le taimi lenei afai e fai sona sao aua Samoa, ia o le taimi lenei e leai se isi taimi. Malie lava. Moe lelei. Lea ua maua lona avanoa, ia faafetai e le faigofie, faafetai foi ua e matua lagona le agaga faafetai i le Vaega Faaupufai ona ua ua loto tele ia ma le aiga e lagolago ia e avea ma o tatou sui i le palota lenei, o se palota pito sili lenei ona taua. Moe. Ioe, ia ma tatou Vaega Faaupufai mo le agai i luma. Faafetai. Ia, o lea la, ia, o le a se toga o se aso o lenei vaiaso, Aso Tofi, Aso Faraile, ia o le a faaulu ai le tatou sui ma faalauiloa atu ai loa lea e faatalanoa atu ai foi i luga ma le Afioga i le Taitai ma le tatou Vaega Faaupufai. Malo. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai. Ae tatou galulue faatasi ai foi ma outou i nai outou aiga i inei, ia, aua le tatou sui. Malo, faafetai. Ia, o le agaga maualuga lava i lenei afiafi, o le fiafia e faafetai i le Atua mo le tatou mafutaga, ia, e le gata foi i lea, ia, o lua mama na ma le Afioga i le Taitai Sili mo le aso a taeao, o le matou tatalo atu foi, ia, maua pea le toa, maua pea le toa, ia, o le Atua lava o lo o faapena ona tatou faamoemoe i ai, uma le malosi o le tagata, uma tatou aikia, ia tatou faamoemoe i le Agaga Paia, ia, le aso a taeao, ia, faapena foi ona musumusuina i le Agaga o le Atua, ia, latou foi ma faamasino faia faaiuga, ia, aemaise tali faapena ona tatou filemu ai le atunuu. Taimi nei, ia, e faapena lagona i ai o faamanuiaga lava e momoli atu i luga o le tatou polokalame ma lau Afioga i le Hero. Ia, ae tuu atu lenei avanoa, e i ai se isi mea e te toe fia saunoa ma pau le ta faatalatalanoaga, ae a o alofa mo le po lena le mafutaga, faamanuia foi le Atua i lenei po, aemaise foi le tapuaiga ia Sharon, le afioga foi i le faletua ma le nofo a alo, ia, aua foi a o le faiva lau afioga e finauina le amiotonu e ala i lou tulaga faafailautusi i lalo o le HRPP. Ia, e saunoa mai lau Afioga i le Hero. Faafetai, Toleafoa, faapea foi le Afioga i Ainuu, tausala o le polokalama. Ia, leai, faamalo faafetai. E lagona lava le lototele ma le e finauina le tatou finauga o lo o fai nei ona o le tou naunau mai ma le tou lagolago mai, aemaise o le faaaogaina o le tatou alaleo e le taunatia le tele o le sao o le tatou alaleo i le tatou finauga o lo o faia nei. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele ia te oulua, ia, aemaise foi le atalii ia Mike. Ia, ae le gata i lea, o le tatou aulagolago, nai tinā ma tamā matutua, ia, o Samoa i ona tulaga faalupe, nai faafeagaiga ma o latou faletua ma i latou uma o lagolagoina lenei Vaega Faaupufai ma le tatou polokalama. Momoli atu tele faafetai i feau faamalosiau ma le tou tatalo ma le tou lagolago mai. Ia, e le faigofie le tatou savaliga, ia, ae matou tatou talitonu, o lo o i ai le Atua i mea uma. E na te aumaia le malosi, ia, le tino ma le mafaufau, aemaise le agaga e finauina ai mo se lelei o Samoa. Pei ona talanoa atu pea, o le matou foi lea tatalo, afai e manuia Samoa i lenei mea finauina, ia o lo o silasila le Atua e fesoasoani mai. Fesoasoani mai. Aua e le fesoasoani le Atua i se mea e le na te silafia e le taunuu lelei, ma le amiotonu. Malie lava. Ia, ae tapuai mai lenei vaiaso, o taeao, talitonu taeao o le o le faailoa o le aso e fai ai faamasinoga. O le tatalo, ia vave ona faatino i le masina fou. Ia Fepuari lenei faamasinoga, o le tatalo lena lea e ave tatou i ai taeao. Ia, talosia ia, o le tulaga lea o le a i ai. Ia, ae tapuai mai, ia, faamanuia atu foi i faiva ma tiute o galulue ai outou, nai a outou fanau i aoaoga, nai matua tausi, ma le loaloa. Ia, faamanuia le Atua, tatou toe feiloai i se taimi o muamua, Lona alofa ma Lona agalelei, a ia manuia faiva ma tiute o lenei vaiaso, manuia lenei afiafi, soifua ia. Soifua ia. Lau Afioga i le Hero, tai lava. 17 minute ua tea ai nei le itula 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le faatalatalanoaga lena ma le tatou hero, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia, o le afioga i le faipule o le itumalo Faleata numera 3. Ia, pese lea momoli atu ai foi alofaaga mo le hero, ia, aemaise le eva mai o le mamalu o le atunuu. Ia, tatou polokalame faaiu o le ataatatanoa o le tesa ma tatou tala fou. Ae le sau tatou pese ai nuu faamolemole lava. Le tusi lea Fina lea o faapena e le i tulai mai foi le afioga ia Susuga ia Paliitele Tago e fai lana siva aua o ia e siva i le pese lea. A. Ia tama, ia lea ua ou taulimaina lau tusi lea. E ua fia lafo atu lau tusi, a ua fiu e sue le tuatusi. Ia a maea loa ona e sausaunoa i le vii o le HRPP, a Pali Tago, ia na tusi mai lea le tuatusi i lalo o lau telefoni po o lalo o le messenger, ia ou te faaee atu ai lau tusi i le aso a taeao. Ia manuia le sausaunoaga, aemaise foi le tatou vasega, tatou siva faatasi i le vii o le HRPP. Ia, thank you Mike. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe i uta. le HRPP. Alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina, auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. 20 ma le, oi sorry, 24 minute ua tea ai nei le itula e 9, Sini Ausetalia, ua kau le iloa atu le taimi i le fia sisiva o Seumaalofe Retifuga ma Vaiauma. Ah. Ia, aemaise foi le matusega ia Pulasi foi na lea. Ia, po o fea ua alu i ai pofa lea na siva mai le isi itu. Ia, ua tau uma le matou itula ua le o faapenei ona. A ua le vaai atu ia Trish po o fea mea ua alu agai i ai lana siva. Ia, malo foi le tapuai i lau Afioga i le faletua Sovale Faalavaau. I, o miti lena sivasiva tetele mai foi i le isi pito, a. Ia, o le mea e sili ona taua mea nei, a, o le fai ma fai le exercise. Ioe, aemaise foi faaolo a Seuula, ia malo lava le Henry, oi sole, le iloa pe na siva faasaina mai le kege lea. Pea foi Laimila, malo lava le onosai Fugaolo, ia viia le Atua sa Samoa, pei foi le uso ia Timu Auvaa, malo lava le mafuta mai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa le tesa i luga o le tatou alaata, ia, ma lona ofu paepae. I le agaga fa. A o le a le ofu e? E manatu e, e alu atanoa e ofu mai le ofu mumu. O le ofu mumu o le ofu agasala. Vaai, e te le o fai atu o la e tau le lanu o le ofu lea. Ioe. Ia, e malo lava le onosai i lau Afioga i le ataatanoa le tesa. Faatalofa atu ai foi i le agaga faaaloalo. Talitonu lava ua tuneva le po i Samoa, ia a o lo o e faatalitali mai pea i le avanoa, ia aua foi le aumai o tala i fou, mea o tupu o le a tupu tau tupu i so tatou Malo faapelepele. Ia, malo foi i Birkin Tauvao. Gasiva mai ia te Ioe, ona sa moemoe, moemoe mai le taupou. Ia, ae viia le Atua ataata noa, ia o lea e taulau atu le au fia sisiva lea i luga o le api o foliga ua leva le po ae la e le toe momoe. Ia, malo faafetai lava i saunoaga foi ae uu lenei vaega o le afiafi. Faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, ia le susuga ia Mike, lo outou vaa seetolu mai Sini, Ausetalia, i lenei foi vaega o le itula o le po. Ou te faatalofa atu ai foi i le paia maualuga o le au faafogafoga a le tatou atunuu, nai tama ma tina matutua, ia ae le gata i ae le gata foi lena, ia o le le maualuga o le tatou atunuu i ona tupu ma ona tamalii, ia le gata foi lea o faletua ma tausi, ia e loaloa o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa nei i lenei vaega o le po. E faapena foi ona ou faatalofa atu i paaga o lo o faafogafoga mai i luga i upega tafailagi, ia le tulaga foi o lo o i ai ia le api o foliga, ia aemaise foi o le YouTube, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua maua lenei avanoa o le afiafi, ia tatou te talatalanoa ai foi, ia ma avatu ai foi a tatou tala fou o lenei vaega o le po, ia o le faaiuga o le Aso Sa faaiu foi o lenei masina o Ianuari, ia e pei ona tatou savalia. Ia malo le soifua ma le lagi e mama ia i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, lau susuga Nuu faapena foi lau Afioga Toleafoa ma le paia maualuga o le tatou atunuu. Malo le saunoa i lau Afioga Leatatanoa Tesa, ia ou te iloa ia o le agaga lena, e le o uma lava lou auauna e tusa ai foi ma le molimau atu foi o le tatou polokalame, ia sa e galue mai lava analeila, e oo atu foi o le Afioga i le Taitai Sili, ia a o lea foi ua toe afio mai i lou Maota o faaauau lava le auaunaga. Ia e whina le momoli atu foi le faafetai i le auga faapae foi o le tatou polokalame, le afina le Afioga ia le afina le auga faapae o Paula Banks, ia o tusa ai foi ma fesoasoani foi a Tatanoa, ia o lea foi ua faailoa mai foi na le ia fesoasoani atu lava i lau Afioga, aua foi tulaga o le faaleleia o le auaunaga, ia a faapea foi ua whina le ua ia e alofa atu lava tagata uma lava a Tatanoa, e fai o le taimi e te afio ai oe e le Taitai Sili mo le tatou polokalame, ia toe tuli mai foi o lou taimi faatalitali mai o tatou tala fou. Ia lea ua fesoasoani mai foi le tamaitai ia Paula Banks, le au faapae foi le tatou polokalame, e tusa mai foi ma le tasi foi o whina le o elemeni e faatu ai lou faatu ai lou faataoto ai pe faataatia ai le lau telefoni, ia aua lava le faaleleiga o le auaunaga. O le taimi nei, ia, o lea ua sa manaia foi le afitusi sa i ai pe lautele, ia a vaai atu i le afitusi lea i ai, e pei ua mimiti i totonu. Ia, lea la te momoli atu ai le faafetai tele lava i le auga faapae o le tatou polokalame, i le tamaitai o Paula Banks, faafetai le manatu mai, faafetai foi le manatu foi i le tatou auaunaga i Samoa. Ia, tou faamalie foi lau Afioga i le Atatanoa Tesa, o le a lava le lau afitusi ua avatu e fesoasoani ai foi, ia, o pau o mea ua mafai ona fou leaga o lea ua taugata le soifuaga. Malie, malie, malie. Ia, faafetai lava i le saunoaga Toleafoa e pei foi ona e saunoa i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, le tulaga lava lena pei foi ona fesootai mai, ia, ua maua foi se faamama avega ia mo le taumafai o le tatou polokalame mai Samoa nei. E faamauina ai foi la le faafetai faaleauau o le tatou polokalame mai Samoa nei. Ia, le faletua ia Bowler Banks i Niu Sila, ia i le fesoasoani mai mo le faatauina o se meatotino, ia mo le galuega o lo o faatino i Samoa nei a le polokalame o le Maota o Viiga o le Atua, ia ma le avatu foi ma le faafetai i le faletua foi ia Sina Lei Burton, ia mo le faaoina mai o lea mai mea faigaluega i Samoa nei e faaaogaina e faaleleia atili ai ia le auaunaga o le Maota o Viiga ma le maleifua mai Samoa mai Ausetalia, ia amata mai ia i se taimi o le vaiaso lenei ua tau amata, ia e momoli atu ai le faafetai tele lava i le faletua ia Paula Banks ia ma Sina Leigh Burton ia mo le fesoasoani taua ia i le finauina lava o le mea moni ma le mea sao i totonu o le tatou polokalame ia pei lava ona faavae mai ai. Ia e momoli atu le faafetai ia Sina Leigh ia ma le Paula Banks ia mo lea foi fesoasoani taua mo le tatou polokalame Toleafoa. Ia ou te masalo se taimi o lenei vaiaso ia o le a faapena ona maua mai ai ia ma faatili ai ia na lelei foi ia le tatou fesootaiga ia ma le tatou ata o le a faapena ona maua atu i lea polokalame ma lea polokalame lau Afioga Toleafoa. Ae toe faafetai atu ai ia le susuga ia Paula Banks ia ma Sina Leigh Burton ia mo le fesoasoani ia aua ia le faaleleia atili o le tatou ata ma le polokalame ia i lea Aso Sa ia po o lea foi aso le vaiaso i le Aso Lua ia le Aso Lulu ia ma le Aso Tofi. Faafetai atu ai ia i le tatou polokalame ia aemaise lava o tinā pei ona ou taua suafa ia mo le faaleleia atili foi o le tatou auaunaga ia mai Samoa nei pei foi ona e saunoa i ai Toleafoa i lenei vaega o le afiafi. Malo. Ia, pei o le tulaga lena, ia, o le faamanuiaga lava ia, ia, lo silasila le Atua, ia, o mea uma lava e faaleleia ai ia auaunaga, ia, aua le finauina o le amiotonu o le Atua e ala i luga o nei mea o polokalame, ia, aemaise foi le tatou Malo. Ou te iloa foi, ia, e a ma le tou vasega i Nu'u? Ok lava. Ok, le vasega i Nu'u. Ia, o le vasega lea ua sa fai sina faafitauli i le taimi na, a. Ia, a lea la ua tau vaai atu lea fai mai ia ai Nu'u o la e ok le latou vasega, a. Ia, a lea la ua te manatu foi na lea Talanoa, ua ok mai foi lau Afioga aua pei o matou ia lea e nonofo atu i fafo a o lau Afioga la e ke lakalaka i ina i le mea lea e fai ai Tulafono lea e. Ia, o le a se lagona o lau Afioga le Atatanoa Tesa? E a foi, e pau lava lea o le tulaga foi lea, ia ua se i tatou mataitu i le tulaga foi lele o le faagasologa ia o le Tulafono, aua e moi ua fai le Tulafono ae leai se auiliiliga e faamatala lelei ai, aua leaga o lo o aafia le au tusitala a le tatou atunuu, o lo o aafia. Ia, e pau lava le mea lea ua taua foi lele, ia o le o le FSA, ia o le o le Susuga ia Tuilaepa, ia ona toe talanoa i mea tau le Palemene. Talanoa i mea tau Palemene. But o le, o le, o le tulaga lea ou te tilotilo ia i ai, ia e moi lava ua faapena ona filifiliaina foi ia le Afioga ia Fonotoe, ia i le tofiga foi o le Taitai o le Itu Agai. Ia, ae o le tulaga lea tatou te agai i ai, tatou te agai i le amataga. Ia, aua e pei foi ona e saunoa Toleafoa, ia lea tatou te malamalama lelei, e tele le silafia o le Afioga ia Fonotoe. Ae pei tatou te o lava i tua foi lele i le amataga. Leaga o le Afioga ia Fonotoe, ia e lea tatou te iloa uma lava ia le taimi na tulai mai ai i totonu o le Palemene, ia avea ma Minisita o le Kapeneta, ia toe toe malolo, ia o lea la ua toe, lea ua toe taliu mai i totonu o le Palemene, ma o lea la ua ave i ai ia le faatuatuaga o le, lea ua ave i ai le faatuatuaga o le faigamalo a le FAST. Aua a tuu lava i se, a tuu lava i le, i le faataatiaga mai o le, o le mea lenei, o le faapea, sa faapea au ia, o le filifiliga o le taitai o le, o le, o le, o le Itu Agai, o le mea lena a le, a le a foi a le, o le mea lena a le Pati, ae le filifilia maiga e totonu o le Palemene, pei o le mea lea ua i ai nei, Ia, o le, o le mea sa ou mafaufau i ai, pe talafeagai la le mea lea o le filifili e le, e le a foi, e le Itu Agai, e le, e le Itu a le Malo, ia le Itu Agai ma le latou Taitai. Ia o le tulaga lena o mea e taumafai ai foi lele, faatusatusa ia mea ia e lua, pe se mea talafeagai, ia pe leai. Ia lea ua uma ona fai ia le faaiuga a le Palemene. Aua o le faaiuga a le Palemene, o le faaiuga foi lena a le faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei, pe talafeagai. Aua o le tasi lava lena mea foi lea e tatau lava ona agai i ai ma mafaufauga ae le i faavaea mai le Tulafono lenei. Manatua foi la le Tulafono lenei o le Tulafono foi lea o lea faatoa pasia. Ia, ae o le o lona faaaogaina foi lele ma ona tuutuuga, a tulaga la na lea ta o lea e faatali la i ai, e a foi e a foi e faatali ai. Aua o le faaupuga lea e faapea ua faasa ona faaali se finagalo o Tuilaepa i luga o le media. A, ia, o le mea la lena e faaitelea le faailoga fesili o lo o i ai. A, po o le mea la ua faapea mai, tatou o e faaleaogaina le Tulafono Faavae, le Constitution o Samoa, a, ae tatou o e fai le mea lea e finagalo mai i ai ia le a foi ia le ia le ia le Malo, a, latou te filifiliaina mai ia le ia le ia le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo. E pei o tulaga faapena foi lele, e tatau lava ona mafaufau lelei i ai ia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ia o i latou o lo o matuaia ia Tulafono faapenei, because I'm sure lava e o lo o i ai i tua ia le toatele o tagata foi lea o lo o o lo o taumafai e fai se mea foi lele, pei ona saunoa Tuilaepa i le afiafi nei, o le tulaga foi lele ia matuai soloia mai la, ese mai lava Tuilaepa ma le Failautusi, a, mai so o se mea lava e aafia ai upufai a Samoa, a, ia lea tatou te iloa, a, o le faigata ai, a o lo o i ai foi le susuga ia Tuilaepa le aiatatau lea o lo o guarantee atu pe faamaonia atu e lalo o le Tulafono Faavae a Samoa. E pei la o tulaga faapena lea ou te tilotilo foi au ia i ai i le tulaga, ia fesilisili foi i nai tagata o le tatou atunuu, tagata palota la nei o le tatou atunuu, tagata foi lele o lo o faia filifiliga, o ai le faipule e palota i ai. O tagata la na foi le tatau lava ona faatalanoaina i le vaega lenei, nai lo le avatu i totonu o le Palemene faatalanoa ai loa mea nei. A, ia ua tatou iloa uma lava, o le faaiuga o mea faapenei, e fai e nai tagata foi ia le mataupu lea, ae le i ai se se foi, e le o i ai se sao i ai o le o latou tagata palota o le o a foi o le tatou atunuu. Ia pei la tu e tele lava na mai mau tulaga foi lele e fia faatalanoaina, ia leaga o lea ou te lagona lava e au ia, ua uma ona pasi le Tulafono. A lea la o le a tatou tilotilo nei i ai, o le a la le faagasologa lea o le a i ai ia le mataupu lenei. Aua lea lava o lo o i ai tala faapea, ia e le mafai ona toe le mafai ona toe fesiligia ia Tuilaepa foi lele i sona finagalo. Aua a faapea o Tuilaepa o le tagatanuu o Samoa, tele lava la lana rights e tautala ai i mea lea e tilotilo i ai ia, o lo o faaletonu i faigamalo a Samoa. Pei la o tulaga faapena Tuilaepa e te tilotilo lava i ai, fua i luma fua i tua ia ituaiga Tulafono faapenei. Ae pei lava ona saunoa foi nisi na talanoa i ai i Samoa nei, o le Tulafono lea ua fai, o le Tulafono e matua taofia ai ia se leo o Tuilaepa i mea uma nei. A o Tuilaepa, toeitiiti lava 40 tausaga, 39 tausaga, ia o i ai totonu o le, o le a foi o le, o i ai totonu o upufai a le tatou atunuu. So, it's always wiser e fesili ai ia foi i le afioga ia Tuilaepa, ia i le tulaga o lana ia matau i ai i upufai o le tatou atunuu. Ia lea la ua aumai le sa, ua sa ai ona toe faia se finagalo faalauaitele o Tuilaepa i ituaiga mataupu faapenei. Ia o le tulaga la lena lea o le a tatou talitalia, po o le a la le faagaoioiga o le Tulafono lenei, ia e pei ona faatulai mai i le faaiuga o le vaiaso lenei. Ia, malo le saunoa a talanoa, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, se manatu foi o lau Afioga i le Tusitala, o le tatou sui o lo o i Samoa, e tusa ai foi ma le Tulafono lea ua ua agiga nei i luga o le ea ma o lea ua fai mai ua uma ona faatulafonoina ma pasia mai totonu o le tatou Palemene. Ia, e le o i ai foi se agaga faateia, pau le mea ua matou iloa uma, ia, ua tiga lava ia le tiapolo, ua matuai oo i kiga e gata ai le kiga le tiapolo, ia ua oso sese loa le tiapolo. Ia lea la ua oso le tiapolo ae galo le tiapolo, ia o la e taatia mai le faavae. A, e i ai la le tulaga maualuga lava ia, ia o lea ua uma ona ave foi i ai le aveai foi i ai e le au faalogologo uma a le FAST ma sui usufono o le FAST, lua lelei tausaga o le a outou feagai ai ma le Atua. Lua lelei tausaga o le a outou feagai ai ma le Atua, o outou uma lava ia. E i ai finale a le se tasi foi o le matou vasega o tusi mai saili malo Tuaena, a, fai mai, ia, o outou uma ia e tou te o uma ai i taugamalala, a, ia, ia, tau mai ia matou, ia au la ma le matou vasega, e le o le vasega i nuu, matou ia e matou te o uma i taugamalala e matou i Lotoleaga. Ia, vaai oe, tinā po o tama saili malo Tuaena, leai, aua le popole, ou te alu atu, a, se vaai po o tatou e o muamua, ia, e le faapea matou te tuumamaina, a, ia, e matou te o atu, toatele lava matou o le Maota o Samoa viiga o le Atua, matou te o atu. Ua au ia ou te fia alu atu e ave le pasi, a, le pasi lea e tou te taoso soo, a, e ave ai outou. Ia, talosia la e ou alu atu la e te i ai i o, a, na vaai le po ia o taua ta te o. Ia, le mea la lena e moi foi tatou te tali e, ia, lea foi fai mai e sauni, a lea foi matou te fai atu foi matou ia, sauni outou, a, aua tou te popole fua, o lea foi matou te sauni matou. A o le mea la lea lea ua e saunoa ai nei a tatanoa, ia, o le tulaga manino lena, a, e tatou iloa atu lava le, le alu o le polokiki i le taimi lenei, matuai kiga lava le tiapolo. A, ua ke faaigoaina o le tiapolo, a, o le taua faaleagaga lea tatou te i ai, ua kiga, ua, ae mea foi e sili na, na manaia le, ua ta vaai atu, o le toatele o tiapolo o tagata lolotu. A, o tagata e fai fusiua, a, o tagata e fai kola, a, o tagata e, e taitaia ia, a, o faapea, leaga e iloa o oe le tiapolo, ona ua e kiga, a. Ia, lea lava ua vaai atu nei ia Saili Malo, a, Tuaena, ia ua kiga foi na ia ia, a. Ia, e lea la ou te fai atu, e le o le agaga lena i le tatou finauina, a, tatou uma lava, ia tatou alofa i le tatou atunuu, pe te FAST. Po a malo na alu saili pe a le iloa se mea e tau mai lava i ana komeni le aivalea. Ia, se o te... A fai atu o le faigamalo kalepe faavae, solitulafono ae fai mai e ave i le fasi. Ioe. A fai E ave i Kaugamalala. A fai le mea lena ou te fai atu ai e sauni, tatou sauni uma a talanoa. Ia lea la ua, pei o le Tulafono, pei e agai ai ia te au lava ia ma lau tilotilo, o le tulaga lea ua i ai nei, ua fiu le auvaega e saili se mea e molia ai le Afioga i le Taitai Sili, Ia lea la la oo i le taimi la fai le faamasinoga lea i nei, e leai lava se mea, ia lea ua vave ona toe o toe fai le, a, le Tulafono lea. Ia, ae o le mea sili ona taua, o la e fai le Tulafono, a o la e taatitia mai foi le Tulafono Faavae, a, lea e i ai le Tulafono Faavae, le aiatatau. Ia. Ua iloa uma e le lalolagi ma tagata e tetele o latou mafaufau le loto leaga, a o se isi foi a o se isi, a o fea foi e ai loia ma faamasino a lea aualii ia e tu ai i totonu i i, e leai se fautua lelei se i faapea, a se tuu ia na mataupu matua le fetaui tele mo le faavae aemaise le aiatatau a tagata. Ou te fiafia i le mataupu lea Finale, ou te fiafia i ai. E saofaga ai le mea lea ou te manatu ai, e tatau ona o i Tanumalala lau vaega lea. A, aua o lea la tatou seese atu nei la mea lona lua la a talanoa, ia o le tatou ao o le Malo, a, e talanoa foi la le, le tapa foi se manatu i lau tilotilo faale-mafaufau i ai, o lea ua oo ia le finauina o le polokiki i le faavae, lea ua toe oo lava i le faavae. O le faavae finale a le Malo, a le tatou atunuu, aiatatau lea a le tagata i totonu o le faavae. O a lava teuteuga finale e fai, a le ogatusa loa ma le faavae, faavae a le, le faavae papa a le atunuu, e le faaaogaina. I lea la ua mai nei le vaega lea a taofi le aiatatau a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia ma le Afioga i le Hero ia Lealailepule, ua le ogatusa ai ma le Faavae. A. Po o a lava teuteuga, e le o ogatusa lava. A. Ua taofia le aiatatau. Ia te au lava ia la, ia, o mea faapenei, e i ai ona tuapatutua. A. Afai ona fai ona se alofaga finale ona faapea ua taugata le soifuaga se i tatai atu ai mafaufau o tagata, a, ia e le manuia. A o le taimi nei la, e le o manaomia ni mataupu faapenei a talanoa, o Tuilaepa o lo o i ai le manuia o le atunuu. Lea ua 2 tausaga, lea na le siimai o Fiame, o lea na le mamai o isi, isi Minisita, ae fai e isi Minisita e le i, e le i faigaluega muamua i le Malo, e leai foi se latou experience i totonu o le Malo. A, lea la le moomia le tama matua ia Tuilaepa, po o le Afioga foi i le Taitai Sili, tapa sona finagalo i, i taimi nei, o le taimi lukaluka o le taugata o le soifuaga ia Samoa, tau ina galulue faatasi. E ese la le mea le, e le tatai e le vaega ia, e le o tataia i se mea e manuia ai Samoa, a o lo o tata'i i se mea e ona, a ona matua tele se afaina o le tatou atunuu i le taugata o le soifuaga. Lea la e mafua ai na elieli mai pea ia lou mafaufau, po o le a la le galuega a le Ao o le Malo, fai le mea lea. A, o lea ua uma le 2 tausaga, e le o i ai se galuega a le faigamalo lea o faia. Na o latou folafolaga pepelo lava lea e fai. E pepelo i luga o le isi pepelo, e lea e faaauau lava le pepelo lea. Ma ua suamalie le pepelo. A, o latou uma ia e le lagolagoina ia le faigamalo lea o le FAST, a tatanoa, o tagata ia e le alolofa i le atunuu. A, e alolofa lava latou ia latou ma latou aiga. Latou te le tilotilo i le atunuu atoa. E i ai le latou manatu foi lale, o matou la ua tu mai le Malo, pule lava matou. A, se i oo foi ina outou omai. E le o le agaga lena o le tapuaiga a le atunuu. A, ia faia lelei le atunuu. Ia tutusa po o le a le faigamalo, ia tutusa uma le atunuu. Lea la ua aliae mai mea nei, lea la ua tatou vaavaai nei, o le taimi nei o le ao o le Malo. Tulou lava le Afioga i le Ao o le tatou Malo o Samoa, o lou taimi lenei. A, o lou taimi lenei ua tuu mai e le Atua i lalo o le tofiga faa-Ao o le Malo, o lou taimi lelei lea. Ioe, maimau pe ana faapea e mafai e se faifeau, pe mafai e se loia, a, e leai se isi. E tasi lava le tagata na le Ao Mamalu o le Malo, o lea ua i ai pine faamau, ua oo le soliga o le Faavae i le amataga, lea na sau, ua talia le Ao o le Malo, le amataga o le, o le, o le, o lenei mea, o le soli faavae ma le, ma le, ma le soli tulafono o le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie, lea ua saini le Ao o le Malo. Ioe, lea la ua toe tupu mai foi le mea nei, lea foi ua uma ona faasao mai e faamasino mai palagi i le mea nei. Lona uiga la, o lo o tuuavanoa mai lava le Atua i le Afioga i le Ao o le Malo. O lea ua vaai ua tele tagata ua maliliu a Tatanua Tesa, ua tele tagata o le Malo ua mamai, ua ese foi mea lea ua i ai nei i le taugata o le soifuaga, ae leai lava ma se manatu mai o le faigamalo lea nei se i tilotilo i se isi itu, a, sii i luga totogi, leai ma se mea. O lea e pisa ua leai se tupe. Lea e tu i luga Laauli fai mai, plenty of money, a, the problem is you, a, e le o le problem o tupe, o le faafitauli o oe. La e galo ia Laauli, leai, o la e sao na ia, e le o le faafitauli o tupe, o le faafitauli o Laauli, a, o ia o le faafitauli, a, ioe, o le pine faamau o lau faamatalaga, a aveese lau vaega lea, ae omai ia faipule po o Minisita o le FAST e fai latou faailoga e mai e taitai le atunuu, a, ae o ese la le, le, le aualii ia, ua penei ua leai ua lelei le atunuu, a, le taimi nei la, lea ua toe nofo ai ia toe faafofoga i luma o le atunuu, a, o le faafitauli, o oe Laauli, o le faafitauli, o oe toatasi. Mea la lea lea e vaavaai nei, o ai la e faasaoa le mea nei a Tatanoa? O le ao o le tatou Malo. Ioe, o le tala foi nei, ai o le, le a le mea na avea ai oe ma ao o le Malo? E le o le avanoa ea lea na avea ai, pei o le tala lea na fai i le fina le, le tala foi lele na fai le Masiofo le Tupu. Masiofo le Tupu. Ia Eseta. O ai na ilu o le avanoa lea e avea ai oe e te fai. O lea la ua fai atu nei, o le avanoa lelei lea le Afioga i le Ao o le mamalu o le tatou Malo, a, na o le Atua lava e fefe ai, a. Leaga lea ou te iloa finale a talanoa, o le Ao o le tatou Malo, e i ai ana tofiga faale-EFKS, e i ai ana tofiga i lalo ifo o le, lalo ifo o faifeau maualuluga o le EFKS, a o le Ao o le tatou Malo, a. E ese lava mea uma na, tuuese uma mea uma ia o le a lava, a, ia po o lou masiofo, po o lou aiga, tuuese uma mea na, ae tuusao mai ai le Atua i ou luma ma le tatou Malo, le mafatiaga la ua i ai Samoa. A, o le mea moni lava a talanoa ua mafatia le atunuu. Aoga o le atunuu e finale e faaaloalo ona tagata. A, o le atunuu e faaaloalo tagata. A, a o le mea moni lava, a, o lea ua musumusu mai le Atua i le po nei. A, a, tau atu le Ao o le Malo, o lau taimi lenei, a, o faatasina tama ma, ma, ma tagata matutua o le atunuu, na aumaia Samoa i se tulaga maoae ma lelei, a, taofia mai lenei faavae. Lea ua leva ona tulai mai isi Ao o le Malo o taofi le faavae o Samoa. Ioe, ae paga lea, lea ua tulai mai le Afioga i le Tuiaana Tumiliifano, ae tupu mai mea faapenei. Lea o tatou tilotilo i le vaitaimi o le susuga i le Tapaau Faasisina po o Malietoa na faalogo ai Samoa. Faalogo le le afeina le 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 faalupega o le Malietoa, nofo i le nofoa vaevaeloa e faalogo ai Samoa. A, le taimi nei, a, le Afioga i le Tuiaana, taimi nei o lou saofai mai luga o le nofoa, faalogo Samoa. Ioe, le a la le taimi? Le a le taimi e faatino ai ia auaunaga? A, o lo o faatino le auaunaga a le Afioga i le Taitai Sili ia, ia Tuilaepa. Faatino. E tiga na tatou vaai ua matua le soifua o le Afioga i le Taitai Sili, ae faatino lava lana galuega. O le a le galuega a le Ao o le Malo o lo o i ai nei? O le a lona taimi i taimi e lukaluka ai le taugata o le soifuaga, a o le a le taimi ua vevesi le atunuu? Se mea matagofie i le tilotilo mai o alaalafaga, o nuu ma latou tofi, ua le, ua le agamaia i totonu o le Palemene, ua le totogia, ua leai se latou leo, ua leai se latou aiatatau. O ai la e tulai mai? Ioe. Ia, o le avanoa lelei lea ua ou faaleo atu ai lau Afioga i le Atatanoa Tesa, e te le tausaunoa. O lea ua ou tautala atu ma lou faamaoni i tagata uma lava o lo o lagolagoina le HRPP, faatasi ai ma tagata uma lava o le FAST latou te manumanu i le tatou Faavae, ma tagata kerisiano uma lava latou te malamalama i le mea lea e tautala ai Toleafoa, o ai e sulu ai tatou? O le Ao o le Malo. O le taimi lenei le Ao o le Malo, o le taimi lenei o le moni o lou alofa ia Samoa, le moni o lou alofa na filifilia ai oe avea oe ma Ao o le Malo o Samoa. Lea ua tatou vaai i le tatou Faavae, na tatala mai le Faavae so o se isi lava. Ae a le mea na tupu i le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa? Filifili ia ma fai uma na i ai uma lava. Ia lea lava tatou oo mai nei, afai ae le mafai ona faia e le Afioga i le Ao o le Malo le tulaga lea, ia toe pau lava la le mea lea ua totoe ia tatou, na o le manaia ma le lagi. Te talitonu lava a talanoa, o la e silafia uma e e atamamai, ma e popoto, ma e alolofa. E oo i le aufai tofi, lea ua tatou vaai, ua tele faifeau ua maliliu. Ae laiti, e le matutua. Lea ua tele tagata ua mamai, o tagata na talafo upu i lenei faamoemoe, lea ua tele ina tutupu mai ai faalavelave. O ai e faatali ai? E faaauau pea? E faaauau pea le mea lea e tupu nei. I lau lea tatalo foi lea a talanoa Tesa, ia, o lea de, ou te i ai le manatu maualuga, taimi nei o le tatou ao o le Malo. Ia, tatou le Maota o Samoa Viiga o le Atua, tatou tatalo ma tatou aga popogi mo le ao o le Malo. Afio mai, afio mai e tala mai aao. Ioe, e le o manaomia e Samoa se seiniga o ni faa, ia, e manaomia e Samoa le malelega. Le malelega lea na faaaoga e Satiu, le malelega lea na faaaoga e Satiu a ua aveese. Ioe, e soli faavae toe soli tulafono, aumai pea le malelega o lo o faatali le atunuu. O lo o fia ola le atunuu, o lo o tagi le atunuu, o lo o oi le atunuu. Ia, pei o le tala atu lena a talanoa, a faapea foi o le a le tulaga o i ai, leai ou te le fefe tautala, ou te manao e faamatala atu. Afai e faalogo mai le Ao o le Malo, o lo o avatu tuualalo. E moi tou te vaai mai ia Toleafoa e laitiiti, Tagata ia tua Toleafoa e 75 tausaga na i luma o le ua tumu mai le polokalame lenei, tagata matutua, tagata e ona le atunuu, e ona le faavae, e ona le faasinomaga. Ioe, mea la lea ou te onosai lava, tuu le avanoa, ia, talitonu Le Ao o le Malo tatau ona tulai mai e faalelei. Afai foi e se isi tulaga, faalelei le Palemene, faalelei, faalelei loa. O ai e faaleleia le Palemene? A ua manao le la itu faagalo uma ia mea, o ai e sau e fai le mea lena? O Le Ao o le Malo. Faalelei loa le Palemene. Ua mananao le atunuu ia lelei Samoa. Toatele o tagata o le polokalame nei ua naunau ia lelei le atunuu. Ioe. A ua latou iloa ua tatau ona fai, lau Afioga i Le Ao o le Malo, pau lava le mea e lelei ai le atunuu, toe fai le faiga palota. A na faia le faiga palota, le toe i ai se soli faavae, soli tulafono, alu sao loa le atunuu i le mea e tatau ona i ai. Afai e fai le faiga palota ae toe tulai mai le FAST, viia le Alii. Viia le Alii. A, afai foi e tulai mai se isi Vaega Faaupufai pe toe tulai mai le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, viia le Alii. Le agaga maualuga, faasao le faavae o le atunuu. Faasao. Pau lava le mea e faasao ai, o le toe fai le faiga palota. Lea ua i ai mea e mafua ai ona toe mafua, o lea ua tali mai le Faamasinoga lea na sau i le Faamasinoga Palagi, faasao le 26 26, e leai lava se mea e le mafai ona faia e le Atua Talanoa. Ioe. Leai lava se mea e le mafai ona faia, e mafai ona fai. Ia, pei o le talosaga atu lena i ai. Ia, a o lea o le a le mafai ona tautala tatou ia e faamatala mea ia o tutupu. A, le a la se finagalo o le, a, faapefeuiai, a faapea la o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, o oe o Tuilaepa, a o Tuilaepa le avea ma Ao o le Malo, a, o le a la sou silasila mai ai? Le a se silasila mai ai o lou aiga, ma lou itumalo, ma lou nuu, ma lou aiga, ma lou masiofo? Le a se silasila mai ai? Oka, a, mea na e manaia, fai ma fesuiai se vae. Omai e see se vae lea e see e le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Mea la lea o le talosaga, ia, e tātā atu pea le logo o Masefau, leaga ua i ai tagata ua maliliu, e i ai tagata ua mama'i, ua mama'i faipule o le, o le faigamalo. Ia, o le upu na ou faalogo ai nei, a o se isi foi, a o se isi foi. Ia, lea ua avatu se manatu, ma e le moe lava le fautuaga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Tatou taufai tatalo, ia faapena ona tatou tilotilo i ai lau Afioga i Le Ao o le Malo, aua le fefe, tulai mai. Ia, tala atu na ata tanoa le tesa ma le faalotele. Ia, malo, malo faafetai ia Toleafoa i le saunoa foi i le tulaga lea foi lea, a o e saunoa Toleafoa, o lea ou te mafaufau lava au ia foi lea, leaga o lea e i ai tagata o le tatou atunuu o lo o talatalanoa mai. A, e faapea mai, Atanua, a maua sou avanoa, na e toe saunoa laia ma e faamatala mai le tulaga o le Ao o le Malo i totonu o le Tafatolu. I le Tafatolu. E le o la atoatoa la ia te au se tali, ae ou te lagona, leaga lea e pei ona e saunoa i le afiafi nei ia Toleafoa, i le, i le faamatalatalaina o le tulaga o le Ao o le Malo o lo o i ai. Leaga lea sa vevesi foi ae fai mai e tutusa le Ao o le Malo ma le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Tasi lena faamatalaga o lo o i ai i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae ta te nofonofo lava ita ia ma le mea ua ou malamalama au ia i ai. Ona o le mea ua ou malamalama au ia i ai, e, o le Tafatolu, ae pito i luga le Ao o le Malo. Lea la ou te mafaufau la i ai, lea na e saunoa Toleafoa ua tatau i le Ao o le Malo. A o le Ao o le Malo, lea ou te iloa e au ia ma o lo o i ai i lalo o le Faavae. O le Ao o le Malo i luga atu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Afioga i le i le Faamasino Sili, ia, ma le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. O le o tafatolu na o le o le a foi o le tatou atunuu, o le faigamalo a Samoa. A o lo o i ai i i, ia le Afioga i le i le Afioga i le le Ao o le Malo. O la la e manino mai lava la i le faataatiaga lena o le Tafatolu, O lea i luga i i le Ao o le Malo, a o lea i lalo i i le Faamasinoga o le Palemene, ia ma le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, le executive a le tatou atunuu. E pei la o le mea lena e tatau ona malamalama lelei ai ia le tatou atunuu, leaga o lea ua uma ona aumai ia le ia manatu, toe faamalamalama tasi mai lava le mea lea, aua o lo o fia manino tagata i le role a le Ao o le Malo, le role o le Ao o le Malo i le tafatolu lea. E le tutusa ai la le Ao o le Malo ma le Palemia ma le Kapeneta, e le tutusa le Ao o le Malo ma le Faamasino Sili, e le tutusa foi le Ao o le Malo ia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. E tumaoti lava ma tumatie ia. Ia la ua e saunoa Toleafoa i le vaega, i le vaega lea i le afiafi nei. E matua fetaui lelei le faataatiaina o le tafatolu o le faigamalo, atoa ai ma le taitaiga a le Afioga i le Ao o le Malo. E sea, e tumaoti lava le Ao o le Malo latou, ae i ai i lalo i i ia le tafatolu o le faigamalo a Samoa. Aua i le wisdom o tatou matua lea na faia le Tulafono a le tatou atunuu, ia o le latou lava manatu, e le mafai ona tuu uma i luga le vaega lea e tolu, aua e leai se tonu maoti e fai ai. Ae a i ai la i i le Ao o le Malo, ia o le Ao la lena o le Malo e na te faatonutonuina ia le tafatolu lea. Ia o mea o le tulaga lena e tatau ona faamaoti pea i le tulaga lea, o lo o i ai le role a le Ao o le Malo e mafai ona play i le faafitauli lea o lo o tulai mai. Ma o le mea foi lena ou te faamaonia ai foi lau saunoaga Toleafoa i le afiafi nei. Le tulaga foi lele, o ua amata mai lava i le faaiuga o le faiga palota i le 2021, lea ua tatou oo mai i le 2003, o le a tatou te vevesi ai i mea uma nei. O le a tatou te vaai i le faaletonu lea o lo o i ai le tatou atunuu. O le fesili la, o fea la o i ai le Ao o le Malo ia ma lona tofiga, o ia e tilotilo i le a foi i le o ia e tilotilo i le tulaga lea o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi lenei, ona fai loa lea o lana faaiuga. Aua ana fai lana faaiuga, ana le aveesea lava ia le tulaga lea na nona sainia, ia ua saini saini ae toe ave i tua. Ia ae sau loa ma saunoa loa ia le a foi le Faamasino Sili, e soli faavae, e soli tulafono, ae faaaoga pea. Tulaga tonu lava lena lea ua tulai mai ai ia le faaletonu o le tatou atunuu. And that's how I understand le mea lea ua tupu. Lea ua tupu nei i totonu o le tatou atunuu. Tele saunoaga ma fetalaiga ua fai. O lea foi la ou te mafaufau au ia Toleafoa, ina ua maea le faiga palota, 65% o tagata na palota i le faiga palota, na palota mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ae na o le 35%, na o le 35% na palota i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ona tatou tilotilo la loa la lea i ai i fuainumera na, ia ona tatou iloa loa lea, toeitiiti lava, toeitiiti lava afa, itiiti lava afa ia, o le tele o tagata na palota mo le HRPP. Pau lava le faaletonu, leaga o le faatulagaga foi lele o tagata e palota mai lea itumalo ma lea itumalo, lea na le maua ai la le mea lea sa faataatia mai, 65% o le HRPP, 35% o tagata na palota, latou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lona uiga la, e ui lava la ina na tele le eseesega lena, ia a o lea lava ua filifilia ai ia le faigamalo a le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia o lona uiga, tasi la lena tulaga e tatau lava ona tilotilo lelei i ai. Ia, ae o le saunoaga lea lea na agia i le talanoa, o le tulaga foi lele Ia lea pei ona saunoa i ai le Afioga ia Laauli. O le finagalo o Laauli, o lea e fai atu e omai e fai agai i le i le HRPP. O lea e fai atu lava e omai tatou taumafai le Malo, tatou taumafai le Malo. Ae na tou te oa ma tetee mai ma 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 tulaga faapena. Ia, o lea tatou te iloa uma, e tusa foi pe ta te o e fai le mea lena, a tatou le tautala lava i le sao, e leai lava ma se mea lelei e tulai mai. Pei la ona ou lagolagoina ai lou finagalo i le afiafi nei, a tatou toe foi e fai le faiga palota, o i ina o le a maua ai le mea sao, ia, e taitaia ai ma lima taitaia ai le tatou atunuu Toleafoa. O se manatu foi lele, you know, e faatupu manatu, ia, ae lagolago ai foi i i lau saunoaga ma le ma lou finagalo, you know, e tatau i le Ao o le Malo ona faauma le mea lenei, ae fai sana fuafuaga i le olaga, i le tulaga e tatau ai ona tatou toe foi lava i le iuga lea, ia, mai i Faamasino Palagi lea na toe omai foi lea i le mataupu. Ia pei o se o se o se faamanatu foi lena, ia, o se manatu foi, ia, aua foi ia le tatou faatalanoaga o lenei itula afiafi Toleafoa. Malo. Le mai le finagalo i le faasoa mai a le te iloa po o Tonise Nona. Ia, ona na fautuaga faapea mai, o le gagana lea lea e i ai latou finagalo e faapea mai Toleafoa, pei e leai le latou manatu e le faatonua e se isi le Ao o le Malo. Ou te manao se i faasao lava le mea i le po nei. Ia, ia outou manatua lelei outou lea Tonise Nona ma outou ia. Aua tou te mimiloa le agaga o le tautala a Toleafoa i luga o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E sa, e sa, sa se isi ona ia faatonua le Ao o le Malo. O le agaga ia o le, o le faaupuina atu o se, o le tulaga faa, o Toleafoa lea e tautala on behalf o tagata uma lava o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E avatu ai se tuualalo. Ioe, leaga lea e fai e isi polokalame, o ai outou e, e leai se isi, e leai se isi. O tatou o tagata faaaloalo. Lona uiga, e avatu sao atu lava ia le fautuaga a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua afaina le tatou atunuu talu mai le faiga palota o le soli faavae, soli tulafono. Faapea la e le o aafia le Ao o le Malo, o la e aafia. O lana malelega, ana tumau lana malelega e toe fai le faiga palota, e le vevesi le atunuu. E le faapea foi le fetautaua'i o le atunuu, toe foi le atunuu i tua. A ua vevesi nei le tatou atunuu a talatalanoa ma le maua se toafilemu e mafua mai i le iuga o le faamasinoga lea na faia e Satiu. Na sao lava le iuga o le faamasinoga maualuga, sau loa Satiu, faaaoga loa, ae faalagolago le malelega, le aafiaga lena o le Ao o le Malo. La e na te silafia. Lea foi faalogo i upu a Satiu na fai, e le malamalama i ana galuega. Lea foi na toe afio mai le Ao o le Malo, fai mai, o lea ou te malamalama i au galuega. Lea la ua tatou vaavaai nei la i ai, afai la la na te malamalama i ana galuega, o le galuega lea o le Ao o le Malo, o le vaai i le atunuu atoa. I le Faamasinoga, o le Kapeneta po o le Palemia ma Matagaluega mo le Malo ma le Palemene e i uma lava faipule. O le tafatolu lena, ae i luga e i ai le Ao o le Malo. O a nisi vevesi e faatali ai tatou? O a nisi vevesi e faatali ai tatou? O lea ua tutupu, ua mama'i tagata, ua mama'i isi faipule, ua mama'i isi tagata, ua failagi le folauga o isi tagata. O le a? E le o le feau ea lena e aumai e le Atua? E le o aumaia e le Atua i se auala faigata, ae tuu mai. O ai e ona le ko? O ai e ono le valaau lea? O ai le sui o le Atua i luga o le Faavae? O ai? O le Afioga i le Ao o le Malo. Aua la tou te mimiloa fua tala a Toleafoa lea e fai, o lea e tuusao atu lava. Ioe. Ia, ae mea lea e malilie a tou le o faapea mai, tou te fiu e mimilo upu o le Atua, upu sao, tou te fiu e mimilo, na o le pau le mea e mimilo i le Atua outou. Pau le mea lea e fai atu nei, lau Afioga i le Ao o le Malo, o lou taimi lenei. Ioe, o lou taimi, o le fautuaga lena. O lou taimi lenei, ua i ai mea ua tutupu. Ua le mafaufau tagata i totonu o le Palemene, ua oo i mea le tatau ona oo i ai. Ua leai se feavatai o le atalii i le tama, ua leai se ava. Ua pei lava o se taaloga i vai ma lea e fai. Lea ua tatou vaavaai ua leai se tupe a le atunuu, ua leai se seleni e faagaioi ai le alu i luma o le atunuu. O lea ou te talatalanoa i le isi 6 masina e faafefea le isi tausaga atoa le, o lea ua fofola e Laauli ona pepelo ae leai se miliona tala. Soona fai ai fea? Ioe, pei la o le mea lea e fesoasoani atu ai le Maota o Samoa Viiga i le Atua, i lau Afioga i Le Ao o le Malo, o lou taimi lenei. Afai foi e te musu ai, faailoa mai pea i le atunuu e te musu ai. Ua fia faafofoga le atunuu po o le a sou malelega. Afai foi o la e te iloa o la e lelei le Malo, saunoa mai pea. Ioe, ua lava lou saunoa mai, atonu e toe lelei ai le tatou atunuu. Pei o le tulaga lena lau Afioga i le Atalanoa e whina le leaga lea e o tagata na liliu. Tou te fiu o liliu, na pau le mea matou te iloa, e liliu outou e le Atua. Aua na i ai se isi o tatou, tatou te tofotofo i le mataupu lenei. Ioe, o lea ua faasa mai ia tatou na toe tautatala. Ia o le faavae lena. O le faavae lena. O fea o i ai a tatou faifeau? O fea o i ai le aufaigaluega totofi a le Atua e talanoa i mea nei? Ua oo i ai le, le pule o nei tagata, ae tuu le tatou faavae. O ai e puipuia le tatou faavae a talanoa? O ai e puipuia? E tatau ona i ai se isi e puipuia le tatou faavae. O tatou. O tatou e ua tuai le oo mai le faiga palota, a o le taimi nei, tatau ona toe fai le palota. Ia pei o le toe faamanatu lena a Tatanoa, faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu i le faamalamalamaina o le tatou point, po o le faamalamalamaina o le tatou amagatau, fai le mea amiotonu. Atanoa, ia, o lea ua vaai atu o lea ua tea le 12 i Samoa, ia pe fea i ai le finagalo o lau Afioga i le Atanoa Tesa, ia aumai tatou news tatou malolo ai. Malo, ia malo faafetai. Na o le pau lava lea o le mea ou te fia fesoasoani atu ai pei o le mea lea na e saunoa ai nei i ia i le foi sa avatu ia le lana komeni i le tatou polokalame, ia manino lelei o lo o totogi ia le Afioga i le Ao o le Malo. Mo, He's a public servant. He's a public servant too. You know, o lo o totogi e tupe a tagata, e tagata foi lele o le atunuu. He's a public servant. O le totogi o le Malo lea o lo o i ai i le taimi lenei, $200,000 i le tausaga. O le mea la lena foi lea, it's public information, o lo o totogi le Ao o le Malo. Ana faapea foi lea o lo o faia lana galuega foi lea e aunoa ma se totogi from the public purse. Ia, o lona uiga la tatou te, pe i ai la sina tatou tee foi lea faapea, o ia, leai, leaga la e le o totogia se toeaina. Ia, o le faalavelave, e tatau ona faatino ona tiute. Tatau ona faatino ona tiute. Ma o ona tiute foi lena, lea o lo o maua ai ia lona totogi, 200,000. And it's with everything else. A totogi lau ia oe, ia o lona uiga, e te responsible i tagata la e faafaigaluegaina oe, which is o le, o le, o le a foi o tagata totogi lafoga a le, a le Malo o Samoa. E le mafai la ona faapea mai e faigata, ioe tatou te faaaloalo uma, ava ma le faaaloalo i le Afioga i le Ao o le Malo. A o le tulaga lena, he is being paid for by taxpayers funds. E le mafai la ona faapea mai e leai se mea faapena e a foi, e leaga o la e totogi. So he has to perform his duties. E tatau ona totogi leaga o la e na te faataunuuina le galuega. Ia, pe na o le si mea la sa ou fia faaopoopo atu i ai, ia malamalama foi tagata o le tatou atunuu. E i ai lava le function o le Ao o le Malo. A o le faatulagana la i ai, ia o luga i e a foi o lo o afio ai le Afioga i le Ao o le Malo, o luga i i, i lalo i i, ia le Palemia ma le Kapeneta, ia faapena ma le Faamasino Sili, ia atoa ai foi ma le Fofoga Fetalai. A o le mea lena e tau faamalamalama atu ai i le taimi lenei, leai. Pei ona aumaia e le finagalo lena na e saunoa i ai Toleafoa, leai. O le public servant foi ia le Afioga i le Ao o le Malo. So e tatau lava foi la ona faataunuu foi ona tofiga, ia e pei ona tofiaina ai, ia o le Ao o le Malo o le tatou atunuu. Ae Toleafoa, Ia o lea o le a auina atu a tatou tala fou, ia ona pei ona e taua, ia lea ua agai foi le tatou taimi ia i le isi foi aso fou. Tai lava. Ae manuia tatou tala fou. Tai lava. Tai lava. Tatou tala fou ia o lenei itula o le taeao, ia e auina atu lea ia i le lagolago malosi mai o le Natives Events and Heritage ia ma le Town Area Services o Vaitele ma Saleufi. Ia o lo o tapenaina po o le tapenaina o sousou faalavelave i Samoa nei, faaipoipoga, o maliu, o saofai, faaulufalega ma umusaga, ia e maua atu ai ma faleie tapenaga mo le teuina o hall, so o se auaunaga mo so o se faalavelave faasootai, Susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi, numera o le telefoni o le 764 7445. Avatu foi le faafetai le au lagolago faifaipea a le HRPP Supporters Group i Melepone i Ausetalia, ia aemaise ai foi ma le susuga ia Miti Edwards. Faamauina foi le faafetai faaleauau o le polokalame mai Samoa nei, faafetai ai le faletua ia Paula Banks, ia i Niu Sila i le fesoasoani mai mo le faatauina le meatotino mo le galuega o lo o faatino i Samoa nei a le polokalame o le Maota o Viiga, ia ma le faapena foi ona tuuina atu mo le faletua ia Sina Lei Burton mo le faaooina mai o lea a meafaigaluega i Samoa nei e faaaogaina ia e faaleleia atili ai le auaunaga o le Maota o Viiga ma le maleifua mai i Samoa ma Ausetalia mai lea aso i lea aso. Faafetai tele lava Paula Banks ia ma Tina Lei Burton mo le fesoasoani taua i le finauina ia o le mea moni ma le mea sao. O tala fou o lenei vaega o le taeao. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei na pasia ai e le Palemene se isi teuteuga o le Tulafono o Faiga Faavae a le Palemene e suia aloaia ai le Taitai o le Itu Agai mai ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le Sui Taitai, le Afioga ia Fonotoe Pierre Lauofo. O lea suiga na amata faamamalu mai i le taimi lava na pasia ai lea Tulafono toe teuteu. O le tulai mai o Fonotoe, le Taitai o le HRPP, le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ua manino ai le filifiliaina a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Taitai o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo i le taimi nei. O nisi o tuutuuga o le fesuiaiga e pei ona faia ma pasia e le Palemene, ua faasa ai ona toe talanoa Tuilaepa i le au tusitala ma le toe tusi atu lea i mataupu faa-Palemene i le Fofoga Fetalai o le Fono Aoao Faitulafono, le Susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau. O le pasia ai o le Tulafono lenei e manatu le toatele o tagata palota i Samoa nei na talanoa mai i Talafou ua aveese ai le saolotoga o tagata taitoatasi po o tagata lautele e faaalia saoloto ai o latou manatu ma manatu i so o se mataupu e tulai mai i le Palemene a Samoa, ae i lalo lava o le Tulafono Faavae a Samoa o lo o manino mai ai le saolotoga e faaalia ai ma tautatala ai tagata i so o se mataupu e tulai mai i Samoa e aofia ai ma le Palemene. Ia, faamalulu atu foi i tatou atunuu, ia o tau toe faatulaga lelei ia le tatou vaega lea mo le tatou ata i lenei vaega, ae o le tala lona lua o lenei afiafi, e maua i le vaiaso fou lenei le aso e fofogaina ai le mataupu o le faateaina le tumau o Tuilaepa ma Lealailepule mai le Palemene. O Tuilaepa ma Lealailepule na faamalolo le tumau mo le 2 tausaga mai le Palemene i le tausaga na tea nei i se tagi na tusi atu ai le Sui Palemia Tuala Iosefa Ponifasio na solia e Tuilaepa ma Lealailepule ina ua aa i le tuli i le Palemene. A o faagasolo le tula'i o lea faasalaga, a o lea ua toe agai le Palemene ma toe faia se isi suiga o le Tulafono Tumau o le Maota e faasa ai Tuilaepa ona toe tautala lava i se isi mataupu e aafia ai le Palemene, ma ua faasa ai foi ona toe tusi atu i le Fofoga Fetalai o le Fono. I le fonotaga ma tusitala ananafi a Tuilaepa ma Lealailepule, na faaalia ai e Tuilaepa o le a faaauau pea ona faaalia o la manatu i mataupu e aofia ai Samoa, auā o lona aiatatau lea o se tagatanuu o Samoa e faaauau pea ona finauina ai le mea moni ma le mea sao e ola ma taitaiina ai Samoa. E pasia ai e le Faigamalo lea Tulafono e pei ona saunoa Tuilaepa o se mea soona fai ma tuulafoai ma ua le ua le atagia ai se faigamalo, ua le atagia ai se faigamalo lelei po o le good governance. Saunoa foi Tuilaepa ua uma ona saunoa Laauli e o atu e galulue faatasi, a o lea e fai le Tulafono e ave ese ai laua ma Lealailepule mai le Palemene. I le tau faaiuiuga o lea mafutaga ananafi na taua ai e Tuilaepa o le a tusi atu nei faalauaitele i taitai ma sui o Malo o le Taupulega o faauluuluga o faalapotopotoga ma ofisa o atunuu mai fafo i Samoa aemaise o atunuu o lo o fai ma paaga a Samoa e talapipi i ai le tulaga solitulafono tele ua oo i ai le Faigamalo o Samoa i le tautitineina o le leo o le Itu Agai a Samoa ua ave ese ai ana aiatatau e faaalia ai manatu ma lagona o tagata ua tulai mai nei talu Tulafono o le Maota lea ua suia nei o le a aumaia ai ma faailoa o Samoa ua pulea nei e Faigamalo Pulepule Tutū i ona upu fai. Na ia saunoa foi o le a tusi aloaia atu nei i Malo uma o le lalolagi o Faalapotopotoga o Malo o le Taupulega ma le tele o faalapotopotoga e fai paaga ma le Malo o Samoa e faamatala lelei lava i ai gaoioiga ua faia nei e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a ma ua solo i ai a le aiatatau po o lana aiatatau o le Failautusi o le HRPP ma le Itu Agai a Samoa e faaali ai o latou finagalo e aunoa ma le faafaifaiga i Tulafono ua pasiaina nei e le Palemene e aveese ai le aiatatau e fefaalia'i ai o latou manatu. Ua faaalia e le Minisita o le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise Ono Fiti Vaai, ua ia tapaina nei suesuega agai i le kamupani lea o lo o avea nei ma faafitauli ma faalavelaveina ai galuega fai a le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise. O lea kamupani na faamatalaina e Olo o se kamupani na faafaigaluegaina e le Faigamalo a le HRPP e tau i ai uma galuega a lea faalapotopotoga ae totogi ai foi e le faalapotopotoga se vaegatupe e faatino ai le latou auaunaga po o se kamupani e avea ma middleman i le va o le faalapotopotoga ma i latou e fia agai atu e ofoina le auaunaga i lea faalapotopotoga. Ua maea saunoa Olo o lo o ia fia iloa foi a le puleaina e lea kamupani mai fafo ua faamatuu atu i ai lea galuega ma ona sui faisea. O le kamupani mai fafo lenei na taua e Olo e le o lesitalaina i Samoa nei, a o lea ua omai sue atu a latou polofiti i se kamupani a Samoa nei. Na fesiligia e le Afioga a Toleafoa Sai'a Luamoa Toleafoa o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ananafi, le taitai lea o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, le Afioga ia Afualo Wood Salele i lea mataupu i le taeao ananafi, peitai na faaalia e Afualo o le kamupani lenei mai fafo na faafaigaluegaina e le Komiti Faatonu a le Faalapotopotoga Malosi Faaeletise, ma o se kamupani latou te fautuaina le malosiaga faaeletise i auala e saili ma maua ai tupe faasili mo lea auaunaga. Faaopoopo foi Afualo ua tauleagaina e le Minisita ia Olo lenei fuafuaga lelei a le Faigamalo a le HRPP e faafaigaluegaina lenei kamupani o lo o i ai le tomai faapitoa e saili tupe faaopoopo ai mo le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise. Na faaalia foi e le Afioga i le Alii Polofesa ia Afualo lona faanoanoaga i saunoaga a le Alii Minisita ia Olo Fiti Vaai e tau faasese ai le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga. Na faafetaia ai e Afualo ia Tuilaepa ma le HRPP i le filifili ai o lea auaunaga ia taugofie ai ia le auaunaga eletise i Samoa nei ma maua ai se tupe faasili. Tala faaiu e mulimuli e le mulimuli ia ma Lealailepule le Tulafono Soli Faavae lea ua pasiaina e le Palemene e faasa ai i laua e talanoa i mataupu o le Palemene, ae o lo o taumafai i laua e tautatala i le mea moni na tofia ai i laua e o e o la itumalo faafaipule e tautatala agai i ai. O se finagalo faaalia lea o Tuilaepa i se fonotaga ma le au tusitala i le aoauli ananafi Petesa. O lea feiloaiga na tulai mai i le taliu mai o le taitai o le HRPP mai Amerika Samoa lea sa i ai ona o sona faalavelave faaleaiga. A o toesea Tuilaepa mai le atunuu sa talanoaina ai e le Palemene se Tulafono lea ua pasia nei e taofiofia ai le toe talanoaina e Tuilaepa ma Lealailepule pe faaalia foi so la manatu i mataupu o lo o tagofia e le Palemene. O se isi mataupu na lagaina foi e Tuilaepa ananafi, o le manatu o lo o taumafai Laauli e faatonu atu le tofa ma le utaga a alii ma faipule i nuu ma afioaga i tua i le taumafai lea e faatonu ia le aufailafua manupapalagi e faaitiitia le tafasiina o manupapalagi mo faalavelave. Saunoa Tuilaepa, o lo o taugata le soifuaga e tafasi manu e faatau atu e maua ai le tupe e fai ai faalavelave ma le fofoga taumafa o le atunuu. Ua matuai taugata le soifuaga i Samoa i lenei foi taimi. O tala na ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei afiafi. Ia manuia lava ia le faaiuga, le agai atu le faaiuga o le polokalame, ia atoa ai foi ma faiga malologa o lenei po, ae faasoifua ia. Malo, tai lau Afioga i le ataata noa le tesa, tusa ma tatou tala fou o lenei po, ia ma le taeao foi ia te outou. Talitonu foi ia ua logo faatutuila le faafofogaaga a le malu o le atunuu, ia a o e saunoa aua le momoli mai o tala i mea o tutupu, le a tutupu i so tatou atunuu faapelepele. Tau ia ina ia faamanuia le Atua, maua pea lou malosi, soifua maloloina tatou te mafuta ai, ia aua le faaauauina o le tautua pei ona ofoina ai foi o tatou tagata. Ia ae ataatanoa, ia ou te talitonu foi ia nei foi avanoa tatou te toe feiloai ai i lea vaiaso. A ia manuia tele faiga malologa o lenei po i lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa, pea foi le faletua ma le aiga alii. Ia e avatu le avanoa e te isi mea e te toe fia saunoa i ai ma tatou taumavae ai loa mo lenei po. Ia, faafetai lava Ainuu, ia mo le saunoaga matagofie foi i lenei itula o le afiafi. Ia, avatu foi le faamalo ma le faafetai ia i le mamalu o le atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia o lo o tatou mafuta pea e oo mai i lenei foi taimi tunoa o le o le a foi o le o le polokalame mo lenei afiafi. Ia, e faafetai atu lau susuga Ainuu, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia i le mafuta mai pea i le tatou polokalame ma tatou talatalanoa, aemaise foi le paia maualuga o le tatou atunuu, nai o tatou tama ma tina matutua, le laveloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, e le gata foi i latou o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi, le YouTube, ia, ma le api o foliga. Faafetai atu i lo outou mafuta mai, ia, lo outou taputapuai mai, ia o faagasolo foi ia le tatou vaega lenei mai Samoa i lenei po. Alofagia e le Atua, ia le agai atu i tofaga o lenei po, ia faamaua se malologa toafilemu, ia ma le ala foi ai i galuega, ia ma feau o lenei foi vaiaso fou. Ia ua amatalia le tapuaiga o tatou matua i maota ma laoa o le tatou atunuu. Ia faafetai tele lava mo lenei itula o le afiafi ma le tatou mafutaga. Ia, ae o le tatalo lava ia, ia faapena ona alofagia e le Atua, ia le agai atu ia i faiga malologa, ia aemaise foi ia o le tatou atunuu aoao i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia ma faamagalo mai foi se upu le tautamalii i lau faafofoga i lenei po, lafo i nuu le aiga. Ia ae ou te lagona ia tatou toe feiloai foi ia i le isi taimi o le tatou polokalame ia o le maleifua mai Samoa ma Ausetalia i le taeao ena o le aso lua ia o le vaiaso lava lenei. Faafetai lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Anuu mo le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ae faasoia, faasoifua ia ia le lua afioga ia aemaise foi le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei vaega o le po. Ia ae faasoifua ia. Soifua ia Feiloai foi i le aso Atanoa. lua pe a matou soifua ma le ola. Faafetai. Soifua ia. Ua afa tonu nei le itula e 10 i Sini Ausetalia. Talitonu foi o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei po. Momoli le faafetai tele i luga o le YouTube faapea foi le api o foliga ona o le faasoa fefaaaloaloai i luga o le tatou tusitusiga. Faafetai foi lagolago mai, tapuai mai ia aemaise foi o faamanuiaga, aemaise foi le tapuaiga i laoa ma maota, matua matutua, so o se mea o mafuta mai ai. Ia faafetai tele, tau ia ina ia faamanuia le Atua i faiga malologa o lenei po, maua se faiga malologa filemu, ma mafuta faatasi ma le Agaga o le Atua, alafai i le taeao muamua a o foliga pea i tatou i le Atua. Sa le moe vavale, mea na e leai na oso le mai o le moe vavale fua. Ia e alofa tele atu mo outou uma, afai foi ua sala se gagana le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia e, e foi tua atu i la tou tofa faatupu ma le tofa faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.